Fundi er fram haldið á Alþingi. Umræðum annað og þriðja dagskrármálið nú frestað sinn. Fyrir tekið fyrsta dagskrármálið frestun á fundum Alþingis, stjórnartillaga 994. mál á þingskjali 1908, ein umræða. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar samþykki til frestunar á fundum Alþingis samkvæmt 1. málsgrein 23. greinar stjórnarskrárinnar. Tillagan svohljóðandi: Alþingi ályktar að veita samþykki til þess að fundum þingsins verði frestað frá 20. júní 2019 eða síðar ef nauðsyn krefur til 28. ágúst 2019. Tillagan skýrir sig sjálf. Þá verður gengið til atkvæða tillöguna. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóð, svo umræðu lokið, já, rétt að taka það fram. Atkvæðagreiðslan er fremur einföld. Hefst á atkvæðagreiðsla, greidd eru atkvæði tillöguna í heild. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Tillagan er samþykkt með 30. Það er óskað til að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því. Hefst hún að nýju. Þingfrestun. Þá er atkvæðagreiðslu lokið í annarri tilraun og tillagan er nú samþykkt með 33 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Sem ályktun Alþingis, já. Takk. Forseti þakkar hjálpina. Forseti þakkar aðstoðina. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1946, fjármálaáætlun 2020–2024, nefndarálit annars hluta fjárlaganefndar, þingskjali 1948, fjármálaáætlun 2020–2024, nefndarálit þriðja minnihluta fjárlaganefndar, þingskjali 1949, fjármálaáætlun 2020–2024, nefndarálit fjórða minnihluta fjárlaganefndar, þingskjali 1953, fjármálaáætlun 2020–2024, breytingartillaga fjórða minnihluta fjárlaganefndar og loks þingskjali 1954, breyting á þingsályktun nr. 10/148 fjármálastefnu 2018–2022, breytingartillaga Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Út af dagskrá þessa fundar eru tekin annað og þriðja dagskrármálið og liggur þá ekki fleira fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi. Fundi er slitið.
Borist hefur bréf frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1558 hvalveiðar frá Ingu Sæland. Svo háttar til annað og þriðja dagskrármálið og of skammt er liðið frá útbýtingu breytingatillagna á þingskjölum 1953 og 1954. Þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingatillögurnar á dagskrá og hefst nú atkvæðagreiðsla um afbrigði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 37 samhljóða atkvæðum. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið framkvæmd embætta sýslumanna og lögum um aðför og lögum um nauðungarsölu, beiðni um skýrslu 995. mál á þingskjali 1947 atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Birgir Ármannsson, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Hæstvirtur forseti, ég vildi í tilefni af þessari skýrslubeiðni vekja þingheim aðeins til umhugsunar þróun varðandi skýrslubeiðnir hér í þinginu. Það nú svo að skýrslubeiðnum, sumum mjög umfangsmiklum, hefur fjölgað mjög mikið á undanförnum árum. Lausleg athugun benti til að árið 2013 var ein skýrslubeiðni samþykkt á Alþingi, árið eftir 3. Í fyrra voru það 15, á þessu þingi 16 og margar þessar skýrslubeiðnir eiga vissulega rétt á sér, en sá galli er á málsmeðferð varðandi skýrslubeiðnir að þetta kemur fram með þeim hætti að skýrslubeiðendur leggja málið fram. Þingið stendur bara frammi fyrir því að segja já eða nei, en það á ekki sér stað nein málsmeðferð. Engin athugun eða umfjöllun í nefndum og ekki einu sinni umræða í þingsal. Þannig að ég vildi með almennum hætti vekja máls á þessu og varðandi þessa skýrslubeiðni sérstaklega, þá verð ég að segja að þarna að ræða bæði ósk skýrslu almenna framkvæmd og verklagsreglur hjá sýslumannsembættum, en einnig sértækari spurningar, og ég hef svona ákveðnar áhyggjur af því að þarna sé í raun og veru verið að biðja margra binda ritverk almenna framkvæmd reglna fullnusturéttarfar í landinu, og ég velti því fyrir mér hvort að mál af þessu tagi hefði ekki þurft nánari skoðun hér á vegum þingsins áður en að málið borið hér undir atkvæði. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, almennt hef ég stutt beiðnir skýrslur í þessum sal af því að mér finnst mjög mikilvægt að þingmenn geti óskað upplýsinga af hálfu framkvæmdarvaldsins. En ég vil þó nýta þetta tækifæri til að taka undir með hv. þingmanni Birgi Ármannssyni, ekki vegna þess að ég leggist almennt gegn skýrslubeiðnum, heldur tel ég að þær megi gjarnan skoða betur. Ég sjálf búin að vera í töluverðan tíma ábyrgðaraðili á skýrslubeiðni frá hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni verðugt og mikilvægt mál sem hefur tekið töluverðan tíma að vinna úr. Ég með 2 skýrslubeiðnir, annars vegar frá hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni og hins vegar hv. varaþingmanni Álfheiði Ingadóttur málefni sem heyra undir fjöldamörg ráðuneyti og vísað til mín sem einhvers konar verkstjóra ríkisstjórnar, en kallar sömuleiðis og gríðarmikla upplýsingaöflun frá ólíkum ráðuneytum. Þannig að ég mun ekki leggjast gegn þessari skýrslubeiðni frekar en ég hef gert hingað til, en ég hvet forseta Alþingis eindregið til að taka þessi mál upp í forsætisnefnd. Ég held að það sé eðlilegt að skýrslubeiðnir fái meiri undirbúning og skýrari reglur, því það mjög leiðinlegt líka að geta ekki orðið við óskum þingmanna, því það hlutfallslega stuttur tími sem okkur gefinn til að bregðast við jafnvel mjög umfangsmiklum beiðnum, og ég held að við hljótum að geta skapað samstöðu í þinginu að breyta þessu verklagi. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, já, þetta áhugaverðar umræður. Ég þykja það líka áhugaverðar sér í lagi frá stjórnarmeirihluta sem vill gera meira úr samstarfi við þingið, að koma stöðugt upp og kvarta yfir fyrirspurnum og skýrslubeiðnum. Þær séu nú orðnar of margar en hafa ekki boðið upp á neinar lausnir og vera ekki
með einhverjar hugmyndir hvernig eigi að greiða á málunum, heldur mæta hingað aðallega til þess að kveinka sér undan, helst til fyrirspurnum Pírata. Málstekur atkvæðagreiðsluna hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, örstutt vegna þessa umræðna. Hæstv. forsætisráðherra var að beina því til hæstv. forseta að taka mál þetta upp við forsætisnefnd og þá vil ég endilega hafa sagt það hér að skýrslubeiðnirnar skipta okkur mjög miklu máli. Það hafa komið út úr því mál sem hafa haldið áfram og orðið til bóta fyrir okkar samfélag og mér finnst alls ekki komið til greina og ég beini því til hæstv. forseta þegar hann tekur málið upp í hv. forsætisnefnd, þá kemur það ekki til greina að meirihluti Alþingis segi já eða nei við skýrslubeiðnum frá þingmönnum. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, það vissulega ákveðið vandamál bara með tímann sem að ríkisstjórnin hefur til þess að svara bæði fyrirspurnum og skýrslubeiðnum eftir ákveðnu umfangi, mismiklu umfangi. Það hefur með að gera bæði þann tímaramma sem settur í þingskapalögum en líka bara þeim aðbúnaði sem við bjóðum einmitt stjórnvöldum upp á að sinna þeim verkefnum sem að þingið setur stjórnvöldum með fyrirspurnum og skýrslubeiðnum. Ég hef ekki séð neina af þessum skýrslubeiðnum eða fyrirspurnum sem ekki eiga rétt á sér. Þetta eru mjög góðar skýrslubeiðnir, mjög nauðsynlegt að fá þessar upplýsingar. Það var að koma svar við annarri fyrirspurn hérna sem að gefur tvímælalaust tilefni til þess að skoða þetta mál betur. Já, þetta væntanlega umfangsmikið og alveg eins og skýrslubeiðnin mín, en ég ekki að kvarta undan því að það sé verið að skila henni seint, alls ekki, því ég veit hún umfangsmikil, þó það sé ekki bara gjarnan 10 vikur. Ég býð þolinmóður eftir henni og ég ekkert að stressa mig yfir því. En tímaramminn samt eins og hann í lögum og það óheppilegt að við séum ekki að gefa því svigrúm þá eða bolmagn fyrir stjórnvöld til þess að geta svarað í þá tímanlega eftir þeim reglum sem við setjum. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, við ræðum hérna framkomna beiðni skýrslu og ætla ég svo sem ekki að fjölyrða mikið það, heldur bara að velta fyrir mér upp svona vinnubrögðunum og á hvað leið við erum. Eflaust mjög mörg atriði þarna sem eru mikilvæg. Ég bara búin að lesa þetta í 1 eða 2 mínútur en ég sé í fljótu bragði að þarna er verið að spyrja atriði sem eru bara lögákveðin, fast lögákveðin, margt af þessu, greinilega. Og þess vegna velti ég fyrir mér varðandi vinnubrögð við skýrslur. Hvernig það eru orðaðar og hvernig það eru settar fram í einhverju fljótræði. Ég tek undir þá þingmenn sem hér hafa komið, háttvirtir, þar sem að ég tel að menn eigi að reyna að nálgast kjarnann betur. Hvað vilja menn ná fram með beiðninni? Ég sé á augabragði hér í nokkra liði þar sem að fast lögákveðin atriði, algjörlega fast lögákveðin í lögum. Þannig að ég held að menn sem að biðja skýrslur eigi að leggja þetta betur niður fyrir sig og biðja það og nálgast kjarnann betur heldur en að hafa þetta svona viðtakt og eins og í þessari inni felst. Þannig ég tek undir orð þeirra sem hafa mælt gegn þessu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég vildi einmitt vekja athygli á þessu út frá því að þegar að skýrslubeiðnir koma fram að þá eru þingmenn almennt ekki búnir að hafa neitt tækifæri til þess að fjalla málið fyrr en bara það borið undir atkvæði hér í þingsal. Þannig að það vantar alla málsmeðferð, alla athugun, allar umræður það hvort að hægt væri að orða hlutina öðruvísi og svo framvegis. Þannig að ég held sérstaklega þegar er að ræða umfangsmikil mál, viðamiklar skýrslubeiðnir, að umræður og athugun ætti að eiga sér stað í aðdraganda þess að málið borið undir atkvæði en ekki þannig að því sé í raun og veru skellt á borðið hjá þingmönnum
með þeim hætti að þeir þurfa annaðhvort að segja já eða nei og hafa ekki tækifæri til þess að láta nein sjónarmið í ljós það hvernig skýrslubeiðnin er úr garði gerð. Og staðan auðvitað sú að skýrslubeiðnirnar eru ekki sjálfvirkar, það er að segja þingmenn eiga ekki sjálfvirkan rétt til þess að fá fram skýrslu. Það 9 geta lagt fram skýrslubeiðni en það þarf samþykki í þinginu. Ég ætla ekki að leggjast gegn þessu en ég vildi nota þetta tækifæri til þess að vekja athygli á þessu vegna þess að ég held að þetta sé viðfangsefni, kannski vaxandi vandamál sem við þurfum að ná einhvern veginn utan hér í störfum þingsins. Forseti biður mig að gæta tímamörkum og því að hér er hafinn sérstakur eldhúsdagur skýrslubeiðnir þá verðum að passa upp á tímann. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, mér finnst þetta skemmtilegur eldhúsdagur. Mér finnst gaman þegar við ræðum fyrirkomulag starfs okkar. Og ég verð bara að segja, ég skil ekki alveg að það sem túlkað sem einhver umkvörtun yfir skýrslum. Ef eitthvað hefur snaraukist í starfi ákveðinnar stofnunar, þá finnst mér mjög eðlilegt og ábyrgt að setjast yfir af hverju er það. Er það því að það skortir einhverjar aðrar leiðir sem eru kannski betri? Þarf að halda betur utan um þetta? Ég mun standa mikinn vörð rétt þingmanna hvað í flokki sem þeir standa til að leggja fram skýrslur. Mér finnst jafn eðlilegt að við setjumst yfir málið og skoðum af hverju þessi mikla þróun er. Það er ekki bara við skýrslubeiðnir til ráðherra. Það hefur til dæmis komið fram á nefndarfundum sem ég hef setið að stofnanir sem hafa þurft að svara skýrslum, þær hafa stundum þurft að leggja önnur mál til hliðar, jafnvel frumkvæðismál meðan þeir svara. Það fylgir aldrei nein fjárhagsáætlun skýrslubeiðnum eða neinu slíku. Hvernig tryggjum við best skýrslubeiðnir og við getum sem þingmenn kallað eftir þeim upplýsingum að því að úr þeim verða mjög góð mál. En skoðum þetta í þessu stærra samhengi hver áhrifin eru. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti, ég veit eiginlega ekki hvað ég á að segja, sko. Ég er ekki venjulega á móti skýrslubeiðnum, sko. En það kemur hérna skýrslubeiðni framkvæmd embætta sýslumann á lögum aðfórð og lögum nauðungarsölu. Lögum samkvæmt þeir ætlað að framkvæma þessar gerðir. Og þetta allt bundið í lög og ef það einhver ágreiningur lagaframkvæmdina hjá sýslumönnum, þá bera menn þeim til dómstólinn eins og gert ráð fyrir. Til hvers er þetta? Öfugt við hv. þingmann Birgi Ármannsson, hann leggst ég gegn þessu. Bara harðlega gegn öllu þessari dellu sem að vaða hér upp í þessu þingi. Gera stjórnsýsluna algjörlega óvirka á tilgangslausum skýrslubeiðnum og fyrirspurnum. Og það eru sérstakir flokkar sem eru sérfræðingar í þessu. Ég er ekki að horfa á þig, hv. þingmaður Logi Einarsson. Þetta er orðið tóm della og menn eiga bara að viðurkenna það og hætta þessu rugli. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér finnst mjög vel athugandi að við endurskoðum aðeins hvernig skýrslubeiðnir koma til. Sér í lagi finnst mér alltaf að velta upp hugmyndinni sem hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson, kom hérna fram með við myndum ræða þær eitthvað í þingsal fyrirfram. Mér finnst það mjög vel athugandi hugmynd. Ég er ósammála því að þessi skýrslubeiðni feli í sér fyrirspurnir bara lög. Mér finnst eðlilegt að spyrja svona framkvæmdina. En ég vil líka bara nefna það að það er aukin eftirspurn eftir upplýsingum í nútíma samfélagi. Píratar eru að mörgu leyti kosnir inn til þess að sækjast eftir meira upplýsingum og það er mjög mikilvægt að ráðuneytin og stjórnsýslan hafi þá burði sem hún þarf til þess að geta svarað aukin eftirspurn eftir upplýsingum. Þannig að við getum ekki bara litið til þess að draga úr eftirspurninu, heldur þurfum við líka kannski að bæta framboðið á upplýsingum og bolmagni ríkisstjórnanna til að bregðast við þessari auknu eftirspurn. Það er núna betri tækifæri en áður til þess að nýta upplýsingar sem koma fram og líka síðast en ekki síst vil ég bara minna á það að þótt við séum lítið þjóðríki og fámennt, þá erum við samt sjálfstætt þjóðríki og það krefur okkur ákveðna grunninnviði og þeir sem að varða það hvernig upplýsingar komast fram í sviðsljósið, hvort sem það eru kröfur þingmanna eða með öðrum leiðum, það er ákveðið grundvallaratriði sem við verðum að fjármagna almennilega. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Virðulegi forseti. Það ákveðin geðkrafa á skýrslubeiðnir eins og það séu 9 þingmenn sem eru tilbúin til að kvitta upp á það. Ferlið ekkert bara að henda upp einhverjum spurningum og skella inn á þingið og búið. Það fer í yfirlestur og það þarf oft hjálp á nefndasviði við að móta spurningarnar, endurorða þær eins og komið til dæmis þegar að skýrslubeiðni mín rannsóknarskýrslur bankanna var, að það fór alveg fram og tilbaka því það var pínlítið ný aðkoma að skýrslubeiðnum af því að það átti við svo marga ráðherra og það þurfti samt að ná því fram að það væri hægt og það var þá í gegnum forsætisráðherra. Það var ákveðið ferli þar sem fór í gang. Til að byrja með þá var bara mælt með því að þetta væri hjá fjármálaráðherra en eftir því sem að koma athugasemdir þá var því sú skýrslubeiðni afturkölluð og sett í gegnum forsætisráðherra. Það margt að breytast í þessu upplýsingasamfélagi sem við erum að verða og þingið verður bara einfaldlega að taka tillit til þess. Það voru tillögur að bæta upplýsingatækni sem myndu spara meira að segja. Það myndi hjálpa, það myndi jafnvel fækka skýrslubeiðnum, hver veit. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður Birgir Ármannsson talaði að við ættum að fara í einhvers konar málsmeðferð eða athugun. Ég myndi þá vilja sjá hvers konar útfærsla væri af því. Hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér að fara í umræður hér í þingsal á þá meirihlutann að geta hafnað skýrslubeiðnum sem honum finnst ekki þægilegur eða ekki nógu málefnalegur að sínu mati, á það að ganga út af það? Erum við þá að tala að nálgast skýrslubeiðnir út frá bara grundvallar annarrar hugmyndafræði vegna þess að hv. þingmanni finnst að vera orðnar á margar? Það hefur vissulega átt sér stað umræða skýrslubeiðnir. Mér til dæmis ennþá minnisstætt skýrslubeiðni sem hv. þingmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir kom með og fékk nú heldur betur umræðu hér í þessum þingsal. Það sem ég bara ekki alveg að kútera að hér endurtekið komið upp og kvartað yfir fjölda fyrirspurna, fjölda upplýsingabeiðna, en það ekki verið að koma með neinar lausnir. Það ekki verið að skoða hvernig ætti að gera þetta betur, heldur fer einhver einstök beiðni í taugarnar á fólki og þá koma hv. þingmenn hérna upp og kvarta. Komið þá frekar bara með lausnir í staðinn fyrir að ota alltaf út í það að við séum að vinna vinnuna okkar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason og ræðir atkvæðagreiðsluna síðar að sinni. Herra forseti, ég ætla bara að koma hér upp og ítreka það að ég hef ekkert á móti þessari beiðni og ætla ekkert að greiða atkvæði gegn henni. Ég ætla bara að benda á það sem mér finnst vera aðalatriðið. Ég tel að svona beiðnir, svona í fyrstu sýn, þá virðist þessi beiðni vera mjög svona, það vera að nota svona haglabyssuna á fluguna. Það vera að skjóta í allar áttir. Ég sé í fljótu bragði að þarna eru spurningar sem eru varða atriði í meðferð þessara beiðna sem eru algjörlega lögákveðnar, algjörlega. Þannig að svar yrði bara útdráttur úr lögum og verklagsreglum, þannig að mér finnst það algjör óþarfi sumt á þessu. En auðvitað þarna innanum einhver kjarni sem mér finnst megi í skýrslubeiðnum nálgast betur heldur en í þessari beiðni. Að komast að kjarnamálsins, hvað það sem menn að leita eftir, hvað vilja menn fá fram í skýrslunni. Þarna verið að nota haglabyssuna á fiskifluguna. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ég átta mig ekki alveg á þessari umræðu hér. Hér er einfaldlega verið að biðja hér skýrslu. Þingmaður að biðja hér skýrslu framkvæmd sýslumanna á lögum og við erum hér að standa í ræðustól að rífast og þvarga orðalagið á skýrslunni. En ekki það sem mun síðan koma fram í þessari skýrslu sem verið að biðja innihald hennar og þær upplýsingar sem þar koma fram, einmitt til þess að eiga hér orðaskipti sem að hv. þingmaður Birgir Ármannsson segir að sé vaxandi vandamál að leggja fram hér beiðni skýrslur. Mér finnst, herra forseti, það vera vaxandi vandamál hér í þessum þingsal, sú andstaða sem hér vaxandi og fer hástöfum hér í ræðustól þingsins skýrslubeiðni, sem eitt af mikilvægasta aðhaldshlutverki þingmanna til þess að fá fram upplýsingar. Og ég skil bara alls ekki þessa andstöðu sem hér endurspeglast skýrslubeiðni og þetta hlutverk og þetta tæki þingmanna til að fá fram upplýsingar frá framkvæmdarvaldinu til að eiga akkúrat upplýstar umræður innihald skýrslna.
Og akkúrat eins og hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir minntist á, þá bað ég hér skýrslu til að varpa ljósi á aðkomu íslenskra stjórnvalda leyfisveitingu á herflutningum, hergögnum, og það voru góðar upplýsingar sem þar komu fram. Eigum við þá að taka afstöðu til þess sem kemur fram í skýrslunum áður en þær koma fram? Ég segi nei við því og styð þessa skýrslubeiðni. Þá nú þau merku tímamót upprunnin að við getum gengið til atkvæðagreiðslunnar og hefst nú atkvæðagreiðsla það hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð. Atkvæðagreiðslunni lokið. Skýrslubeiðnin samþykkt með 35 atkvæðum gegn 2 og 3 greiða ekki atkvæði. Þá eru tekin fyrir að nýju annað dagskrármálið, fjármálaáætlun 2020–2024, stjórnartillaga 750. mál á þingskjali 1181, nefndarálit á þingskjölum 1929, 1931, 1946, 1948 og 1949, breytingartillögur á þingskjölum 1930, 1932 og 1953, framhald síðari umræðu og 3. dagskrármálið, breyting á þingsályktun nr. 10/148 fjármálastefnu 2018–2022, stjórnartillaga 953. mál á þingskjali 1652, nefndarálit eru á þingskjölum 1875, 1877, 1878, 1880, 1881 og breytingartillögur á þingskjölum 1876, 1879 og 1954, framhald síðari umræðu. Og þá tekur til máls framsögumaður 2. minnihluta fjárlaganefndar, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hérna enginn fjármálaráðherra. Það nokkrar ábendingar sem hann ætti að heyra, en allavega aðeins fjármálastefnuna fyrst. Lög um opinber fjármál fjalla í 10. grein þeirra laga skilyrði þess að hægt sé að endurskoða fjármálastefnu, eða eins og orðað í lögunum, með leyfi forseta, ef grundvallarforsendur fjármálastefnu bresta eða fyrirsjáanlegt að þau munu bresta vegna efnahagsáfalla, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt að bregðast við með tiltækum úrræðum. Ekkert fjallað það í lögunum eða greinargerð með lögunum hvað teljist vera efnahagsáfall eða þjóðarvá, og svo ákvörðun sem því tekin með þeirri endurskoðun sem hér fjallað því fordæmisgefandi. Alþingi fer með löggjafar- og fjárveitingavaldið samkvæmt lögum um opinber fjármál og þá skal, sem ég ætla að kalla lof til styttingar, og þá skal ríkisstjórn leggja fram fjármálastefnu og eftir atvikum endurskoða fjármálastefnu. Hér ber að leggja áherslu á orðið skal sem tilmæli frá löggjafanum til framkvæmdarvaldsins. Sér til halds og trausts hefur Alþingis og fjármálaráð sem veitir Alþingi umsögn sína tillöguna á hvort fullgilt tilefni sé til endurskoðunar og gildandi stefnu, eins og segir í 10. grein lof þar. Álit fjármálaráðs við þessari endurskoðun mjög áhugavert, en þar segir með leyfi forseta: fjármálaráð telur að breytingar í hagþróun eins og þær birtist í nýjustu spá Hagstofu Íslands nægi ekki einar og sér sem fullgilt tilefni til endurskoðunar og gildandi fjármálastefnu, en hins vegar eru merki að samdrátturinn gæti orðið skarpari og lengri en spáin segir til Þannig má ætla ef stefnan væri ekki endurskoðuð gæti slíkt reynst nauðsynlegt í náinni framtíð og það geti kallað á sársaukafullar ráðstafanir nú í opinberum fjármálum sem myndu reynast óskynsamlegar eftir á að hyggja og brjóta upp bága við grunngildi. Tilvitnun lýkur. Í umsögn fjármálaráðs kom skýrt fram að ástæða þess að endurskoðun nauðsynleg vegna veikleika í stjórn ríkisfjármála. Veikleika sem fjármálaráð hefur endurtekið bent á í undanförnum umsögnum sínum, svokallari spennitreyju. Þessi spennitreyja tilkomin vegna þess að stjórnvöld horfa einungis á spá Hagstofunnar og líta á hana sem ákveðið lágmark í áætlunum sínum í stað þess að hafa svigrúm til að mæta sveiflum sem verða óhjákvæmilega í hagkerfinu fyrr eða síðar og þá niður á við í þessu tilviki. Það einfaldlega ekki gert ráð fyrir því að það gæti farið verr. Vegna þess að stjórnvöld hlustuðu ekki á viðvaranir og gerðu ekki ráð fyrir þeim veikleikum sem fjármálaráð ásamt öðrum höfðu ítrekað bent á, þá þarf ríkisstjórnin nú að endurskoða fjármálastefnu sína. Það sem sérstakt við spennitreyjuna að ýmsir umsagnaraðilar voru búin að vara við þróun efnahagsmála, að horfur var ekki eins góðar á spá Hagstofunnar gerði ráð fyrir. Það hefur ítrekað komið fram í áliti ríkisstjórnarinnar að hendur hennar séu bundnar, að ríkisstjórnin verði að byggja á þeirri spá. En í 8. grein laga um opinber fjármál þegar hún skoðuð þá augljóslega
þá það augljóslega röng niðurstaða. Í þeirri grein segir, með leyfi forseta: Stefnumótun í opinberum fjármálum skal byggjast á traustum forsendum og gögnum sem unnin eru hlutlegt og kerfisbundið og opinberum hagtölum og þjóðhagsspám þar sem miðið tekið af fjárhagslegum og efnahagslegum áhrifum á áform stjórnvalda. Jafnframt skal hafa til hliðsjónar hagspár frá viðurkenndum fagaðilum og alþjóðastofnunum. Orðalagið er skýrt, það byggist á traustum forsendum og gögnum og opinberum hagtölum og þjóðhagsspám, en líka einmitt á öðrum gögnum frá viðurkenndum aðilum. Vissulega er ábyrgt að byggja helst á þeim gögnum sem stjórnvöld hafa stuðst við að grundvalla fjármálastefnu út frá þjóðhagsspá Hagstofunnar, en samkvæmt þessari 8. grein þá er stjórnvöldum fullkomlega heimilt að horfa til annarra gagna vegna grunngildis varfærni og þá ætti að minnsta kosti að taka tillit til þeirra upplýsinga sem eru bjartsýnni eða svartsýnni en þjóðhagsspá. Þar ber stjórnvöldum einmitt að taka tillit til annarra sviðsmyndagreininga. Nýju hugtaki er bætt við í endurskoðaðri fjármálastefnu, svokölluðu óvissu svigrúmi. Tilkoma þess er að bregðast við aðvörunum umsagnar aðila. Ef það fer verr en hagspá gerir ráð fyrir, þá mun það koma niður á afkominu með þeim hætti sem óvissu svigrúmi segir til Þetta óvissu svigrúm var kallað gult svæði í kynningu fjármálaráðs á fundi fjárlaganefndar og einnig bætt við að það væri kannski tilefni að hafa rautt svæði ef aðstæður verða þeim mun verri en gert er ráð fyrir. En það er ekki nauðsynlegt að hafa svona gul og rauð mörk í fjármálastefnunni ef áætlunin sé að ganga á afkomuna eða auka skuldir ef niðurstaðan er ekki samkvæmt spám. Hin leiðin er líka að gera grein fyrir slíkum gulum og rauðum svæðum í fjármálaáætlun ef markmiðið er ekki að ganga á afkomu og auka skuldir. Það myndi þá koma fram á forgangsröðunarlista ríkisstjórnarinnar hvaða verkefni flokka sem gul og rauð verkefni. Það gengur aðeins á móti því að fjármálaráð bendir til þess að það eigi að vera ákveðin festa í fjármálaáætluninni en sveigjanleiki í stefnunni, en það er svo sem hægt að útfæra það á hvort megin fyrir sig, hvort tveggja. Í tillögu ríkisstjórnarinnar er gert ráð fyrir óvissusvigrúmi upp á 0,4% af vergri landsframleiðslu. Í svörum við fyrirspurnum fjárlaganefndar kom fram að hlutfallið var valið til þess að þyrfti ekki að ganga á tölusett markmið laga um opinber fjármál. Það sem er undarlegt í endurskoðun fjármálastefnunnar er að árið 2018 er tekið með, en ástæðan fyrir því að ef þetta ár var ekki með þá stæðist fjármálaáætlun ekki tölusettu viðmiðin. Það er sérstaklega áhugavert með tilliti til þess að í greinargerð með endurskoðaðri fjármálaáætlun segir, með leyfi forseta: Sú endurskoðun fjármálastefnunnar sem hér er lögð fram er ekki það stórvægileg hún brjóti í bága við eða raski tölusettum fjármálareglum laga um opinber fjármál. Þetta rennir stoðum undir það að það ástand sem lýst í efnahagsspá Hagstofunnar geti ekki flokkast sem efnahagsáfall eða þjóðarvá. Það rímar vel við álit fjármálaráðs hvort fullgilt tilefni sé til endurskoðunar. Varfærni vegna hins vegar og vegna spennitreyju fjármálastefnunnar þarf þess endurskoðun. Hér virðist allt toga til þess að standast tölusett viðmið lof, ekki á faglegum forsendum heldur einungis til þess að standast viðmiðin. Árið 2018 er tekið með í endurskoðuninni til þess að byrja á jákvæðri tölu og öryggissvigrúmið sem sett 0,4% einfaldlega af því að ef það væri meira þá væri það ganga á viðmiðin samkvæmt lof. Það er sem sagt ekki faglegt mat af því af hverju óvissusvigrúmið er það sem það er. Það komi til móts við greiningar óvissu eða fráviksspár. Viðskiptaráð til dæmis áleit þessa tilhögun að það væri að vera að þjóna reglunum en að reglunum er ekki að þjóna tilgangi sínum. Eðlilegast væri ef gerð væri fráviksgreining á þeim efnahagshorfum sem fjármálastefnan byggir á og gert grein fyrir því hvernig brugðist verður við í ríkisfjármálum ef sú fráviksspá raungerist, til dæmis með óvissusvigrúmi í afkomu hins opinbera, með skuldsetningu eða með forgangsaðgerðum í fjármálaáætlun, svo einhver dæmi möguleg viðbrögð sé talin upp. Í umsögnum kom fram áhyggjur framsetningu óvissusvigrúmsins af því það sett fram undir heildarafkomu hins opinbera, spurningar skiptingu milli ríkis og sveitarfélaga, því það væri ekki skýrt, ef það væri ekki skýrt þá væri freistni fyrir annan aðila að nýta það svigrúm og skilja ekkert eftir handa hinum. Það er sérstaklega mikilvægt vegna þess að það ekki verið gert samkomulag milli ríkis og sveitarfélaga afkomu markmiðið. En hvernig ætti þá fjármálastefnan almennt að vera? Þar sem að íslenskt efnahagskerfi er mjög sveiflukennt og svo sveifla einkennist af ýmiss konar tölfræði eins og hvert staðalfrávik hagsveiflu er á milli ára, hver er meðalhagvöxtur og þess háttar. Einnig eigum við að hafa upplýsingar hversu nákvæmar spár eru eða þá kannski hversu ónákvæmar þær eru hérna á Íslandi. Þær upplýsingar eiga að hjálpa okkur við að setja fram fjármálastefnu. Þannig getum við spurt okkur spurninga eins og hvað eigi að gerast ef hagsveiflan reynist meiri eða minni en hún gerist að meðaltali. Hver eru viðbrögð stjórnvalda í þess háttar aðstæðum? Hingað til hafa stjórnvöld einfaldlega miðað við þjóðhagsspá, þá spá sem
lágmark og ekki gefið upp hvað gerist ef það færi betur eða verr en spár gera ráð fyrir. Fjármálastefna þarf að taka tillit til frávik spáa, bæði svartsýnna og bjartsýnna spáa, útskýra hver stefna stjórnvalda mun vera í hverju tilviki fyrir sig, því að það er í þágu gagnsæis, varfærni, festu og stöðugleika. Það er vert að huga aðeins að endurskoðunarákvæðinu fjármálastefnu og heimild í 10. grein lof til þess að víkja frá tölusettum markmiðum 7. greinarinnar. Þegar endurskoðunarskilyrðin eru uppfyllt er einmitt heimilt að víkja frá jákvæðum heildarjöfnuði hvers 5 ára tímabils, skuldaviðmiðum og skilyrðum niðurgreiðslu skulda. Þessi undanþáguheimild býður upp á alls konar sviðsmyndir sem geta valdið vandamálum. Verður til dæmis að taka tillit til undanþágu árunum fyrir eða eftir þau ár upp á jafnvægið, eða eru undanþágun árin eru þau undanþegin afkomu markmiðum en önnur ár verða samt að taka tillit til afkomu þeirra ára. Ef afkoma 3 undanþágu ára er í -1% verða þá hin 2 ár fara fjármálastefnunnar að skila samtals 3% afgangi til þess að koma út á nulli. Eða ef 3 síðustu ár fjármálastefnunnar eru undanþegin að koma til mínus verða þá fyrsta ár næstu fjármálastefnu að taka tillit til þess að halda afkomu viðmiði, teljast þau ár ekki með eða reiknast þau sem 0% eða hunsa þau alveg. Og ef út í það er farið, hversu mikið tillit á fjármálastefna nýrra ríkisstjórnar að taka tillit til afkomu fyrri ára? Hvað er það sama ríkisstjórnin? Mér finnst augljóst að ef undanþága er fengin frá tölusettum markmiðum 7. greinar þá teljist þau einfaldlega ekki með í markmiðum jákvæða afkomu á hverju 5 ára tímabili eða varðandi lækkun skulda á hverju 3 ára tímabili. Ef undanþágan eru tekin með þá býr það til mögulega ómikinn þrýsting á aukna afkomu og skuldalækkun strax árið eftir að undanþágunni lýkur. Afleiðingin er hins vegar að Alþingi ætti að taka beiðni undanþágu alvarlega og hafa hana háða ströngum skilyrðum, fylgja þeim vel á eftir og veita ekki undanþágu í fleiri ár en nauðsyn krefur. Í þessari endurskoðun er mögulega verið að veita slíka heimild í of mörg ár. Það er hins vegar vilji löggjafans að það sé tekið tillit til undanþágu ára, þá þarf skýrari umgjörð utan það fyrirkomulag. Bæði til þess að svigrúm sé eftir undanþágu árin, til þess að vega upp neikvæða afkomu eða skuldasöfnun og til þess að kveða skýrt á að ný fjármálastefna hverrar ríkisstjórnar þarf að taka tillit til afkomu fyrri ára eða þá ekki og þá sérstaklega undanþágu ára. Ég ætla ekki að fara ómikið í álit meirihluta en þar er óvissusvigrúmið aukið í 0,8% og þar er hægt að leggja áherslu á að ýtrasta útgjaldasvigrúm miðast við 1% frávik í hagvexti eins og segir í áliti meirihlutans. Það þýðir einfaldlega að útgjaldasvigrúmið verður ekki nýtt að fullu ef hagspá stenst ekki, heldur gengið hlutfallslega á útgjaldasvigrúmið eftir hversu verri niðurstaðan verður en gert er ráð fyrir. Og þetta er ágætis viðmið en þetta heldur samt ennþá stjórnvöldum í spennitreyju sinnar eigin stefnu varðandi bara fjármálastjórn yfirleitt. Í breytingartillögu á fjármálastefnu er ekki reynt að rökstyðja síðan nauðsyn þess að endurskoðun sé fullgild samkvæmt lögum um opinber fjármál miðað við þau skilyrði sem sett eru fram í 10. grein laganna. Það er ekki reynt að útskýra af hverju núverandi ástand sé efnahagsáfall eða þjóðarvá og það er ekki reynt að útskýra til hvaða tiltækra úrræða er verið að reyna að grípa eða hvaða tiltækra úrræði standa til boða. Fjármálaráð slær einmitt á þau rök að endurskoðun geti flokkast sem efnahagsáfall eða þjóðarvá þar sem mun meiri sveiflur hafa mælst í íslensku efnahagslífi áður fyrr. Núverandi ástand ná ekki einu staðalfráviki í íslenskri efnahagssveiflu. Ég tek undir með fjármálaráði að tilefni geti verið til endurskoðun fjármálastefnu. Einungis út frá þeirri staðreynd að gildandi fjármálastefna er gölluð. Hún gerir ekki ráð fyrir samdrætti í efnahagslífinu, en þau rök duga hins vegar ekki til endurskoðunar samkvæmt lögum. Ég aðhyllist hins vegar almenna skynsemi líka og að fólk viðurkenni og lagi mistök sín. Það er eðlilegt að leiðrétta fjármálastefnuna. Þær breytingar sem eru lagðar fram eru hins vegar ekki réttar að mínu mati. Óvissusvigrúmið á að vera metið út frá fráviksspám í nokkrum þrepum og það ætti að setja fram nákvæmara óvissusvigrúm í hina áttina líka ef allt gengur betur. Á þannig hátt er hægt að koma í veg fyrir þann klassíska frestnivanda sem hefur einkennt stjórn íslenskra fjármála. Þó fjármálaráð sé jákvætt gagnvart breytingu til batnaðar þá hafa orðið á framsetningu fjármálastefnu þá er ekki mikill munur á húsflugu og fiskiflugu þó augljós sé. Þegar markmiðið er svona að láta draumana rætast með við lögum opinber fjármál þá eru þau langt frá því sem að birtist í fjármálastefnunni endurskoðaðri. Kaflinn endurmetnar afkomuhorfur fékk sérstakt hrós þar sem að sannarlega hægt er að bæta betur. Í töflu
Endurmetnar afkomutölur dragast heildartekjur saman án þess að það sé nánar útskýrt. Þegar útskýringar koma fram í aðalatriðum á fundi fjárlaganefndar það ekki anda gagnsæis að slíkar upplýsingar komi fram á lokuðum fundum. Einnig minnst á að það þurfi að grípa til ráðstafana upp á 7 til 25 milljarða til þess að bæta afkomu ríkissjóðs, aftur þá án útskýringa. Tekið tillit til lífskjarasamninga. Það sagt að það hefur lagt sérstakt mat á áhrifum breytinga vegna aðgerða ríkisstjórnarinnar í tengslum við kjarasamninga en ekkert nánar það á hverju hvað það mat breytti miðað við fyrri áætlun. Þeir hafa breytingarnar hafa meiri áhrif hjá sveitarfélögum en á ríkinu til dæmis, kostnaðarlega séð, sem endurspeglast kannski í lægri afkomu sveitarfélagana, en það hins vegar óljóst því að efnahagsáfallið sem að þessi breytta fjármálastefna er að bregðast við hlýtur líka að hafa áhrif. Í greinargerð með lög opinber fjármál segir með leyfi forseta, að fjármálastefna skal lögð fram á Alþingi og þannig lagður grunnur að markvissara eftirliti þingsins með mótun og framkvæmd stefnumörkunar í opinberum fjármálum. Með þinglegri meðferð fjármálastefnu jafnframt stuðlað að auknu gagnsæi enda leiða umræður og fyrirspurnir að forsendum fjármálastefnu í ljósi samhengi markmiða fjármálastefnu og hvernig gert ráð fyrir að þeim náð. Markmið fjármálastefnunnar koma fram í töflu stefnuvið í opinberum fjármálum og þeim töluliðum sem komu í kjölfarið. Gildandi stefna samkvæmt töluliðum markmið afgang, lækkun skulda og útgjaldavöxt sem stuðlar að efnahagslegum stöðugleika. Tillaga breyttri fjármálastefnu breytir augljóslega markmiðum afgang, minnkar lækkun skulda, bætir tveimur við markmiðum útgjaldavöxt sem bæta við óvissu svigrúmi og óljósu markmiðum afgang ef hagvöxtur verður meiri en spár gera ráð fyrir. En þar situr hins vegar spurningin eftir. Hvernig eftirlit þingsins með fjármálastefnu að vera á einhvern hátt markvisst miðað við þessi markmið? Hvert samhengi þessara markmiða og grunngildi laga um opinber fjármál sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi? Fjármálaráð segir vissulega í lokaorðum sínum að breytingar á gildandi fjármálastefnu séu í samræmi við grunngildi og skilyrði endurskoðun fjármálastefnu og bætti við á fundi fjárlaganefndar að grunngildin var orðin leiðarstef í öllu ferlinu. Það þýðir hins vegar ekki að afurðin sjálf fjármálastefnan uppfylli grunngildin. Framfarirnar hins vegar augljósar og það ber þó að fagna því þó að langt sé í land. Ég tel hins vegar að endurskoðun fjármálastefnu sé nauðsynleg, ekki vegna þess efnahagsáfalls sem ríkisstjórnin telur sig vera að bregðast við og í rauninni heldur ekki vegna þeirra efnahagshorfa sem fjármálaráð telur gefa tilefni til endurskoðunar. Nauðsynin á endurskoðun heldur ekki vegna þeirra veikleika í efnahagsstjórninni sem tíndir eru til í umsögnum. Nauðsynin á endurskoðun vegna vandamál sem endurskoðunarákvæði í laga um opinber fjármál að það tekur ekki tillit til þess að sú fjármálastefna sem var samþykkt á þingi var einfaldlega gölluð, að hún tekur ekki tillit til samdráttar í hagkerfinu. Ég lít því ekki á þessa endurskoðun sem fordæmi fyrir endurskoðunarákvæði laga um opinber fjármál heldur enn eitt dæmið illa unnið þingmál. Meirihlutinn virðist sem betur fyrir að hafa lært af þeim mistökum og gerir þar af leiðandi breytingar á tillögu ríkisstjórnarinnar vegna þess að þar sem ríkisstjórnin gefið meira svigrúm og þá tekur meirihlutinn sér ákveðna ábyrgð þar varðandi á aðhaldi gagnvart því svigrúmi. En það verður ekki nýtt nema þeim tilgangi sem ætlast til að sjálfsögðu að ná þessum almennu markmiðum fjármálastefnunnar. Ég að gefinni reynslu ekki rosalega bjartsýnn á að meirihlutinn veiti slíkt aðhald því að eins og kom fram hérna í fréttum nýlega þá voru breytingar á faðirvorinu, það eru kannski táknrænar í þessu samhengi, svigrúm leiðir stjórnvöld ítrekað í freistni en Alþingi verður hins vegar að koma í veg fyrir að stjórnvöld falli í þá gryfju og frelsi okkur frá þeirri illsku. Svo ég klári nú fjármálastefnuna og snúi mér í fjármálaáætlunina. Þar sem enn og aftur takmörkuð umræða eitt helsta stefnuskjal stjórnvalda. Enn og aftur gríðarlegur skortur á gagnsæi, enn og aftur vantar ýmislegt sem lög um opinber fjármál segja að þurfa að gera og enn og aftur leggja fram tillögu að þessari fjármálaáætlun sé vísað til ríkisstjórnarinnar. Því að Alþingi á ekki að taka við svona fjármálaáætlun. Það hægt að segja ýmislegt innihald fjármálaáætlunar 2020–2024. Fram og tilbaka þegar allt kemur til alls þá fátt þar sem hægt að fá nokkra niðurstöðu. Ástæðan fyrir því gríðarlegur skortur á gagnsæi aðallega vegna þess að 3 lykilatriði vantar í fjármálaáætlun. Það vantar kostnaðarmat á aðgerðir ríkisstjórnar, það vantar forgangsröðun aðgerða og það vantar skilvirka mælikvarða. Og af þessu þrennu þá að mælikvarðin batnað hvað mest þó. Svo var hrósin og eitthvað. Lykilatriði hérna forgangsröðun aðgerða.
Það ekkert nýtt að forgangsröðun vanti eins og við fjallaðum í greinargerð með frumvarpi laga opinber fjármál, þar sem vísað í frá árinu 1992 ákveðin vilja til þess að hafa slíkt fyrirkomulag. Og það fleiri orðum eitt í þetta í umfjöllunum í frumvarpi laga opinber fjármál forgangsröðun verkefna með leyfi forseta. Þá stuðlar þingleg umræða tillögur ríkisstjórnarinnar að útgjaldaþök málefnasviða af auknu gagnsæi við mat á forgangsröðun og enn fremur forsenda þess að þjóðþingi geti tekið yfirvegaða og ábyrga afstöðu til sjálfbærni opinberra fjármála og eftir atvikum kallað eftir frekari upplýsingum áður en fjárlög eru lögð fram. Og meira, í markmiðum þróun gjalda birtist forgangsröðun og áherslur eftir málefnasviðum fyrir komandi ár. Þannig ákvarðar Alþingi fjárhagsramma fyrir einstök málefnasvið sem svo nánar útfærður fyrir einstaka málaflokka í frumvarpi til fjárlaga. Til þess að forgangsröðun eftir málefnasviðum geti verið nægilega markviss nauðsynlegt að fyrirliggi heildstæð stefnumörkun fyrir málefnasviðin. Stefnumörkunin einmitt, henni ábótavant og forgangsröðunin engin. Það eru fleiri atriði hérna sem er að fara aðeins yfir í nefndarálitinu ef fólk hefur áhuga á. Það einnig talað stefnumótun fyrir málefnasviðin í 20. grein laga opinber fjármál og þar líka minnst á forgangsröðun. Til dæmis í fyrsta lagi stefnumótun ætlað að tryggja að ljóst sé hvaða markmiðum og áherslum stefnt að hverju málefnasviði og fyrir liggi skýr forgangsröðun. Fleiri dæmi, sleppið að telja þau öllu upp. Lög opinber fjármál eru mjög skýr hvað forgangsröðun verkefna varðar. Án forgangsröðunar nærðu ekki þeim árangri sem fagleg stefnumótun á að skila. Þetta verður ekki skýrara en þetta. Þannig ég kalla eindregið eftir því að í næstu fjárlögum og fjármálaáætlun að þá verði lagt mikið í það að setja upp forgangsröðun verkefna því að þau skila sjálfkrafa öllum hinum tölunum. Þegar það búið að setja upp forgangsröðunarlistan með kostnaðaráætluninni dreift niður á ár, að þá í rauninni fjármálaáætlunin tilbúin. Það bara sjálfkrafa uppreikningar á þeim upphæðum sem koma fram á hverju ári. Og einu breytingarnar þar fjalla að endurraða þeirri forgangsröðun eða endurmeta kostnaðaráætlun eða færa til í árum. Og allt hitt reiknast upp alveg sjálfkrafa. Gagnagrindin fyrir fjármálaáætlunina einmitt þessi forgangsröðun. En það líka einmitt áætlaður kostnaður. Áætlaður kostnaður og ávinningur lykilatriði fyrir ársskýrslu ráðherra þar sem meta á þann árangur og ávinning sem á að nást af ráðstöfun fjárveitinga. Þar fær þingið að lokum að vita hversu nákvæm stefna stjórnvalda var og getur þá lært af því fyrir næstu fjármálaáætlun. Þetta mjög skýrt í greinargerð frumvarps laga opinber fjármál, með leyfi forseta. Í þriðja lagi felst í stefnumótun ákvörðun hvaða leið skuli fylgt til þess að ná settum markmiðum. Hér þarf að huga að kostnaði, áhrifum og ávinningi hverra leiðar fyrir sig og bera saman ólíkar forsendur þeirra. Án áætlaðs kostnaðar að þá hefur ekki hugmynd hvað við erum að samþykkja hérna. Við vitum ekkert af hverju rammar hvers málefnasviðs af hverju það rétt tala eða ekki. Og svo að lokum skilvirkir mælikvarðar að í undanförnum fjármálaáætlunum hefur ekki verið greint frá markmiðum og mælikvörðum en jafnframt viðurkennt að mælikvarðarnir mæla ekkert endilega hversu vel hefur tekist til með stefnu stjórnvalda. Þeir eru margir hverjir mjög gagnlegir sem upplýsingatæki en eru á sama tíma ekki gagnlegir í samhengi við fjármálaáætlun ef ekkert í stefnu stjórnvalda hafa áhrif á viðkomandi mælikvarða. Af þessum þremur atriðum sem binda saman fjármálaáætlun þá eru mælikvarðarnir þeir einu sem að minnsta kosti reynt að setja fram. Það jákvætt að sjá hversu mikið mælikvarðarnir hafa batnað frá fyrstu fjármálaáætlun en langt enn í land með að mælikvarðarnir verða orðnir leiðandi í mótun stefnu stjórnvalda. Miðað við þá framför sem hefur þó orðið þá ekki hægt að komast hjá því að áætla sem svo að ef kostnaður stefnu stjórnvalda væri einnig áætlaður og aðgerðir forgangsraðar þá þrátt fyrir að vera ónákvæmar til að byrja með væri núverandi fjármálaáætlun kannski með nytsamlegar upplýsingar fyrir Alþingi. Það hefur verið mikið verið að tala þetta fjármálaferli, þessa hringrás. Sem byrjar fyrir hverja ríkisstjórn með fjármálastefnu til að minnst 5 ára.
Ekki ætlast til þess að fjármálastefna breytist nema efnahagsáfall eða þjóðarát dynja yfir, sem ógerlegt að bregðast með öðrum tilteknum úrræðum. Fjármálastefnan akkeri ákvarðana stjórnvalda þegar kemur á útgjöldum, tekjuöflun, fjárfestingum, skuldbindingum og hagstjórn hins opinbera í heild. Fjármálastefnan skal byggð á grunngildum sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi. Og á hverju ári leggur síðan ríkisstjórn fram fjármálaáætlun. Bæði í umsögnum og framsetningu fjármálaáætlunar virðist gæta ákveðins misskilning áætlunina vegna einmitt orðsins áætlun. Fram hafa komið skoðanir að fjármálaáætlunin sé endurskoðuð árlega og hægt að gera fullt af breytingum. Það misskilningur vegna þess í fjármálaáætlun á að leggja fram stefnu stjórnvalda í einstökum málefnasviðum. Stefna stjórnvalda á að sjálfsögðu að halda út kjörtímabilið. Augljóslega. Þess vegna til dæmis stjórnarsáttmáli. Fjármálaáætlun því alveg föst í forminu og fjármálastefnan, en það sem breytist hins vegar árlega í áætluninni hvað stefna málefnasviðanna kostar og hver ávinningur hennar fyrir framtíðina, sem getur þá haft áhrif á fjárgangsröðun. Það gæti verið á næsta ári þá komast því að eitthvað verkefni verður ódýrara og þá getum við sett önnur verkefni inn í staðinn eða flýtt einhverjum öðrum verkefnum. Eða ávinningurinn sé meiri sem uppfæri þá tekjur og gjöld sem seinni ára sem hefur aftur áhrif á forgangsröðuna. Og í þessu tilviki þá einmitt lykilatriði að forgangsröðun verkefnanna sé ekki tæmandi miðað við þær fjárheimildir sem gert ráð fyrir, heldur að listinn sé lengri og helst mun lengri. En neðar á listanum geta kannski verið verkefni sem ekki eins nákvæmlega kostnaðarmetin til dæmis eða ávinningsmetin og þá þetta að vinna því betur kannski í umfjöllun nefndarinnar. Að fjármálaáætlun sé endurskoðuð árlega því aðalega vegna nákvæmni þar sem fyrsta fjármálaáætlun ríkisstjórnar líklega ekki mjög nákvæmar kostnaðaráætlunir fyrir 4. ársstefnunnar en 2 árum seinna væntanlega mun minni vafi og því meiri nákvæmni kostnað. Ný fjármálaáætlun á ekki að þýða ný stefna í málefnasviðum áætlunar. Ný fjármálaáætlun á aðalega að þýða uppfærðar kostnaðartölur fyrir stefnu stjórnvalda. Á hverju ári svo lagt fram fjárlagafrumvarp sem tekur mið af gildandi fjármálaáætlun þar sem að kostnaðaráætlanir fjármálaáætlunar raungerast í fjárheimildum fyrir Alþingi þá fyrir komandi ár. Þar eru aðgerðir fjármálaáætlunar nánar útfærðar fyrir næsta ár með sundurliðaðri kostnaðaráætlun. Stefna stjórnvalda í fjármálaáætlun að laga til dæmis mönnunarvanda í heilbrigðiskerfinu gæti verið sundurliðuð í aðgerðir í menntamálum, aðbúnað á vinnustað og launabreytingar. Hver aðgerð fyrir sig væri með áætlaðan kostnað og mat á því hve mikil áhrif yrðu hverja aðgerð í áttina að markmiði stjórnvalda mönnun í heilbrigðiskerfinu. Aðgerðir í menntamálum gæti kannski skilað 10% aukningu í nýnema, betri aðbúnaður gæti skilað minni starfsmannaveltu og launabreytingar gæti minnkað skortinn á því starfsfólki til dæmis 50% á því árið eða eitthvað. Heildina á litið það þá ná markmiðum stjórnvalda með þessi uppsetta mælikvarða í fjármálaáætlun. Ársskýrslur ráðherra síðan gríðarlega mikilvægar og ljúka fjárlagahringnum. Þar fara ráðherrar yfir hversu vel gekk að nota fjárheimildir þingsins til að ná þeim árangri sem þau sögðust ætla að ná. Var kostnaður meiri eða minni? Var ábatinn meiri eða minni? Stóðust kostnaðaráætlanir eða ekki? Af hverju ekki? Ef fjármálaáætlunin ekki með kostnaðarmat og ábatagreiningu, þá eru ársskýrslur ráðherra algjörlega gagnslausar til þess að meta árangur af fjárveitingum. Þær eru gagnlegar í dag af því að það kemur á minnsta kosti fram hver staða mælingana en gagnsemi þess takmörkuð miðað við gagnsemi mælingana sjálfra. Að lokum á ráðherra að leggja fram eigi sjaldan á 3 ára fresti skýrslu líklega þróun samfélags-, atvinnu- og umhverfisþátta og lýðfræðilegra breytna til næstu áratuga og áhrifum þeirra á afkomu, fjárhagsstöðu og skuldbindingar opinberra aðila. Sú skýrsla hefur ekki enn verið lögð fram en þær tölur sem þar eru lagðar fram ættu að vera til grundvallar ýmsum lýðfræðilegum útreikningum í bæði fjármálastefnu og fjármálaáætlun. Og þá smá ábendingar. Hvernig á þetta allt saman að virka? Frá sjónarhóli Alþingis þar sem fjárheimildir eru að lokum samþykktar núverandi framsetning í opinberum fjármálum í fjármálastefnu, fjármálaáætlun og fjárlögum algjörlega óásættanleg. Það nauðsynlegt að gera grundvallarbreytingar á framsetningu og laga þann skort á gagnsæi sem við búum nú við. Það ferli sem byrjar í hverju ráðuneyti fyrir sig með stefnu málefnasviða. Sú stefna svo send til þeirra framkvæmda aðila sem ætlað að ná markmiðum stefnunar. Þaðan koma hugmyndir aðgerðir. Það geta verið hugmyndir fleiri en eina aðgerð til þess að ná ákveðnu markmiði. Til viðbótar aðgerða hugmyndum ráðuneytanna sjálfa sem að bætast þá við.
Þær aðgerðir eiga allar að vera kostnaðar og ábatagreindar samkvæmt samræmdu fyrirkomulagi ráðuneytanna. Þegar ráðuneytin eru búin að fá tillögur allra stofnana aðgerðir til þess að ná settum markmiðum síðan hver aðgerð metin með tilliti til kostnaðar og ábata og áhrifaríkustu aðgerðarinnar valdar, jafnvel samansafn áhrifaríkustu aðgerðanna. Þannig til safn aðgerða sem hægt að bera saman við mismunandi sviðsmyndir miðað við mögulega lausnir. Þannig er þann að leggja saman heildarkostnað þess að ná markmiðum stjórnvalda og auka þannig gagnsæi og nákvæmni í framsetningu fjármálaáætlunar og fjárlaga. Eitt af vandamálum núverandi framsetningar á bæði fjármálaáætlun og fjárlögum hversu miklir doðrantar þetta eru orðnir. Allt of mikið af efni skjalanna óaðgengilegur texti sem erfitt að draga stefnu stjórnvalda út úr. Einn af kostum þess við að aðgerðir séu kostnaðarmetnar og forgangsraðaðar nákvæmni sem að þá þarf færri orð til að útskýra. Nákvæmri lýsingar á verkefnum var jafnvel hægt að vista á vefsíðu ráðuneytisins til þess að spara pláss þegar allt kemur til alls. Að lokum mætti svo að fara eftir þingsályktun Alþingis nr. 51 frá 145. þingi frá árið 2015 tölvutækt snið þingskjala. Það myndi spara ómælda vinnu ef framsetning opinberra fjármála væri á stöðluðu tölvutæku sniði. Þetta fjármálaáætlun eins og venjulega. Fyrsta fjármálaáætlun var gerð árið 2016 fyrir árin 2017 til 2021. Sú áætlun var 219 blaðsíður, fjallaði mjög almennt stefnu og markmið hvers málefnasviðs og innihélt enga mælikvarða. Sú fjármálaáætlun sem við fjöllum hérna 392 blaðsíður og ætla mætti að hún væri eitthvað innihaldsríkari. Köflunum efnahagsmál vissulega fagnað ýmsum umsagnaraðilum, en þegar kemur að raunverulegu haldbæru innihaldi stefnu stjórnvalda og kostnaðaráætlun vegna þeirra stefnu sem að Alþingi á að samþykkja, þá þessi tillaga nákvæmlega jafn innihaldslaus og fyrsta fjármálaáætlunin. Það efni sem þingið þarf til að taka upplýsa ákvörðun útgjaldaramma næstu ára einfaldlega vantar. Og ég get vitnað í álit mín fyrri fjármálaáætlanir og það sem ég segi nákvæmlega sömu hlutina. Það vantar forgangsröðunina, það vantar kostnaðargreininguna í bæði fyrir fjármálaáætlun 2019 til 2023 og fyrir fjármálaáætlun 2018 til 2022. Og ekki trúa mér, ég nú stjórnmálamaður og almennt mér ekki treystandi, en þetta hefur til dæmis Ríkisendurskoðun að segja fjármálaáætlun 2018 til 2022. Markmiðin og viðmiðin fyrir þau vissulega byggð á hugmyndum og tillögum stofnana hvers málefnasviðs og málaflokks, en efast má að í öllum tilvikum liggi þar að baki ítarleg kostnaðargreining, þannig að fullyrða megi að þau rúmist innan fjárhagsramma áætlunarinnar. Þetta eru rosalega stór orð. Við erum að fá uppástungur kostnað ákveðins málefnasviðs og Ríkisendurskoðun segir einfaldlega að hún hafi ekki hugmynd hvort að sá rammi standist eða ekki. Viti ekkert hvað við erum að samþykkja. Með öðrum orðum, ef það engin kostnaðargreining, hvernig getur þá vitað að útgjaldaramminn dugi fyrir þeim verkefnum og þeim árangri sem markmiðunum sett að ná? Ég ætla að geyma hérna eitt kafla kjarasamningana sem ég tek kannski í seinni ræðu. Ég ætla að taka síðasta kaflan aðeins tillögur meirihluta og málsmeðferð fjárlaganefndar, en bíðið spennt eftir kaflanum kjarasamningana. Ef þið viljið kíkja aðeins á forskot og sæluna, þá nefndarálitið í rekkunum við hliðina. En allavega, tillögur meirihluta og málsmeðferð fjárlaganefndar. Þann 27. mars 2019 hélt ég ræðu fjármálaáætlun sem hófst á þeim orðum að hér væri verið að fjalla úrelda fjármálaáætlun. Í kjölfarið kallaði fjárlaganefnd eftir umsögnum og fékk til sín fjölda gesta til þess að fjalla úrelda fjármálaáætlun. Fimmtudaginn 23. maí 2019 kl. 14:00 komu síðustu gestir á fund fjárlaganefndar vegna fjármálaáætlunar utan ráðuneyta. Það voru Sigríður Mogensen frá Samtökum iðnaðarins og Stefán Björnsson og Haukur Steinn Logason frá Samtökum leikjaframleiðenda. Gestirnir fóru yfir umsögn sína, fóru yfir ýmis málefni nýsköpunar í hugbúnaðariðnaðinum og svöruðu spurningum nefndarmanna. En það var síðan ekki fyrir 7. júní síðastliðinn sem að tillögur að uppfærslu á fjármálaáætlun komu loksins til fjárlaganefndar. Fyrir mín augu, þó þau hefur verið búin til 7. júní, þá fékk ég þær ekki fyrir 7. júní. Uppfærsla sem engar umsagnir eru til Uppfærsla sem strax var sagt að yrði löguð. Sú lagfæring var kynnt af meirihluta fjárlaganefndar þann 19. júní í það bil klukkutíma áður en málið var afgreitt úr nefnd.
Almennt séð eru tillögur ríkisstjórnarinnar og meirihluta fjárlaganefndar skerðingar miðað við framlagða fjármálaáætlun. Ég vil þó gera nokkrar athugasemdir við nefndarálit meirihluta sem ég tek þó undir að nokkru leyti, það nefndarálit. Í áliti meirihluta vísað í eftirfylgni vegna athugasemda við fyrri áætlun. Það þó ekkert minnst það lykilatriði sem vantar í fjármálaáætlun sem forgangsröðunarlistinn. En þó minnist meirihlutinn á nauðsyn þess að endurbæta greinargerð vegna kostnaðar og ábatagreiningar sem skref í rétta átt. Án þessara kostnaðar og ábatagreiningar og forgangsröðunarverkefna munum við endalaust tala einhverjar peningatölur sem hækka og lækka án þess að hafa hugmynd hvaða afleiðingar það hefur. Í áliti meirihluta fjallað ítarlega álit fjármálaráðs og sérstaklega vikið að spennitreyjunni títt nefndu og að áætlunin sé alltaf sett í gólf afkomu markmiðs fjármálastefnunnar. Núverandi áætlun, samkvæmt tillögu meirihluta fjárlaganefndar, enn með áætlunina í gólfi afkomu markmiðs fjármálastefnu. Nú hins vegar búið að bæta við óvissusvigrúmi sem einhvers konar tilraun til þess að smeygja sér úr spennitreyjunni. Það gengur hins vegar ekki upp því óvissusvigrúmið má bara nota ef hagkerfið fer undir þær hagspár sem miðað við. Það má ekki nota það ef kostnaðarmat stjórnvalda stenst ekki. Þannig ekki gert ráð fyrir neinu svigrúmi ef allt fer samkvæmt spám í hagkerfinu en áætlanir stjórnvalda standast ekki. En við erum að sjálfsögðu ekki með kostnaðaráætlanir stjórnvalda, þannig að við höfum ekki hugmynd hvort það standist eða ekki þegar allt kemur til alls. En allavega þá þarna samt spennitreyja því ef við værum með kostnaðaráætlun stjórnvalda og allt færi eftir kúnstarinnar reglum í hagkerfinu, að þá þar spennitreyja af því að fjármálaáætlun enn í gólfi fjármálastefnu, afkomu viðmiðs. Það vekur nokkra athygli mína að greining meirihluta á þróun útgjalda hins opinbera sé miðuð við árið 2011, þegar einmitt var búið að fara í mikinn niðurskurð vegna efnahagshrunsins. Það ár ekki góður mælikvarði á útgjald hins opinbera og þar af leiðandi samanburður á þróun útgjalda frá því ári heldur ekki góður. Meirihlutinn gerir ýmsar breytingartillögur, margar mjög góðar. Margar eiga það sameiginlegt að vera samdráttur frá áður boðuðum útgjaldavexti. Með öðrum orðum minni peningur til þess að gera sömu hlutina því ekki gert grein fyrir því hvaða verkefni dett út á borðinu, enda vantar forgangsröðunarlistan enn og aftur. Þetta til dæmis samdráttur í átaki til loftslagsmála upp á rúman milljarð og eins og hálfs milljarðar lækkun til heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa miðað við framlagða stefnu. Miðað við framlagða fjármálaáætlun síðan í mars. Í einhverjum tilfellum þó minnst á verkefni sem koma seinna til framkvæmda heldur en áætlað var, til dæmis kaup á þyrlum, hliðrun á samgönguframkvæmdum og tafir á uppbyggingu við nýjan Landspítala. Eitt alvarlegasta dæmið varðar hins vegar hjúkrunarheimili. En eftir að fjármálaáætlun var lögð fram var fjármálaganefnd tilkynnt að það vantaði rekstrarfé upp á 1,1 milljarð árið 2023 og 3,5 milljarða árið 2024 í þau hjúkrunarheimili sem ætlunin var að klára á áætlunartímabilinu, bara í rekstrarfé. Meirihlutinn leggur til endurskipulagningu á því málefnasviði þar sem á að bæta nýtingu þegar byggðra heimila, sem svo sem gott og blessað. En afleiðingin að upphæðirnar sem lagðar til í málefnasviði í hjúkrunar- og endurhæfingarþjónustu eru algjörlega marklausar. Í þær upphæðir vantar enn rekstrarféð á seinni hluta áætlunarinnar, en það ekki víst hvort það þarf það rekstrarfé þar sem þau hjúkrunarheimili verða kannski ekkert byggð, þar sem það á að nýta önnur heimili betur, þau sem eru þegar til staðar. Það sem sagt, maður veit ekkert í hvaða áttur var að toga upphæðirnar fram eða tilbaka, hvort það vantar rekstrarfé eða hvort það þá bara fara hvort það sé hægt að nýta þau heimili sem eru til staðar betur eða ekki. Það bara ákveðin ágiskun og á sama hátt þá upphæðirnar í því málefnasviði algjör ágiskun, eins og allt annað svo sem, en sérstaklega athugavert í þessu því að það svo augljóst. Hvort þau markmið standist skiptir hins vegar síðan öllu máli hvort það sé hægt að leysa fráflæðisvanda Landspítalans sem myndi síðan spara rosalega mikil pening ef vel heppnaðist. Þannig að það tenging þarna við önnur málefnasvið sem að ef gengur vel þá tekst og gengur allt mun betur og kostar meiri pening, en einhverju hluta vegna þá erum við ennþá í hálfgerðu svona limbói hvað þetta málefnasvið og þennan vanda varðar. Undarlegasta tillagan hins vegar samdráttur í málefnasviði almenna varasjóðsins og sértækra fjárráðstafana. Það gert ráð fyrir að útgjöld dragist saman 17,9 milljarða án þess þó að lækka almenna varasjóðinn. Hvaða sértæku fjárráðstafanir verið að lækka ekki enn vitað, en til greina koma sérstakar fjárráðstafanir eða afskriftir skattkrafna.
Hert skattaeftirlit til dæmis á að skila 10,2 milljörðum sem stórkostlega merkilegt að hafa ekki orðið tillögu fyrr en krefti í efnahagnum. Þá fyrst á greinilega að láta þá sem svíkja undan skatti borga sinn skerf. En þó ekki augljóst að hert skattaeftirlit beri niður á þetta málefnissvið þar sem afskriftir skattkrafna skilgreinast í fjármálaáætlun á þann hátt með leyfi forseta að er að ræða fjárheimild á móti gjaldfærslu og bæði beinum afskriftum krafna sem eru taldar sannanlega tapaðar, til dæmis vegna gjaldþrota og óbeinum afskriftum þar sem kröfur eru færðar niður tiltekinn hluta sem reynslega leitt í ljós að öllum líkindum ekki innheimtast. Þannig að ég efast að hert skattaeftirlit komi þarna niður og þá eru aftur 10,2 milljarðar sem ég hef ekki hugmynd hvert fara. Umfangsmesti liður þessa málefnissviðs fjallar áætluð framlög í rekstur og tilfærslur sem virðast að hluta til vera almenni varasjóðurinn og að meirihluta til eitthvað annað. Allavega eru þarna 18 milljarðar sem ekki sagt í fjármálaáætlun í hvað áttu að fara og hverfa til þess að lagfæra afkomu ríkissjóðs. Þannig að það mjög margt sem er á huldu þarna í þessu málefnissviði. Ég veit ekkert í hvað þessir 18 milljarðar áttu að fara og hvers vegna í ósköpunum þeir geta bara horfið á þess að eitthvað gerist. Að lokum fjallað framlag til opinberrar þróunarsamvinnu. Þetta markmið samkvæmt stjórnarsáttmála að eigi að skila 0,35% af vergum þjóðartekjum árið 2022. Með þessari fjármálaáætlun hins vegar stefnt að því að skila 0,34% af vergum þjóðartekjum til þróunarsamvinnu. Það hins vegar stefna stjórnvalda samkvæmt fjármálaáætlun, þar sem stefna stjórnvalda einmitt kostnaðarmetin sett fram með markmiðum á mælikvörðum, að ná ekki markmiðum stjórnarsáttmálans. Samkvæmt breytingartillögu meirihlutans verður að tryggja að markmið stjórnarsáttmálans náist næst. Ekki núna, heldur næst. Ekki þegar stjórnvöld setja fram aðgerðir hvernig það ætla að ná stefnu sinni, nei, heldur næst. Þetta fjármálaáætlun stjórnvalda, þar sem við fáum ekki að sjá stefnu stjórnvalda í fallegri forgangsraðaðri kostnaðarmetinni og ábatagreindri útfærslu, einhverjum lista þar sem við getum séð með skýrum hætti hvernig stjórnvöld ætla að ná settum markmiðum. Það vantar algjörlega. Kannski fá það næst. Ég efast það en ég vona. Ég held áfram að skammast því að það sé ekki verið að fara eftir lögum opinber fjármál, því kannski verður það gert næst. Ég efast það en vona. Nýsköpunarfyrirtækin okkar að fara úr landi af því að ekkert breytist. Kannski breytist ekki næst. Ég efast það en held áfram að vona af því að ef við hættum að reyna þá breytist örugglega ekki neitt. Þá veitir andsvar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil bregðast við þessari framsögu nefndarálits sem var langur lestur það hvernig hlutirnir ættu að vera og mættu vera betri og ég vil nú byrja á því að segja að ég vil fagna allri málefnalegri gagnrýni og uppbyggilegum ábendingum en mér finnst hv. þingmaður að venju ganga allt of langt í því að lýsa því hvað allt einhvern veginn í molum hjá okkur. Og það sem mig langar til þess að spyrja hv. þingmann tvennt. Það í fyrsta lagi ef við setjum alla þessa vinnu við gerð fjármálastefnu og fjármálaáætlunar í eitthvað samhengi við tilgang laganna og ef að hlutirnir eru í jafn miklum molum og hv. þingmaður lýsir hér, hvar birtist það þá okkur í okkar dagsdaglega lífi hjá fjölskyldum, heimilum, ríkissjóði, sveitarfélögum, fyrirtækjum? Hvar birtist það í hagkerfinu? Vegna þess að öll þessi vinna jú unnin til þess að okkur takist betur að ná efnahagslegu jafnvægi, að við getum unnið á okkar langtímamarkmiðum, að opinber fjármálastefna sé til þess fallin að styðja við stöðugleika og áætlanagerð í samfélaginu verði auðveldari. Það út af fyrir sig hægt að gagnrýna það að menn þurfa að taka forsendur til endurskoðunar og gera nýjar áætlanir þegar forsendur breytast og menn geta sagt að þið hefðu ekki átt að byggja þessum forsendum. Við vissum að það voru aðrar forsendur sem betur hefði mátt leggja til grundvallar
Og við stæðum ekki hér að endurgera okkar áætlanir ef við höfum bara byggt á okkur með öðrum forsendum. En hvar skaðinn? Hvar tjónið? Hvar háu vextirnir og verðbólgan og atvinnuleysið og skuldirnar? Hvar eru vandræði sveitarfélaganna, heimilanna, fyrirtækjanna? Við megum ekki gleyma því til hvers við erum að þessu öllu hér. Og það það sem mig langar til að biðja hv. þingmann að lýsa. Ég kem inn á annað atriði á eftir. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta snýst að kjarna til einmitt stöðugleika og festu í opinberri fjárlögum eða í opinberri fjársýslu. Eins og ég sleppti að lesa upp, ekki kannski lesa upp núna, sem í greinargerð með lögum um opinber fjármál, með leyfi forseta. Frá árinu 1992 hefur verið unnið eftir svokölluðu rammaskipulagi við fjárlagagerðina. Með innleiðingu skipulagsins var stefnt að því að allir þátttakendur í fjárlagaferlinu tækju mið af stefnumörkun ríkisstjórnarinnar sem fólst meðal annars í ákvörðum útgjaldaramma skyldu axla ábyrgð á nauðsynlegri forgangsröðun og vali milli verkefna og þau markmið hafa ekki náðst að öllu leyti. Því lagt til í frumvarpi þessu að hlutverk og ábyrgð allra sem koma að fjárlagaferlinu, hvort sem það í fjárlagagerðinni eða framkvæmd fjárlaga, verður skilgreind með afdráttarlausri hætti þannig að það sé ljóst hvar ábyrgðin liggur hverju sinni. Ég að segja að þá vanti þessi atriði til þess að sé hægt að ná markmiðum laga um opinber fjármál, sem þetta það sem að fjármálaráðherra hefur áhyggjur af, sem til þess að svara sveitarfélögum, borgurum í þessa lands, til þess að svara Alþingi, til þess að svara því hvernig hið opinbera, hvert hlutverk hins opinbera í efnahagsmálunum hérna á Íslandi. Þegar að þessi atriði vantar, þetta eru kjarnaatriði í lögum um opinber fjármál, þegar þau vantar þá eru þau augljóslega ekki að ná tilgangi sínum. Og eins og bent á þetta, þau eru reynt að gera þetta síðan 1992, þetta ekki nýtt. Og við vitum alveg hvernig fjárlagaferlið hefur verið hérna. Þetta hefur verið hálfgerð geðþóttastefna fram og tilbaka og freistnivandi og ég veit ekki hvað sem hefur verið notað til þess að lýsa því hvernig stjórn opinberra fjármála hefur verið. Þau hafa alls ekki verið einhver stöðugleika. Við vitum það öll hérna inni að það hefur verið geðþóttastjórnun í þessum málum. Sérstaklega núna eftir að sé verið að fara eftir lögum um opinber fjármál, þá gagnsæið jafnvel ennþá verra heldur en það var í fjárlögum áður. Þar sem að það var þá mjög skýrt hver fjárheimild hvers útgjaldaliðar var. Það það ekki lengur. Og það til í verri átt ef eitthvað Þá veitir andsvar síðari sinni, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég ætla að lýsa mig algerlega ósammála þessari niðurstöðu þingmannsins að við séum alls ekki að ná þeim markmiðum sem að stefnt og ég tel að við höfum bara í seinni tíð ekki séð jafn mikla breytingu á umræðu opinber fjármál eins og hefur fylgt nýrri lagasetningu. Það búið að gjörbylta, bara þó ekki væri nema hér í þinginu, allri umræðu fjárlagagerð og langtímaáætlanir. Og mig langar til þess að benda hv. þingmanni á það að hér kom út tímaritið Vísbending 24. maí síðastliðinn, þar sem Gylfi Zoëga skrifar grein í blaðið þar sem að hann dásamar það í raun og veru hvernig við í fyrsta skipti erum að láta þessa meginþætti hagstjórnarinnar, vinnumarkaðinn, seðlabankann og opinber fjármál vinna saman. Og þannig ég leyfi mér að vitna í greinina: hagstjórnarviðbrögðin eru eins og tekin úr kennslubók, segir Gylfi Zoëga, eins og tekin úr kennslubók, vegna þess að nú hægir á og þá lækkum við skatta. Við þurfum að auka fjárfestingastigið. Þetta stuðlaði að ábyrgri kjarasamningagerð. Þannig að þessu vil ég vera algjörlega ósammála og ég spyr enn og aftur eftir því, ef þetta svona hrikalega í molum eins og hv. þingmaður að lýsa, hvar eru afleiðingarnar? Hvar eru afleiðingar þess að við erum með allt niður okkur hér í fjárstjórninni? Það eingöngu að birtast í því að við þurfum að uppfæra skjölin vegna þess að forsendurnar hafa brostið, hagspár hafa reynst rangar og það má sjálfu sér harma það, en hvar eru afleiðingarnar, þessar neikvæðu afleiðingar út í samfélaginu af því að við erum að taka forsendur áætlunarinnar til endurskoðunar? Við sögðum einfaldlega, ef að þessar forsendur ganga eftir, þá ætlum við að gera þetta svona. Nú ganga þær ekki eftir, þá gerum við þetta öðruvísi. Við erum að aðlaga okkur að breyttum veruleika.
Það sem ég ætla að spyrja hv. þingmann að hins vegar var það hvernig hann sér fram á það að með óvissusvigrúmi í skuldaþróun sé hægt að hafa áhrif á afkomuna. Ég hef ekki alveg náð utan um það. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hverjar eru afleiðingarnar? Jú, ef að það væri ekki verið að breyta fjármálastefnu, þá myndu tvímælalaust koma afleiðingar eins og fjármálaráð benti á. En ástæðan fyrir því að þarf að breyta fjármálastefnu af því að það var ekki gert ráð fyrir því að það kemi niðursveifla í efnahagskerfinu. Þetta er einfaldlega galli í fjármálastefnunni eins og hún var. Ef hún hefði verið rétt til að byrja með, þá hefði ekki þurft að breyta henni, þá hefði verið skýrt í fjármálastefnunni hvað myndi gerast ef það komi niðursveifla. Þannig að það er verið að koma í veg fyrir ákveðnar afleiðingar sem hefðu verið ef fylgt þessari gölluðu fjármálastefnu eins og hún var. Þannig að það má alveg hrósa fyrir það að það sé þá allavega kjarkur til þess að laga þá galla. Fínt með það. Breyting á umræðu. Ég ætla bara að taka smá til og hrósa sjálfum mér í því. Ég sé ennþá hérna ýmsa sem eru í gamaldags umræðu. En ég ætla bara að segja það bara fullum fetum hér að hluti af því að það er breytt umræða hérna af því að ég er búin að vera að leiða hana. Það er bara einfaldlega þannig. Af hverju er óvissusvigrúm í skuldasöfnun, hvernig hjálpar hún? Jú, það er að minnka verg landsframleiðsla sem hefur áhrif á náttúrulega skuldaviðmiðið miðað við verga landsframleiðslu. Þannig að ef að verg landsframleiðsla minnkar það mikið að hún er farin að hafa áhrif á skuldaþakið, þá er gott að hafa svigrúm til þess að geta verið með hærra skuldaviðmið heldur en er gert ráð fyrir í fjármálastefnunni. Bara einfaldlega ef verg landsframleiðsla lækkar það mikið. Það getur líka verið ódýrara að stofna til aðeins meiri skulda heldur en að ganga meira á afganginn í ýmsum öðrum fyrirkomulagi eða hvernig það er háttað. Það er einfaldlega til þess að bregðast við því að verg landsframleiðsla geti lækkað meira heldur en skuldirnar eru niðurgreiddar og hafa þannig svigrúm til þess að andrými þar á. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir ræðuna og hv. þingmaður ræddi hér 10. greinina líkt og við ræddum þó nokkuð í fyrstu umræðu. Þannig að það er svona og svona tengdi þetta áliti fjármálaráðs, ekki ósvipað og reyndar meiri hlutinn gerir í sínu nefndaráliti og það sem við drögum fram auðvitað, það sem hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu, að ráðið telur tilefni til endurskoðunar og breytingar á gildandi fjármálastefnu. Þau séu í samræmi við grunngildi og skilyrði laga um endurskoðun fjármálastefnu. Varfærni og spennitreyja sem hv. þingmaður kemur inn á sem eru kannski þessi tilefni til þess að endurskoða. Fer síðan ágætlega yfir óvissusvigrúm, þannig að ég er bara aðeins að rekja mig í gegnum ræðuna til að koma að því sem mér finnst ég vil taka út hér í fyrra andsvari. Það er þetta þegar reglur verða yfirsterkari í markaðnum. Því að mér finnst ágætis athugasemdir hjá hv. þingmanni þegar hann talar forgangsröðun verkefna. Það er mikilvægt og það er hluti af stefnumótun að forgangsraða verkefnum. Og það tengist þessu af því við erum í því að ná árangri leið og við viljum vera skilvirk og við viljum ná markmiðum okkar og mæla þá árangur út frá markmiðum. Mig langar að spyrja þessar hv. þingmann svona hvernig hann sér fyrir sér, því við erum ekkert endilega alltaf árangursrík og á sama tíma skilvirk. Þannig hvernig sér hann fyrir sér svona í raunveruleikanum að við myndum vinna í gegnum alla málaflokkana, málefnasviðin og ráðuneytin og svo inn í löggjafann slíka forgangsröðun. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Skal reyna að fara yfir þetta aðeins aftur forðans yfir ræðinu, kannski í hröðu máli, en sem sagt, ráðuneytin setja stefnuna, eins og sett, og eru vinna út frá stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Til þess að ná þeim markmiðum og þeirri stefnu sem að ráðuneytin setja, að þá einfaldlega haft samband við þá framkvæmdaaðila, stofnanir og ýmsa aðila sem að eiga að sjá framkvæmd þeirra mála, þeirra verkefna, sem að leggja til þá hugmyndir það hvernig er þetta að ná þangað sem stjórnvöld stefna. Það geta komið margar hugmyndir þar og það er alltaf flokkað í gegnum þær til að byrja með hvort það séu augljóslega góðar eða slæmar með kostnað og svo framvegis með grófa kostnaðargreiningu og smá saman unnin betri og nákvæmari listi án þess þó að eyða miklum tilkostnaði í það. Það kemur oft mjög hratt í ljós hvaða verkefni eru augljósust eða eru með mestan ávinning eða ódýrust eða einföldust og ýmislegt svoleiðis. Og með því að safna öllum þeim verkefnum og þessari filteringu, þessari síu saman til fjármálaráðuneytis sem að raðar því síðan þá niður fyrir hvert málefnasvið eftir þeim forgangi sem að fær frá ráðuneytunum. Þá erum við bara komin með langan lista, miklu lengri lista heldur en væri hægt að ná yfir fjármálaáætlunina, sem gott. Því að við viljum hérna á þingi líka geta séð hvaða önnur verkefni eru kannski ábatasöm í öðru samhengi heldur en kannski bara fjárhagslegu, kannski byggðasjónarlegu markmiðum eða einhverjum þvílíkum sem við myndum kannski vilja toga upp í okkar breytingartillögum eða kannski fjármagna aðeins meira til þess að ná niður á þau verkefni. Þannig fæst sem sagt bara einfaldlega aðgerðalisti sem tengist á stefnu stjórnvalda, dreift yfir á ár með kostnaðarmati í upphæðum sem að summast upp bara í hversu mikinn pening þarf í málefnasvið. Ef það er búið að úthluta einhverjum milljörðum í það málefnasvið, þá sjáum við hversu langt niður þann lista við komumst. Svo er þetta flokka út úr rauð og gul verkefni og svo framvegis hvort að þau bætist við eða detti út ef það minnkar. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og mér finnst þetta verðugar vangaveltur vegna þess að ég met það eins og hv. þingmaður raun og veru kom inn á í sinni ræðu að stefnumótunarferli er lærdómsferli. Og við erum auðvitað að máta okkur svolítið inn í þetta verklag sem er rammað inn í lögum um opinber fjármál. En við erum alltaf að muna það líka því að hv. þingmaður kom inn á þetta reglurnar og markmiðin að reglurnar verða yfirsterkari að við nýtum þetta sem verkfæri og töfum okkur ekki í því að þjóna einhverju gangverki verklagsins vegna, heldur nýtum verkfæri. Og það er mjög mikilvægt. Þess vegna verðum við líka að virða það að þetta er ekki fullkomið. Ég ætla að taka dæmi. Við þessar aðstæður sem eru uppi og hv. þingmaður fór yfir í tengslu við endurskoðun á stefnu, það er að segja þessa snöggu niðursveiflu og hv. þingmaður gerði ágætisgrein fyrir, að þá horfumst í augu við það að við ætlum að meta árangur út frá markmiðum. Í stefnu erum við með markmiðum heildarafkomu eins og lögin gerir ráð fyrir. Og vissulega erum við alveg í gólfi stefnunnar. Einhverja 30 milljarða svona á þessu bili í kringum 30 milljarðana út gildistíma. Nú ber svo við að það er tekjusamdráttur í tekjukerfunum okkar og það er alveg mælt, við fengum alveg ágætis útreikninga á því. Og þá stöndum við frammi fyrir því, viljum við ná markmiðum í samræmi við áætlun og nú ber þess að geta sumt af þeim verkefnum sem eru lögbundin. Við bara í stóru tilfærslukerfinu okkar og mikið af þeim skattpeningum sem eru bara fari í það. Og svo er þessi rammi í fjárlögum. Þannig að þarna hversu skilvirk erum við og hvar erum við að ná árangri? Það hefði verið óskynsamlegt að draga ekki úr afgangi og halda sig við markmið áætlunar til þess að gefa efnahagslífinu súrefni. Eða viljum við vera alveg heilög og skilvirk og segja við ætlum að ná þessari afkomu? Ég held ekki. Þá svarar andsvari síðara sinni, hv.
Suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, enda sagði ég það aldrei. Ég legg ekkert það. Ég einfaldlega segi sem sagt að jú, þetta eru verðulegar vangaveltur, segir hv. þingmaður, en þær eru líka samkvæmt lögum. Það er búið að setja þetta í lög af því að þetta er þekkt aðferð. Þetta er ekkert verið að finna þetta upp á nýtt, eins og ég var að vísa í síðan 1992 er búið að vera að reyna að koma þessu fyrirkomulagi á af góðum og gildum ástæðum. Þegar það er einmitt tekjusamdráttur, þegar að fjármálaáætlun er sett upp á þennan hátt með forgangsröðunarlista, með kostnaðar- og ábatagreiningu, þá sjáum við strax hvaða verkefni detta úr framkvæmd, við sjáum strax hvaða ábata við glötum og sjáum strax hvaða ávinning við höfum af því í rauninni að einmitt að skila ekki þá þeim afgangi sem afkoma miðaði við. Við sjáum strax hvaða ábata við höldum þó að við tökum lán fyrir að fara í þær framkvæmdir miðað við vextina. Við sjáum strax hvaða áhrif það hefur að bæta í ef að framleiðsluspenna síðan eykst og verður þá öll verkefni verða dýrari og ábatinn af þeim minnkar. Það er það sem við græðum á því að hafa þennan forgangsröðunarlista, þetta kostnaðarmat og ábatagreininguna. Þó að það sé ekki hárnákvæmt, við vitum alltaf að það skeikar einhverju fram og tilbaka, sum verkefni í plús og sum verkefni í mínus og allt svoleiðis. Það er bara eitthvað sem við lærum að vinna með og lærum að gera nákvæmara eftir því sem að líður á. En að gera það ekki, það er einfaldlega að fara ekki eftir lögunum. Því að það er mjög skýrt í lögunum að þetta er lykilatriðið til þess að ná þessum markmiðum sem við talaðum hérna stefnumiðaða áætlanagerð og upplýsta ákvarðanatöku þá fyrir Alþingi. Það hvað í raun og veru hvernig erum við að samþykkja 800 milljarða, hvað þýðir það? Stór hluti af því lögbundin verkefni, já, og það má forgangsraða og bæta skilvirkni í lögbundnum verkefnum alveg tvímælalaust og það er alveg hluti af aðgerðum sem getur komið upp og komið upp í breytingartillögum hérna eins og skattaeftirlit og svo framvegis. Þannig að við verðum að byrja á þessu. Andsvörum lokið. Næst tekur til máls. Fyrirgefið. Það var forseta á. Ekki við skipti. Næst til að veita ansvar háttvirtur, ætli sé ekki 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Takk, herra forseti. Það er ágætt að þú munir eftir mér, háttvirtur forseti, svona við og við. En ég vil þakka háttvirtur þingmanni ræðuna. Þó að ég sé nú ekki sammála öllu því sem að háttvirtur þingmaður Björn Leví Gunnarsson lagði fram hér og þá er nú svona pínulítið annar tónn og svona manni líður aðeins betur að sitja undir ræðu hans heldur en ræðu fyrsta minnihluta sem flutt var hér áðan, þar sem að var einhvern veginn svartnættið allt framundan. Við háttvirtur þingmaður vitum báðir að svo er ekki. Það sem ég hins vegar sakna í nefndaráliti háttvirts þingmanns auðvitað það er ágætt svo langt síðan nær og það er ágætt að háttvirtur þingmaður svona haldi okkur við formið og hafi nú stundum kallað sjálfan sig formalista. Háttvirtur þingmaður hefur nú raunar tekið undir það. En látum það nú liggja á milli hluta. Ég ætla ekki að ganga svo langt. Það er hins vegar oft ágætt að vera formalisti og ég held að það sé ekkert neikvætt oft á tíðum og ekki síst þegar að kemur að þessum málum. En það sem vantar hins vegar finnst mér í nefndaráliti og vantaði í ræðu háttvirts þingmanns er pólitíkin. Það er að segja, ég átta mig ekki alveg á hvað háttvirtur þingmaður, hvert hann vill fara í þróun ríkisfjármála, í skattamálum og hvernig hann sér fyrir sér skipulag skattamála, í þróun ríkisútgjalda í einstökum málaflokkum og svo framvegis og þar með átta ég mig ekki á hvert Píratar og hans félagar háttvirts þingmanns vilja fara.
Þannig að þetta er svona mitt vandamál og ég svona hefði óskað eftir að hv. þingmaður myndi kannski ávarpa það örstutt, ég geri mig grein fyrir því að tíminn er naumur, en ávarpa það örstutt. Hvernig sér hann fyrir sig þróun tekna ríkisins og á hvað eigum að leggja áherslu á komandi árum þegar það kemur á útgjöldum og hvernig vill hann sjá þau þróast? Þá svarar hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þakka kærlega fyrir fyrirspurnina. Mér langaði að spyrja einnar spurningar á móti af því að það er það sem að nefndarálit mitt snýst um. Er hv. þingmaður sammála því að það vanti forgangsröðun og kostnaðar- og ábatagreiningu í fjármálaáætlun? Rétt fyrir að klára. Ég biðst afsökunar á því að það var ýmislegt ekki í nefndarálitinu af því að það var einfaldlega mjög lítill tími til þess að skrifa álitið. Samt er ég með 17 blaðsíður hérna, en allavega. Ég hefði vel ekki skrifa meira, ég var með langan lista af punktum sem ég varð að sleppa. Hvað pólitíkina varðar, þá er það rosalega stutt og einfalt svar, ég þarf ekki allir 2 mínútur til þess. Pólitíkin hjá mér eru fagleg vinnubrögð. Þess vegna kalla ég eftir þessum forgangsröðunarlista af því hann er grunnurinn af því að það sé hægt að skilja það hvernig sambland gjalda og tekna er að virka. Hvaða ábata og ávinning erum við að fá af skilvirkni í bæði sköttum og gjöldum. Fyrr en það liggur fyrir, eða þegar að það liggur fyrir, að þá að minni reynslu er augljóst hvaða breytingar á að gera. Þá veitir andsvar síðari sinni, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég er nú eiginlega engu nær og kannski átti ég ekki von á skýru svörum. Það er auðvitað þannig að það liggur þá fyrir hér að hv. þingmaður og Píratar þó í heild hafa enga sérstaka stefnu í skattamálum, hafa enga sérstaka stefnu það hvernig þeir vilja þróun ríkisútgjalda verði, á hvaða í að leggja áherslu á, hvaða málaflokka í að leggja áherslu á, skila bara auðu en vilja hafa formið rétt. Og ég get alveg verið með í þeirri vegferð að hafa formið rétt, en ég vil hafa pólitík og það er pólitísk ákvörðun hvernig við forgangsröðum og með hvað hætti við setjum fjármuni í sameiginleg verkefni. En ég óska líka eftir því að hv. þingmaður skýri aðeins út fyrir mér vegna þess að það er eitt að bögglast hér fyrir mér. Hér liggja fyrir 2 breytingartillögur á fjármálastefnu. Hv. þingmaður hefur tekið höndum saman við þingmönnum Viðreisnar að leggja fram breytingartillögu fjármálastefnuna, en það er á þingskjali 1954, en á þingskjali 879 er önnur breytingartillaga fjármálastefnuna frá hv. þingmanni og ef það er ekki fullkomið ósamræmi á milli þessara 2 breytingartillagna, þá er ég að misskilja allt. Og nú spyr ég hv. þingmann, hvora tillöguna er hv. þingmaður að leggja til að hér verði afgreidd? Ætlar hann að draga sig frá því að vera í félagsskap með hv. þingmönnum Viðreisnar og halda sig við eigin tillögu, sem að mér sýnist nú ég ætla ekki að hafa efnislega skoðun á því, en mér finnst sérkennilegt þegar að þingmenn hér koma með 2 breytingartillögur sitt í hvora áttina sama efni og nú bið ég hjálp, hv. þingmaður. Þá svarar andsvar síðari sinni, hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og veitir hjálp. Já, veitir hjálp. Takk fyrir, virðulegur forseti. Varðandi stefnumálin og áherslunar og svoleiðis, þá voru Píratar eini flokkurinn sem lagði fram skuggafjárlög fyrir kosningar. Og þar er hægt að finna áherslur í löngu máli sem er miklu lengra heldur en að taka tillit til í tveimur árum. Forsætisráðherra hafa ekki breyst neitt rosalega mikið hvað áhersluna varðar, þó kannski að það hafi breyst hvað upphæðirnar varðar. Breytingartillögurnar eru á 2 skjölum af því að við erum ekki alveg sammála öll atriðin og þarna þarf að einbeita sér að hver er breytingin út frá núverandi hluta, af því að það er vesen að það er erfitt að setja fram breytingartillögu á fjármálastefnu og fjármálaáætlun á þessar töflur
Nei, það alls ekki ósamstæður. Ef þú tekur bara tillit til þeirra talna og þeirra lína sem breytast. Þannig að þau Viðreisn voru ekki sammála það sem ætti að hækka skattana. Þannig að það varð að setja það fram á sérskjali og þetta og það er ákveðið vandamál bara í framsetningu þingskjala hvernig þetta er að virka sem að veldur þessum ruglingi sem er í gangi hérna. En breytingin varðar eingöngu 2 línur, það er annars vegar afkomuviðmiðið í breytingartillögu frá mér og óvissusvigrúm varðandi skuldinar og svo er varðandi þá óvissusvigrúmið almennt í hinni breytingartillögunni sem er þá, þetta eru 3 aðskilin atriði sem er ekkert að fara neitt kross af því að þau eru aðskilin. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég ætla að byrja hér að fjalla tillögu til þingsályktunar breytingu á þingsályktun nr. 10/148 fjármálastefnu fyrir árið 2018 til 2022. Í lögum opinber fjármál nr. 123 frá 2015 sem tóku gildi 1. janúar 2016 þessum lögum ætlað að bæta lagaumhverfi opinberra fjármála þar sem að dreginn lærdómur af reynslu undanfarinna áratuga og reynslu annarra ríkja. Lagt upp úr mikilvægi þess að hlutlægt mat sjálfstæðra sérfræðinga fjármálaráðs liggi fyrir á framkvæmd fjármálastefnunnar og það er kveðið í 13. grein laganna. Lögin mynda heildstæða umgjörð opinber fjármál. Alþingi og Stjórnarráðið hafa leitast við að tileinka sér þau nýju vinnubrögð sem birtast í lögunum og það má því segja að ákveðinn reynslutími hafi ríkt í framkvæmd laganna fram að þessu. Á þeim skamma tíma sem lögin hafa verið sú reglufesta sem að fylgja ber þegar kemur á opinberum fjármálum má segja að nú fyrst reyni á lögin lýtur að endurskoðun stefnumótunar þegar lengsta hagvaxtarskeiði í sögu þjóðarinnar er lokið og við tekur niðursveifla sem óvíst er hversu djúp eða langvinn verður. Það verður að teljast óheppilegt að við þessar aðstæður skuli fyrstu viðbrögð ríkisstjórnarinnar vera þau að grípa til þess að endurskoða nýsamþykkta fjármálastefnu. Óneitanlega veldur þetta áhyggjum að í framtíðinni verði það regla fremur en undantekning að við aðstæður sem þessar muni viðbrögðin verða á þann veg að endurskoða stefnuna. Á þetta bendir Alþýðusamband Íslands í umsögn sinni en það telur að of fljótt hafi verið gripið til þess að endurskoða stefnuna. Það geti skapað óheppilegt fordæmi viðbrögð í framtíðinni. Samkvæmt 10. grein laga opinber fjármál þurfa ríkar ástæður að vera fyrir hendi svo heimilt sé að endurskoða gildandi fjármálastefnu. Lögin nefna í því sambandi að aðstæður séu óviðráðanlegar sé að ræða efnahagsáfall og þjóðarvá sem fullgilt tilefni til endurskoðunar. Rétt er að benda á í þessu sambandi að í greinargerð með lögum opinber fjármál segir meðal annars 10. grein að fjármálastefna verði á hinn bóginn ekki endurskoðuð af þeirri ástæðu að markmið hennar náist ekki vegna almennra veikleika í fjármálastjórn hins opinbera við framkvæmd gildandi stefnu. 3. minnihluti, sá sem hér stendur, telur nauðsynlegt að það sé vel skilgreint hvað teljist áföll af þessu tagi. Til greina kemur að skilgreina slíkar aðstæður með tilgreindum stærðum settum fram sem hlutfall af landsframleiðslu og öðrum mikilvægum þjóðhagsstærðum til að þau teljist raska gildandi fjármálastefnu. Þessi viðmið hafa ekki verið skilgreind og hljóta því alltaf að verða matskennd. Með því dregur úr getu Alþingis til að sinna lögbundnu eftirlitshlutverki sínu við framkvæmd fjármálastefnu og fjármálaáætlunar. Nauðsynlegt er að stjórnvöld geri grein fyrir því hvaða hlutföll og stærðir það eru sem gætu haft áhrif til að fjármálastefnu yrði breytt. Greiningar þurfa að liggja fyrir hversu stórt heildaráfallið þarf að vera til að það kalli á endurskoða fjármálastefnu.
Ég tel, herra forseti, að þetta sé of matskennt eins og það birtist okkur í dag. Og þannig sagði fjármála- og efnahagsráðherra við fyrstu umræðu málsins að það væri skynsamlegt að endurskoða stefnuna, en það eitt og sér er ekki nægilegt og telst andstætt markmiðum laga opinber fjármál. Í þeim kemur fram að tilgangurinn sé að setja almenn markmið þróun opinberra fjármála sem breið sátt ríkir Því eru markmið fjármálastefnu einungis endurskoðuð ef aðstæður eru óviðráðanlegar, svo sem vegna þjóðarvá eða alvarlegs efnahagsáfalls eins og áður segir. Þannig stuðlað að efnahagslegu jafnvægi til lengri tíma og skapaðar forsendur fyrir nýtingu mannafla, fjármagns og auðlinda. Það skýtur því skökku við að þau orð fjármála- og efnahagsráðherra endurskoða þurfi stefnuna vegna almennra skynsemissjónarmiða. Fagleg greining ráðuneytisins verður að liggja fyrir hvenær þörf á endurskoðun stefnunnar og niðurstaðan eða leyfð frávik þurfa að vera innan þeirra marka sem Alþingi hefur ákveðið og hvar vikmörkin eiga að liggja. Við hvaða aðstæður miðað? Hversu stór þurfa áföllin að vera til þess að ráðast þurfi í endurskoðun? Nauðsynlegt að fara yfir greiningar og sviðsmyndir sem hjálpi Alþingi að meta hvenær efnahagsáföll sem hlutfall af efnahagsstærðum eru orðin það stór hvert fyrir sig og síðan samanlagt að ástæða sé til að leggja fram nýja fjármálastefnu. Eðlilegt hefði verið að leggja fram sérstakan kafla í þingsályktuninni þar sem farið yfir þessa þætti. Síðan það fjármálaráð sem veitir lögum samkvæmt Alþingi umsögn sína það hvort tilefni til endurskoðunar á gildandi stefnu hafi verið réttmætt samkvæmt samanber 10. grein laganna. Áhrifin á almenning, fjölskyldur og fyrirtæki á að birtast í sviðsmyndum. Það væri vandaðri og eðlilegri framsetning og myndi styrkja umræðuna málið verulega. Ríkisstjórnin hefur á sínum stutta líftíma sett sér fjármálastefnu og fjármálaáætlun sem ekki reyndust nægilega varfærnar og ekki í anda laganna opinber fjármál. Enda sátu stjórnvöld föst í eigin heimatilbúinni spennitreyju, ef svo má orðið komast, sem fjármálaráð hafi varað við sem og sá sem hér stendur fyrir hönd Miðflokksins. Hafa ber í huga að fjármálastefnan rétt rúmlega árs gömul og tók það ríkisstjórnina því ekki lengri tíma að gera sjálfa sig afturreka með eigin stefnu. Ljóst má vera að málið átti ekki að koma ríkisstjórnina á óvart, þar sem umsagnar aðilar að borð við fjármálaráð, viðskiptaráð, samtök atvinnulífsins og samtök iðnaðarins að ónefndum Miðflokknum vöruðu við því að góðæri gæti ekki haldið endalaust áfram og því ástæða til mun meiri varkárni í gerð fjármálastefnu en gert var af hálfu ríkisstjórnarinnar. Ríkisstjórnin kaus að horfa fram hjá því sem hún hafði verið vöruð við af þeim sem best til þekkja. Ljóst má vera að ríkisstjórnin bjó ekki nægilega vel í haginn, heldur kaus að trúa því að lengsta hagvaxtarskeið Íslandssögunnar myndi aldrei taka enda. Viðskiptaráð Íslands kveður fast að orði í umsögn sinni breytingar á núgildandi fjármálastefnu. Ráðið telur hana vera afleiðingu óhóflegrar bjartsýni við gerð síðustu stefnu. Undir þetta tekur Alþýðusamband Íslands og telur að það sé slæmt fyrir trúverðugleika fjármálastefnunnar til framtíðar hvernig stjórnvöld héldu á málum við gerð gildandi stefnu. Það óheppilegt að í fyrsta skipti sem reynir á þetta fyrirkomulag sem búið að koma á í opinberum fjármálum sem á að gefa aukinn fyrirsjáanleika og festu að þá skuli strax þurfa að fara í að endurskoða stefnuna. Ég tel, herra forseti, og ekki bjartsýnn að ríkisstjórninni takist betur upp að þessu sinni við breytingu á gildandi fjármálastefnu. Enda bendir margt til þess að enn sé ríkisstjórnin ekki meðvituð stöðuna, að minnsta kosti ekki hvað varðar stöðu ferðaþjónustunnar. Þannig gerir spá Hagstofu Íslands ráð fyrir 11% samdrætti í ferðaþjónustu en forsvarsmenn ferðaþjónustunnar gera hins vegar ráð fyrir að samdrátturinn verði milli ára, geti orðið alltaf 20% milli ára. Framundan sé því mun skarpari niðursveifla í ferðaþjónustunni en áður var talið. Í maímánuði fækkaði komum erlendar ferðamanna til landsins 24% með sama mánuði í fyrra og það mesti samdráttur frá því að talningar hófust. Í áliti meirihluta fjárlaganefndar við gildandi fjármálastefnu frá því í mars 2018 bent á að yfirgnæfandi
Fjöldi flugsæta sem í boði til Íslands sé á hendi 2 flugfélaga og það auki áhættu í ferðaþjónustunni. Allir vitja síðan hvernig fór fyrir öðru þessara 2 flugfélaga, flugfélaginu WOW, og gjaldþrot félagsins í raun önnur af 2 meginástæðum þess að hér lögð fram endurskoðuð fjármálastefna. Segja má því að ríkisstjórnin hafi í raun verið meðvituð áhættuna sem var til staðar en kosið að horfa framhjá því og þar með brotið eitt af grunngildum stefnunnar sem varfærni. Meirihluti fjárlaganefndar hafi áhyggjur af aukinni áhættu í ferðaþjónustunni við gerð fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar en gerði ekkert með þær áhyggjur. 3. minnihluti benti á það í áliti sínu vegna gildandi fjármálastefnu að í ljósi þess að hér var stóran áhættuþátt að ræða átti meirihluti fjárlaganefndar að leggja mat á hann í fráviksspá. Slíkt var ekki gert. Í ljósi þeirrar stöðu sem komin upp mikilvægt að ráðherra leggi áherslu á frekari fráviksspár við framlagningu fjármálastefnu og fjármálaáætlunar sem og vegna annarra mikilvægra þjóðhagsmála. Auk þess þarf að rökstyðja á grundvelli þess að þær ákvarðanir sem stjórnvöld hafa tekið ákvörðun að fylgja. Umsögn fjármálaráðs við tillögu þessa breytingu á þingsályktun nr. 10/148 fjármálastefnu fyrir árið 2018 til 2022 kveður á það að þær breytingar í hagþróun eða sú niðursveifla sem nú hafin í efnahagslífinu og birtist í nýjustu spá Hagstofu Íslands sé ekki fullgilt tilefni til endurskoðunar gildandi fjármálastefnu. Þetta athyglisvert í ljósi þess að ríkisstjórnin hefur í sínum málflutningi og rökstuðningi fyrir endurskoðun fjármálastefnunnar einkum lagt áherslu á tvennt sem réttlætir nauðsyn endurskoðunar. Það annars vegar samdráttur í ferðaþjónustu vegna gjaldþrots flugfélagsins WOW og hins vegar loðnubrestur. Fjármálaráð telur að það sem bætist ofan á leið knýi á endurskoðunina sé veikleika í fjármálastjórnun að kenna og að merki að samdrátturinn gæti orðið enn skarpari og lengri en nýjasta hagspáin gerir ráð fyrir. Ráðið telur grundvallar veikleika í fjármálastjórn ríkisstjórnarinnar. Það sé vandi sem birtist í endurskoðun fjármálastefnu hennar en ekki veikum efnahagsforsendum. Hagvaxtarþróun lakari en ríkisstjórnin gerði ráð fyrir og þess vegna þurfi að endurskoða stefnuna. Ríkisstjórnin hefur ekki gert ráð fyrir þessu í útgjalda- og tekjuáformum sínum. Fjármálaráð bendir á að verði það ekki gert gæti farið svo að endurskoða þurfi fjármálastefnuna aftur innan skamms tíma. Ljóst má vera að stjórnvöld hafa hundsað ábendingar fjármálaráðs að gefnar forsendur í fjármálastefnu væru of jákvæðar. Auk þess rétt að benda á það sem kemur fram í áliti fjármálaráðs að stjórnvöld hafa ekki alltaf gefið grunngildum tilhlýðilegt vægi í verklagi og umfjöllun. Fjármálaráð hefur bent á að fjármálastefnan kallar á að pólitískar áherslur birtist þar með markvissum hætti þegar þær fela í sér þjóðhagsleg markmið og hafa áhrif á efnahagsframvinduna. Þetta á sérstaklega við nú þegar fjallað aðhaldsaðgerðir og væntanlegar fjárhæðir þeirra. Lítið þó stefnumörkun í sambandi við hverju verður breytt og hvaða stefnu stjórnvöld ætla að fylgja. Hér því aftur lagt af stað með veikleika í stefnumótun þó að ætlunin hafi verið að styrkja stefnumótunina. Við endurskoðun á fjármálastefnunni á að fjalla með skýrum hætti fyrirheit stjórnvalda, greiningu nýrra stefnumörkunar og væntanlega ráðstöfun tekna og útgjalda. Fjármálastefnan á þannig að standa ein og óstudd og vera þannig nægilega ítarleg. Ljóst að fjármálastefnan stendur engan veginn undir þeim væntingum sem til hennar ber að gera að hún sé nægilega skýr og ítarleg. Þó að stjórnvöld séu að auka gagnsæi stefnumörkunar og varpa ljósi á vandamálin sem framundan eru og reyna þannig að bæta verklag og ákvarðanatöku, þá birtist engu að síður hér veikleikar sem nauðsynlegt hefði verið að taka á. Alþýðusamband Íslands bendir á í umsögn sinni að viðbrögð ríkisstjórnarinnar við ábendingu fjármálaráðs hafi verið takmörkuð, teflt sé á tæpasta vað. Þó svo í þessari breytingartillögu sé verið að gera ákveðna aðlögun, þá sé hagspáin sem stuðst við full bjartsýn. Það sé skammsýn að gera ráð fyrir því að niðursveiflan verði skammvinn og hagkerfið komið á fullt á næsta ári. Rétt að vekja athygli á því að ríkisstjórnin ákvað einhliða og án alls samráðs að skerða framlög til Jöfnunarsjóðs sveitarfélaga,
kom sú ákvörðun sveitarfélögunum í opna skjöldu enda gert ráð fyrir samstarfi ríkis og sveitarfélaga þessi málefni í lögum um opinber fjármál. Ríkisstjórnin hefur nú við breytingartillögur sínar dregið þessi áform til baka í kjölfar harðra mótmæla sveitarstjórnarmanna. Þriðji minnihluti vonar að framvegis verði samskipti ríkis og sveitarfélaga í formi samráðs eins og áskilið í lögum um opinber fjármál. Stóra spurningin, herra forseti, við endurskoðun fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar trúverðugleiki þeirrar hagspár sem byggt á. Ríkisstjórnin lagði til grundvallar við gerð núgildandi fjármálastefnu þjóðhagsspá Hagstofunnar eins og henni ber að gera. Hins vegar tel ég að ríkisstjórnin hafi ekki gætt nægilegrar varúðar við beitingu þeirrar spár. Sérstaklega þegar litið til þess hversu lengi hagvaxtarskeiðið hefur varað og að mati sérfræðinga lengsta hagvaxtarskeið í efnahagssögu landsins. Spá Hagstofunnar töluvert bjartsýnni heldur til dæmis spár greiningardeilda Íslandsbanka og Arion-banka. Setja má spurningamerki við það hversu lítil áhrif ferðamannafækkun í spá Hagstofunnar. Einkaneyslu spá Hagstofunnar auk þess bjartsýn í ljósi aukins atvinnuleysis og samdráttar í útflutningsgreinum. Síðan gerir Hagstofan ráð fyrir 2,4% vexti einkaneyslu í ár sem verður að teljast nokkuð bratt miðað við allar vísbendingar. Haustið gæti orðið þungbært og veturinn gæti að sama skapi orðið nokkur þungur. Ekki að sjá mjúka snertilendingu í haust og vetur. Þetta kemur meðal annars fram í hagspá greiningardeildar Arion-banka. Skýr merki kólnunar á fasteignamarkaði að koma fram. Þann 1. apríl síðastliðinn seldust 84% íbúða undir ásettu verði og í byggingu 4.000 íbúðir. Ekki verður séð að spá Hagstofunnar horfi nægilega til afleiddra áhrifa samdráttar í ferðaþjónustu, til dæmis áhrifin á fjárfestingar. Mikilvægt að fylgjast vel með fasteignamarkaðnum á komandi mánuðum. Viðbúið að lækkun verði á verði fasteigna næstu 12 til 18 mánuðina. Áhrifin hvað aðrar fjárfestingu varðar munu birtast á næsta ári og telur greiningardeild Arion-banka að á næsta ári verði áframhaldandi samdráttur. Fjárfesting komi til með að hafa meiri áhrif inn í framtíðina. Bankinn spáir meiri stíganda í atvinnuleysi og verðbólgu. Greiningardeild Íslandsbanka telur einnig að Hagstofan sé of bjartsýn í sinni hagspá, nefnir bankinn sérstaklega hin afleiddu áhrif og telur að það eigi enn eftir að harðna á dalnum. Ef allar vísbendingar eru lesnar saman og spár, óttast greiningardeildin það sama og fjármálaráð að það sé þá ennþá verið að byggja á of bjartsýnum spám. Niðurstaðan sú að allir stóru viðskiptabankarnir þrír mála dekkri mynd af stöðu mála en Hagstofan gerir og lögð til grundvallar fjármálastefnunni. Viðskiptaráð segir í umsögn sinni að fjármálastefnan sem byggð á bjartsýnustu spám gangi gegn grunngildum varfærni í opinberum fjármálum. Meirihluti fjárlaganefndar hefur brugðist við þessu að einhverju leyti með því að hækka óvissusvigrúmið úr 0,4% af landsframleiðslu í 0,8%. Það skynsamlegt að auka svigrúm fyrir óvissu í fjármálastefnunni þar sem óvissa hefur aukist frá því að þjóðhagsspá Hagstofunnar var gefin út. Ef efnahagsástandið versnar gengið á óvissusvigrúmið, enda verði ekki gengið á það af öðrum ástæðum en lakari framvindu efnahagsmála. Að sama skapi hefur verið felld inn í stefnuna ásetningur að ef efnahagsframvindan verður hagfelldari en nú spáð, verði afgangur af afkomu aukinn í samræmi við auknar tekjur af hagvexti. Þriðji minnihluti telur að það virðist ljóst vera hér sem miðað við spár Hagstofunnar en jafnframt þurfi að skýra betur með hvaða hætti slíkur afgangur verði reiknaður út og hvernig eigi að meta að hvaða marki tekjuauki stafi af hagvexti og af öðrum breytingum. Þriðji minnihluti telur að með framsetningunni hafi stjórnvöld meira sjálfdæmi eða fullkomið svigrúm til að meta á eigin forsendum hver afgangurinn en þar sem Alþingi gert ábyrgt fyrir stefnumótuninni hefði meirihluti fjárlaganefndar átt að setja reglur hvernig skuli farið með að öðrum kosti illmögulegt fyrir Alþingi að sinna eftirlitshlutverki sínu.
Með fyrirfram ákvörðuðu óvissusvigrúmi sem meirihluti fjárlaganefndar leggur til að verði hækkað eins og að ofan greinir gagnvart markmiðum í árlegum fjármálaáætlunum felst ásetningur og skuldbinding stjórnvalda að markmið í árlegum fjármálaáætlunum verði að skila betri afkomu en í stefnunni sem þessu nemur. Reynist forsendur hagspár lakar en gert ráð fyrir í spá Hagstofunnar geta stjórnvöld nýtt þetta svigrúm til að laga afkomu hins opinbera í sama mæli. Þetta skilgreinda óvissusvigrúm eingöngu ætlað í þessu skyni. Nánari reglur ekki að finna í breytingartillögunni við þingsályktunina af hálfu ríkisstjórnarinnar. Því telur 3. minnihluti að meirihluti fjárlaganefndar ætti að skýra þetta ákvæði betur og setja reglur beitingu þess í nefndaráliti sínu þannig að ríkisstjórnin geti ekki túlkað breytingar á einstaka hagstærðum eða efnahagsforsendum eftir eigin höfði. Ekki verður séð að Alþingi geti sinnt eftirlitshlutverki sínu ef sá sem eftirlitið beinist að, sem í þessu tilfelli ríkisstjórnin, getur ein og upp sitt einsdæmi ákveðið eftirlitsreglurnar. 3. minnihluti hvetur meirihluta nefndarinnar til að ganga frá þessu í samræmi við stefnumörkum Alþingis þannig að faglegar forsendur liggi fyrir. Og ég vil árétta það að svo litið á að í stefnumörkun lögð fram að Alþingi og á ábyrgð Alþingis og því gengur það ekki upp að stefna Alþingis sé framkvæmd án eftirlitsreglna og skilyrða sem Alþingi setur. Útgjöld ríkisins hafa að undanförnu aukist ár frá ári samfara miklum uppgangi og vaxandi skatttekjum. Stjórnvöld einfaldlega treystu því að tekjur myndu áfram vaxa samfellt á líftíma núgildandi fjármálastefnu. Það var ómikil bjartsýni eins og nú kemur á daginn. Þetta kemur meðal fram í umsögn Samtaka atvinnulífsins. Þrátt fyrir uppgang og auknar skatttekjur var ríkissjóður rekinn með lágmarksafgangi. Það getur varla talist skynsamleg fjármálastjórnun. Nýta átti góðæri til að búa í haginn fyrir niðursveifluna. Nú lítur út fyrir að tekjur ríkissjóðs dragist umtalsvert saman og gæti versnað allt að 35–40 milljarða króna á ári eða 256 milljarða á tímabilinu án mótvægisaðgerða. Ríkissjóður verði því rekinn með halla næstu árin. Það eru mikil vonbrigði að leið og hagvaxtarforsendur bresta þá skuli skyndilega þurfa að leggja fram nýja fjármálastefnu. Það er þó jákvætt að stjórnvöld hafa nýtt uppsveifluna í að greiða niður skuldir sem bæði styrkir stöðu ríkissjóðs og dregur úr vaxtakostnaði. Taka ber undir með samtökum atvinnulífsins að afkomuviðmið ríkissjóðs eiga að taka mið af hagsveiflunni. Gallinn við afkomuregluna er að hún tekur ekki mið af hagsveiflunni hverju sinni. Þannig að þegar mikill uppgangur er í efnahagslífinu og skatttekjur vaxa, þá er mjög einfalt að uppfylla afkomuviðmið, jafnvel samfara miklum útgjaldavexti eins og við höfum séð síðustu ár. Á móti kemur að það er þeim mun erfiðara að uppfylla regluna þegar hagvaxtarforsendur breytast og slaki myndast í efnahagslífinu líkt og nú er að gerast. Ef afkomuviðmiðin hefðu tekið mið af hagsveiflunni, þá hefði verið meira svigrúm hjá stjórnvöldum til að skila minni afkomu í dag út af breyttum efnahagsforsendum. Ríkissjóður hefur hlutverki að gegna þegar dregur saman í efnahagslífinu. Að auka við opinbera fjárfestingu er jákvætt í samdrætti. Að sama skapi á ríkissjóður að halda sér höndum þegar vel gengur í efnahagslífinu. Á toppi hagsveiflunnar var hins vegar ekkert lát á útgjöldum hins opinbera fyrir réttu rúmi ári síðan þegar við ræddum fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar til 5 ára gætti mikilla bjartsýni á ríkisstjórnarheimilinu. Lögð var áhersla á áframhaldandi uppsveiflu, áframhaldandi útgjaldastefnu og að ríkissjóður er áfram rekið með afgangi. Rúmi ári síðar blasir raunveruleikinn síðan við ríkisstjórninni. Niðurstaðan er sú að tekjur dragast verulega saman og ríkissjóður verður rekið með halla næstu 4 árin. Það sem vekur mesta athygli við þessa endurskoðuðu fjármálastefnu er að strax á næsta ári á allt að vera komið í lagamati ríkisstjórnarinnar sem byggir á forsendum þjóðhagsspár Hagstofunnar. Að mati þessar sömu ríkisstjórnar hlustaði ekki á varnaðarorð sérfræðinga fyrir ári síðan. Á þenslutímum á að koma í veg fyrir að útgjöld aukist í takti vaxandi skatttekjur vegna meiri efnahagsumsvifa. Þannig myndast meiri afgangur hjá hinu opinbera með því að taka hann til hliðar úr hagkerfinu og draga úr heildareftirspurn. Þannig er hægt að snúa dæminu við á samdráttartímum eins og nú. Skatttekjur dragast þá saman en hægt er að halda útgjöldum föstum og með þeim hætti skapast halli sem vinnur á móti samdrætti í eftirspurninni. Miðflokkurinn hefur lagt áherslu á nauðsyn þess að lækka álögur á fólk og fyrirtæki enda telst Ísland vera háskattaríki.
Við blasir að stjórnvöld þurfa að huga að því hvernig unnt að nýta betur það fjármagn sem úr að spila. Breyttar efnahagshorfur kalla fram auknar áherslur á forgangsröðun, skilvirkni og hagræðingar í opinberum rekstri. Mikilvægt sé að fyrirhugaðar breytingar verði ekki til þess að draga úr getu ríkissjóðs til að standa undir nauðsynlegum útgjöldum til velferðar og innviða uppbyggingar. Stjórnvöld verða að standa við gefin loforð í tengslum við kjarasamninga. Ekki má hrófla við þeim eða hinum félagslega stöðugleika þegar farið verður í aðlögunaraðgerðir. Alþýðusamband Íslands bendir á að fari kaupmáttarþróun hjá ríkinu umfram 0,5% á ári næstu 3 ár, sem mun minna en að jafnaði, munu stofnanir þurfa að mæta því með aðhaldi. Þetta kemur verst niður á velferðarþjónustunni og heilbrigðisþjónustu þar sem launakostnaður hár. 3. minnihluti bendir á að fara verður vandlega yfir tekjuöflun ríkisins nú þegar aðhald fram undan í ríkisfjármálum. Fagna ber því að ríkisstjórnin hafa ákveðið að fresta lækkun bankaskattsins. Stjórnvöld gegna mikilvægu hlutverki í að milda áhrif niðursveiflunnar. Þess vegna mega stjórnvöld ekki víkja frá áformum sínum skattalækkanir. Þá eru áform að auknar opinberar framkvæmdir sem jákvætt á þessum tímapunkti. Ríkisstjórnin hefur þanið út ríkisbáknið frá því að hún tók við völdum. Miðflokkurinn hefur gagnrýnt þessa stefnu. Nú tækifæri til þess að hverfa frá henni. Samtök atvinnulífsins benda á að nú sé gott svigrúm til að draga úr útgjöldum án þess að til niðurskurðar komi. Það þarf að horfa til nágrannaríkjanna í auknum mæli, straumlínulaga stjórnsýsluna og nýta önnur rekstrarform til að auka skilvirkni eins og á sviði heilbrigðis- og menntamála. Jafnframt benda samtökin á mikilvægi þess að draga lærdóm á síðustu niðursveiflu en á árunum 2009 til 2011 voru skattar hækkaðir og opinberum framkvæmdum frestað. Nú 10 árum síðar eru skattar enn háir og uppsöfnuð fjárfestingarþörf hins opinbera hleypur á hundruðum milljarða. Að lokum, hvað varðar stefnuna, herra forseti, þá vil ég segja það að ríkisstjórnin leggur af stað í þá vegferð að endurskoða fjármálastefnu sína sem einungis hefur verið í lýði í rétt rúmt ár. Tilgangurinn virðist hafa verið að viðhalda áframhaldandi útgjaldastefnu þrátt fyrir fyrirsjáanlegan samdrátt í tekjum ríkisins. Það kemur fram í umsögn fjármálaráðs að erfitt sé að sjá að sá samdráttur sem fyrir lá við endurskoðun stefnunnar svaraði ekki til þess alvarleika sem lagaákvæði umfang efnahagsáfalla kveður á Ráðið ályktar að hér leggist á eitt skellur í efnahagsstarfseminni og veikleikar í fjármálastjórn ríkisstjórnarinnar. Fjármálaráð hefur staðfest að þegar ríkisstjórnin tók ákvörðun að endurskoða fjármálastefnuna var ekki tilefni til þess. Hins vegar hefur síðan komið í ljós að líkur benda til að samdrátturinn verði enn meiri en þá lá fyrir og því geti skapast þær aðstæður að réttlætanlegt sé að endurskoða stefnuna. Fram hefur komið í umfjöllun við fyrri fjármálastefnur að stjórnvöld hafa ekki gefið grunngildunum nægilegt vægi við verklag sitt og umfjöllun þau. Í því sambandi má benda á að við nýlega heimsókn framkvæmdastjóra NATO til landsins kom skýrt fram sú skoðun hans fyrir hönd bandalagsins mikilvægi þess að halda sig við grunngildi, sérstaklega þegar á bjátar. Hér veitir eitt stærsta og flóknasta bandalag heims mikilvæga leiðsögn í því hvernig slíkum skipulagsheildum stýrt faglega og hvernig þau ná sínum árangri. Vonandi munu stjórnvöld því framvegis skipa grunngildum laganna opinber fjármál þann sess sem þeir ber til þess að hægt sé að ná þeim árangri sem stefnt að hverju sinni. Herra forseti, ég hef nú lokið umfjöllun minni fjármálastefnuna og ætla þá næst að víkja að fjármálaáætlun og tillögu til þingsályktunar fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Fjármálaáætlun sú sem ríkisstjórnin lagði fram í marsmánuði reyndist ekki langlíf og segja má að forsendur hennar hafi brostið það leyti sem hún var lögð fram. Spáin var ekki í takt við raunveruleikann. Áætlunin var lögð fram á tímum óvissu þátta í efnahagslífinu. Flugsamgöngur voru í mikilli óvissu og aðeins fáeinum dögum eftir að áætlunin var lögð fram var annað af tveimur íslensku millilandaflugfélögunum WOW gjaldþrota en teikn voru á lofti og svo myndi fara. Kjarasamningar voru lausir og minni hagvöxtur í alþjóðahagkerfinu sem hefur áhrif á eftirspurn eftir íslenskum útflutningsvörum. Undir þessum kringumstæðum hefði ríkisstjórnin átt að leggja fram varfærni í áætlun í ljósi vaxandi óvissu í efnahagsumhverfinu.
Í henni hefðu átt að koma fram fleiri sviðsmyndir sem hefðu teiknað upp mismunandi aðstæður ásamt rökstuðningi fyrir þeirri leið sem ríkisstjórnin valdi að fara. Alþingi hefur þar með haft betri sýn á aðstæður og þar með átt auðveldara með að taka afstöðu til framlagðar fjármálaáætlunar. Fjármálastjórnun ríkisstjórnarinnar er vissulega umhugsunarefni í ljósi þessa. Hún hefur þurft að endurskoða fjármálastefnu sína og lagt fram fjármálaáætlun sem varð úrelt fáeinum dögum eftir að hún var lögð fram. Fjármálaráð hefur meðal annars bent á veikleika í fjármálastjórn ríkisins. Verklag við stefnumótun í opinberum fjármálum hafi ekki verið nógu vandað. Fjármála- og efnahagsráðherra sagði þegar hann lagði fram fjármálaáætlun í mars síðastliðnum að hann gerði sér grein fyrir því að forsendur áætlunar gætu breyst. Þetta bendir til þess að ríkisstjórnin hafi verið meðvituð veikleika í áætluninni en engu að síður lagt hana fram. Ég vil næst, herra forseti, lýsa því sem ég kalla hér áföll í ferðaþjónustu og mikil áhrif á þjóðarbúskapinn. Í nýrri og uppfærðri þjóðhagsspá Hagstofu Íslands kemur fram að áður áætlaður hagvöxtur á árinu 2019 þurrkast út og þess í stað er búist við 0,2% samdrætti aðallega vegna 2,5% minnkunar á útflutningi. Hafa ber í huga að það hefur verið tilhneiging til að vanspá niðursveiflum. Þannig líkur til þess að samdrátturinn verði meiri. Nauðsynlegt er að fyrir liggi fráviksspár á aðrar atvinnugreinar, til dæmis verslun og þjónustu og áhrif á aðrar greinar í þeim efnum. Í tengslum við áætlunina vantar sviðsmyndir hvað þetta varðar. Á undraskömmum tíma hefur ferðaþjónustan farið úr því að vera smá í sniðum yfir í stærstu útflutningsgrein landsins. Sá viðsnúningur sem nú hefur orðið í efnahagslífinu sýnir svart á hvítu hvað áföll í ferðaþjónustu hafa mikil áhrif á þjóðarbúskapinn. Í slíku árferði er óskynsamlegt að draga úr útgjöldum til málefnasviðs ferðaþjónustu og veikja þannig stoðkerfi greinarinnar þegar nauðsynlegt er að styrkja það. Fjármálaáætlun gerir ráð fyrir 18% niðurskurð á fjárveitingum til ferðaþjónustunnar á tímabilinu. Vega þarf framlög til flugþróunarsjóðs þyngst. Sjóðurinn hefur það markmið að styðja við uppbyggingu nýrra flugleiða til Íslands, þannig að koma megi á reglulegu millilandaflugi alþjóðaflugvöllina á Akureyri og Egilsstöðum. Með því er stuðlað að dreifingu ferðamanna landið. Þetta er sérstaklega mikilvægt verkefni nú þegar dregur saman í ferðaþjónustunni og afkoma greinarinnar er slök á landsbyggðinni. Ég tel, herra forseti, hér sem óskynsamlega ráðstöfun að ræða og það vantar nánari útfærslu og upplýsingar frá meirihluta nefndarinnar þennan lið. Forsvarsmenn ferðaþjónustunnar telja að framundan sé mun skarpari niðursveifla í ferðaþjónustunni en áður var talið. Hún verði alltaf 20% og enn meiri á landsbyggðinni. Í maímánuði fækkaði komum erlenda ferðamanna til landsins 24% með við sama mánuði fyrra og er það mesti samdráttur frá því að talningar hófust. Viðbrögð ríkisstjórnarinnar hvað þessa grundvallar atvinnugrein varðar geta seint talist framsýn stefnumótun. Ferðaþjónustan stóð undir 40 og stendur undir 40% gjaldeyrisöflunar þjóðarbúsins. Árið 2018 hefur það aukist 1–2% held ég og hefur skapað stóran hluta nýrra starfa allt land. Ríkisstjórnin hefur gert við hugmyndir að færa ferðaþjónustuna úr lægra þrepi virðisaukaskatts eða 11% í efra þrep skattsins eða 24%. Ljóst má vera að slíkar hugmyndir eru óskynsamar og myndu draga enn frekar úr samkeppnishæfni greinarinnar. Í Danmörku er virðisaukaskattur á ferðaþjónustuna hækkaður og tók það dönsku ferðaþjónustuna 10 ár að ná sér á strik eftir það. Ísland er dýrt ferðamannaland, dýrasti áfangastaður í Evrópu og annar til þriðji dýrasti á heimsvísu. Allar hugmyndir aukna gjaldtöku á ferðaþjónustuna mun hafa slæm áhrif fyrir greinina og gera henni enn frekar erfitt fyrir. Fyrir þjóðarbúið í heild sinni fer neysluhegðun ferðamanna að skipta meira máli en áður þar sem ekki er lengur hægt að treysta á að tekjuvöxtur ferðaþjónustunnar komi í gegnum aukinn fjölda ferðamanna. Ríkisstjórnin hefur ekki sett fram skýra framtíðarsýn fyrir ferðamál. Aukin fjárframlög til greinarinnar eru nauðsynleg. Það er þó jákvætt skref að aukningu upp á 25 milljónir króna árlega skuli hafa komið inn frá eldri tillögu frá því í mars síðastliðinn. Betur má þó í duga skal.
Minnkandi framlög til málefnasviðsins eru slök framtíðarsýn. Gríðarlegur vöxtur greinarinnar kallar á framtíðarsýn og stefnumörkun. Hefja þarf þá vegferð nú þegar. Nauðsynlegt er að ráðast í gagnaöflun og rannsóknir sem getur þá undirbyggt alla stefnumörkun til framtíðar. Ákvarðanir sem varða svo stóra atvinnugrein sem ferðaþjónustan er orðin kallar á gagnaöflun og rannsóknir. Auk þess kallar greinin á aukinn kraft í markaðssetningu á tímabil áætlunarinnar. Lengsta hagvaxtarskeiði í sögu þjóðarinnar er lokið og við tekur niðursveifla sem óvíst er hversu djúp verður eða langvinn. Útgjöld ríkisins hafa að undanförnu aukist ár frá ári samfara miklum uppgangi og vaxandi skatttekjum. Stjórnvöld virðast hafa treyst því að tekjur myndu áfram vaxa. Þrátt fyrir uppgang og auknar skatttekjur var ríkissjóður rekinn með lágmarksafgangi. Nýta átti góðæri til að búa betur í haginn fyrir niðursveifluna. Lítur nú út fyrir að tekjur ríkissjóðs dragist umtalsvert saman eða tæplega 139 milljarða á tímabilinu með mótvægisaðgerðum. Ríkisstjórnin hefur ekki rekið sveiflujafnandi útgjaldastefnu á kjörtímabilinu heldur þvert á móti. Útgjöld voru aukin mest þegar hagvöxtur var sem mestur og nú er lagt uppi með minni útgjöld af hálfu ríkisins í minnkandi hagvexti. Þetta er umhugsunarefni. Almennt er talið skynsamlegt að beita útgjaldastefnu hins opinbera til sveiflujöfnunar þvert á hagsveifluna til að tryggja efnahagslegan stöðugleika. Ég ætla aðeins að víkja hér næst að skattahækkunum á almenning undir formerkjum umhverfisverndar og loftslagsmála sem birtist í þessari áætlun. Það á ekki að hækka skatt á almenning í landinu, það á að hliðra til í skattkerfinu. Við viljum frekar horfa til þess að skattleggja þá efnamestu. Þetta sagði Katrín Jakobsdóttir, með leyfi forseta, formaður Vinstri grænna skömmu fyrir kosningar í október 2017. Eitt af fyrstu verkum ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur var síðan að hækka umtalsvert kolefnisgjald. Gjaldið skilar á þessu ári 5,9 milljörðum króna í ríkissjóð og er enn fyrirhugað að hækka gjaldið. Bifreiðaeigendur bera aðeins ábyrgð 6% losunar gróðurhúsalofttegunda á Íslandi en eru látnir greiða tæplega 90% þeirra losunartengdu skatta sem hér eru innheimtir. Í fjármálaáætlun er boðaður nýr skattur sem réttlætur er með vísan til umhverfisverndar. Hér ræður sérstakt sorpgjald vegna urðunar og leggst á öll heimili og fyrirtæki í landinu. Og auk þess er nýtt gjald á gróðurhúsalofttegundir í frystitækjum. Þessir nýju skattar eiga að skila ríkissjóði 11,5 milljörðum á tímabilinu. Engar skýringar eru gefnar á því hvað réttlætir þessa nýju skatta og hvers vegna heimilum landsmanna og atvinnufyrirtækjum er ætlað að bera þessa þungu skattbyrðar. Skattastefna þessara ríkisstjórnar gengur þvert á stefnu Miðflokksins að gæta hófs við skattlagningu og haga henni með þeim hætti að skilvirkni og jafnræði sitji í fyrirrúmi. Þá er ekki séð á hvern hátt þessir nýju skattar geti haft jákvæð áhrif á efnahagslífið í þeirri niðursveiflu sem nú blasir við. Slíkir skattar geti stuðlað að því að lama þrótt atvinnufyrirtækja og með því magna þá erfiðleika sem fyrirtækin standa frammi fyrir. Skattar af þessu tagi stuðla ekki að því að fyrirtæki ráði til sín nýtt starfsfólk, auki fjárfestingar sínar eða séu í færum til að bæta kjör starfsmanna sinna. Í nefndaráliti meirihlutans kemur fram að heildarfjölda ríkisstarfsmanna hefur fjölgað hratt frá árinu 2016 þar sem aukningin er rúm 7% í heild og 8% aukning á síðastliðnum 3 árum. Þegar litið er tímabili frá 2011 kemur fram að öll fjölgun starfa hjá ríkinu átti sér stað á tímabilinu 2016 til 2018. Sé litið sérstaklega til stjórnarráðsins má sjá að starfsmönnum forsætisráðuneytisins fjölgaði tæp 30% frá janúar 2016 til apríl 2019. Þetta kemur fram í svari forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur við nýlegri fyrirspurn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar starfsmenn á launaskrá forsætisráðuneytisins. Miðflokkurinn hefur gagnrýnt óhóflega fjölgun ríkisstarfsmanna og ekki ófyrirsynju þegar litið til þróunar í forsætisráðuneytinu á undanförnum árum. Í þessu samhengi er vert að geta þess að ákvarðanir ríkisstjórnarinnar sameiningu Seðlabanka Íslands og Fjármálaeftirlitsins eru ekki reistar á neinum forsendum hagræðingu þegar kemur að kostnaði við að reka umræddar stofnanir.
Ekki heldur gert ráð fyrir neinni hagræðingu þegar kemur að fjölda starfsmanna í þessum stofnunum. Og ég tel að hér gæti metnaðarleysis, herra forseti, og virðist sem gamalt kjörorð Sjálfstæðisflokksins báknið burt hafi látið undan síga með áberandi hætti. Veigamikill hluti í aðgerðum ríkisstjórnarinnar gagnvart breyttum forsendum í efnahagsmálum birtist á útgjaldahlið ríkisfjármálanna. Sumar ákvarðanir meirihlutans í þessum efnum vekja alvarlegar spurningar forgangsröðun ríkisstjórnarinnar. Nægir að nefna hér 4 dæmi, þó þau séu fleiri. Í fyrsta lagi ríkisstjórnin ákveður að hægja á fyrirhugaðri aukningu útgjalda til málaflokks öryrkja frá því sem áður var áformað. Nema þessar aðgerðir í fjárhæðum talið á tímabilinu samtals 4,5 milljarði króna. Í þessu sambandi vert að benda á bréf formanns Öryrkjabandalagsins til þingmanna. Í bréfinu lýsir formaðurinn áhyggjum af málaflokkum sem varða fatlað fólk í endurskoðaðri fjármálaáætlun. Lýsir hún skorti á samráði og upplýsingum hvert stjórnvöld stefna í málaflokknum. Telur formaðurinn að það stangist á við 3. málsgrein 4. greinar samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem kveður á að náið samráð skuli haft við fatlað fólk og hagsmunasamtök þess í allri ákvarðanatöku. Formaðurinn hefur miklar áhyggjur af því að stjórnvöld hækki ekki örorkulífeyri og skerðingar verði ekki afnumdar. Að fatlað fólk muni áfram búa við allt of lága framfærslu sem skapar því sannarlega ekki aðgang að samfélaginu og verður ekki til að valdefla fatlað fólk. Formaður Öryrkjabandalagsins hefur áhyggjur af því að fatlað fólk verði enn fátækara en það nú þegar og að stjórnvöld skilji fatlað fólk eftir í vegferð sinni til að spara ríkinu örorkulífeyri. Bréfinu til þingmanna lýkur formaðurinn á þessum nótum, með leyfi forseta: Brýnt að tryggja að fatlað fólk hafi mannsæmandi framfærslu til að það hafi raunveruleg tækifæri til að taka þátt í samfélaginu. Það hlýtur að vera eitt aðalverkefni stjórnvalda. Til þess ætlast ég sem fötluð manneskja að orð séu virt, að enginn sé skilinn eftir. Í öðru lagi þá er það málefnasvið 23, sjúkrahúsþjónusta, sem fær 2 milljörðum minna en áður var áætlað. Er að ræða framlög til byggingar nýs Landspítala. Fram kemur í nefndaráliti meirihlutans að þau framlög eiga að hækka árið 2025, en þá hefur ný ríkisstjórn tekið við völdum og því ekki á færi þessarar ríkisstjórnar að taka ákvörðun fyrir næstu ríkisstjórn. Í eðli sínu er þessi frestun af hálfu ríkisstjórnar því varanleg. Verður ekki betur séð en að ríkisstjórnin hafi tekið ákvörðun að fresta enn byggingu þjóðarsjúkrahússins nýs Landspítala. Einnig má benda á að heilsugæslan og sérfræðiaðstoð fá 1,5 milljarði lægra en áður var áætlað. Afleiðingin af þessum áformum getur ekki orðið önnur en skert þjónusta sjúkrahúsa og heilsugæslustöðva við almenning frá því sem áður var áætlað. Með Íslendingum, herra forseti, ríkir sterk tilfinning fyrir því að hér á landi eigi að vera öflugt heilbrigðiskerfi sem getur mætt þörfum fólks sem þarf á þjónustu að halda í heilbrigðismálum. Málefni aldraðra verða einnig fyrir lækkun miðað við það sem áður var áformað og nemur sú lækkun 600 milljónum króna. Ekki hefur verið skýrt með fullnægjandi hætti hvar þessi lækkun kemur helst niður. Hér ræður mjög mikilvægan og viðkvæman málaflokk, hvort sem litið til afkomu eldri borgara eða til dvalar- og hjúkrunarheimila sem verða að vera fyrir hendi í fullnægjandi mæli þegar fólk getur ekki búið lengur heima hjá sér. Í þriðja lagi má nefna dæmi að dregið úr hækkunum til framhaldsskólanna sem nemur 1,2 milljónum króna. Vanrækslan á framhaldsskólastiginu stefnir í að verða alvarlegt vandamál í íslensku skólakerfi. Umrædd lækkun ofan í styttingu framhaldsskólans í 3 ár gegn ráði færustu skólamanna felur í sér veikingu á þessu mikilvæga skólastigi sem ekki verður við unað. Gengur þetta gegn yfirlýstri stefnumótun ríkisstjórnarinnar og ekki í samræmi við þær fyrirætlanir sem menntamálaráðherra hefur lýst. Og í fjórða lagi vil ég nefna að á næstu 5 árum verður dregið úr áformum hækkun til samgöngumála sem nemur 17%. Við blasir stórfelld þörf á endurbótum á samgöngumannvirkjum víðs vegar landið. Brýn nauðsyn að tryggt verði fé til slíkar framkvæmda til að mæta áhrifum hinnar efnahagslegu niðursveiflu sem nú gætir. Til þessara framkvæmda þarf að renna fé sem áður var áformað að rynni til hins fyrirhugaða þjóðarsjóðs sem nú hefur verið slegið á frest óákveðinn tíma.
Umræddar fjárhæðir eru umtalsverðar og gætu átt þátt í því að draga verulega úr neikvæðum áhrifum niðursveiflunnar og stuðla að nýju uppbyggingu á hagsældarskeiði til hagsbóta fyrir landsmenn. Fælist leið í slíku átaki að lagður væri grunnur að frekari uppbyggingu og framþróun í ferðaþjónustu sem gæti gert þeirri mikilvægu atvinnugrein kleift að skila auknum tekjum og gjaldeyri í þjóðarbúið. Herra forseti, ég sé það tíminn er á þrotum. Ég mun óska hér með eftir að vera settur aftur á mælendaskrá og mun þar víkja að áliti fjármálaráðs sérstaklega markmið og afkomu efnahag hins opinbera, vinnumarkaðnum og auknu eftirliti með bættum skattskilum. Ég mun einnig fjalla ófjármagnaðar aðgerðir vegna mótvægisaðgerða vegna innflutnings á hráu kjöti. Ég mun einnig fjalla lækkun á framlögum til alþjóðlegrar þróunarsamvinnu. Svo er til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutími styttur í 1 mínútu í síðara andsvari. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég vil eiga hér orðastað við hv. þingmann hans margt fróðlegu yfirferð. Það sem ég fyrst vildi nefna að mér finnst gagnrýni hans á fjármálastefnuna að missa svolítið marks þegar ég les hans nefndarálit að því leyti að hann kýs kannski að horfa fram á því að fjármálaráð segir í sínu áliti að öllu samanlögðu þessi réttlætanlegt að endurskoða fjármálastefnuna. Það vildum bara koma hér að og undirstrika það sérstaklega því að mér fannst hv. þingmaður ekki koma kannski því megin sjónarmið á framfæri. En það önnur atriði sem að þó að hv. þingmaður hafi nú kannski, eins og hann sagði nú undir lok ræðu sinnar, ekki komist yfir allt álitið sitt. Þá var maður sjálfsög búinn að lesa það, en það eru orð hans framlög til ferðaþjónustu og bara taka enn einu sinni upp þá umræðu við hv. þingmann að þar eru sannarlega ekki skerðingar að ræða því að þar er ætlunin að ganga á uppsafnaða fjármuni flugþróunarsjóðs og þess vegna kemur fram þessi 17% lækkun á milli ára því að sjálfsögðu er engin ástæða til þess að setja fjármagn inn í sjóð sem ekki hefur notað sitt rými og það er aðalskýringin. Því til viðbótar er í tillögu meirihlutans lagt til fjármagn til rannsókna í ferðaþjónustu upp á 25 milljónir á ári og ég ætla alls ekki að halda því fram að það sé eitthvað nægjanlegt, en það er allavega fyrsta skrefið í því að efla aftur rannsóknir í ferðaþjónustunni. Og í þriðja lagi vildi ég nefna orð hans framlög til þróunarsamvinnu sem koma í hans nefndarálit fjármálaáætlunina að jú, það er fyrsta lagi lækkun vegna minnkandi tekna. Í öðru lagi er þarna gerð millifærsla vegna framkvæmda á Suðurnesjum sem ég hefði nú haldið að hv. þingmaður myndi vilja fjalla sérstaklega og því að hann hefur verið með talað mjög fyrir mikilvægi þeirra framkvæmda. Forseti vill leiðrétta missögn. Það sem ræður framsögumanna er að ræða þá eru andsvör leið 2 mínútur bæði fyrra og síðara sinn. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni andsvarið og víkja að hans síðustu athugasemd þar sem að hann ræðir það sem fram kemur í mínu áliti þróunarsamvinnuna, það sé verið að færa þetta til fjárframlög 300 milljónir rúmar á ári frá eyrnamerktum þróunarsamvinnu yfir í viðhald á mannvirkjum á vegum NATO og Keflavíkurflugvelli. Ég vil í fyrsta lagi
taka það fram að ég fagna því að það eigi að setja þessa auknu fjármuni í viðhald á mannvirkjum á Keflavíkurflugvelli. Ég hef talað fyrir því og ég minntist á þetta hér í ræðu hér í gær að ég fagnaði þessum áformum ríkisstjórnarinnar og ég hef talað fyrir þessu sjálfur vegna þess að það kemur þarna mótframlag frá NATO og það er full þörf fyrir þetta viðhald og auk þess sem að það mun vonandi gera það verkum að Suðurnesjamenn verða ráðnir til starfa við þau viðhaldsverkefni. En þess að ég fyrst og fremst að gagnrýna þarna er að þarna sé verið að taka fjármuni frá þessum lið, þar að segja þróunarsamvinnunni. Ég tel það ekki heppilegt að gera það með þessum hætti og það getur auk þess skapað slæmt fordæmi, en vissulega er þörfin þarna á Suðurnesjum fyrir þetta verkefni, en við verðum svona kannski að hugsa líka ef að segja bara regluverki hvað þetta varðar, að skapa ekki fordæmi sem getur verið óheppilegt. Varðandi ferðaþjónustuna, þá vil ég þakka hv. þingmanni fyrir að skýra það hér nánar út í hverju þessi niðurskurður felst. Það er þá verið að tala um þennan þróunarsjóð í fluginu til þess að reyna að bæta flugsamgöngur til landsbyggðarinnar í millilandaflugi, og þetta er bara eitt af því sem við höfum talað hér í þessari vinnu sem hefur verið mjög knöpp og tíminn naumur að það hefur bara ekki náðst að skýra nægilega út ýmsa þætti. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson og hefur til þess 2 mínútur. Herra forseti, ég vil bara árétta það varðandi þróunarsamvinnuna að þar er ekki verið að falla frá neinum markmiðum okkar og meirihluti fjárlaganefndar nefnir það sérstaklega í sínu nefndaráliti þar sem að verður 0,01% frávik við fráganga og fjármálaáætlun til lengri tíma, þá verði gripið inn í það í fjárlagagerðinni í haust og þannig bara vinnum við. En þannig að ekki nokkurn hátt hefur verið að ganga inn í það merkilega verkefni, en ég þakka honum aftur á móti hv. þingmanni fyrir svarið í þeim efnum, því að ég held að við skynjum báðir mikilvægi þess að ráðast í þessar framkvæmdir og tek undir það heils hugar. En það sem að ég vil aftur gagnrýna í seinna andsvari mínu við hv. þingmann er að í nefndaráliti okkar sjávarútveg og fiskeldi tölum við mjög ítarlega rannsóknir, og undir rannsóknir eða undir málefnasviði heyrir til dæmis framlög til Matís. Og það er eina breytingartillögu meirihlutans að auka verulega fjármuni til haf- og matvælarannsókna, og það er líka fjallað í nefndarálitinu okkar í þeim kafla sem heitir sjávarútvegur og fiskeldi landbúnaðarrannsóknir. Ég vil þá bara draga það fram í andsvari við hv. þingmann að við erum að setja þar 280 milljónir í haf- og matvælarannsóknir auk 35 milljóna króna hækkunar til landbúnaðarrannsókna. Þannig að Miðflokkurinn getur ekki spólað í því hjólfari mikið lengur að viðbrögðin við þeim breytingum sem verður vegna opnun fyrir ófrosið kjöt séu ekki fjármagnuð. Ég tel mig þekkja ágætlega til í þessum málaflokki, virðulegi forseti. Ég hef ekki áður séð í langan tíma jafn stórstíg verkefni sem komin eru á borðið og samþykkt hér í þingsályktunartillögunni aðgerðaáætlun og fjármagn sem að því er fylgt. Getur hv. þingmaður og Miðflokkurinn ekki tekið undir það að þetta séu mikilvæg skref og fagna því? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, sjálfsögðu fagna ég öllum framlögum hvað þetta varðar, en þetta er ekki nægilega skilgreint að okkar mati. Það er jákvætt að skuli vera eiga auka fjárveitingar til hafrannsókna. Það er mjög mikilvægt verkefni, sérstaklega í ljósi þeirra breytinga sem eru hér í hafinu í kringum okkar, okkar mikilvægustu auðlindum vegna breytingar á sjávarhita og svo framvegis, að þá er þetta ákaflega mikilvægt verkefni. En þetta þarf að vera sundurgreint og hefði náttúrulega átt að kynna það hér í þessum umræðum þessar mótvægisaðgerðir með hvaða hætti eigi að fjármagna þær. Hér er hv. þingmaður að upplýsa mig hluti sem að ég hafði ekki nægilega yfirsýn yfir, og ég hefði talið að það hefði verið fullkomlega eðlilegt þegar að hæstv. ráðherra mælir hér fyrir þessum tillögum að hann hefði bara
haft hér lista yfir það með hvaða hætti hver einasta mótvægisaðgerð er fjármögnuð. Og ég held að hv. þingmaður geti alveg verið sammála mér það að það er nauðsynlegt. Það er algjörlega nauðsynlegt að við sjáum með hvaða hætti við ætlum að standa að þessu mótvægisaðgerðum þegar að kemur að fjármögnun. Og ég hef ákveðnar efasemdir það að jú, hv. þingmaður nefnir þarna Matís að það séu rannsóknir þar, en það er líka nefnt bara landbúnaðarrannsóknir. Er það mótvægisaðgerðir? Hvers vegna er þá ekki skilgreint bara sem mótvægisaðgerð vegna innflutnings á hráu kjöti? Þetta er svona hluti af þessum vinnubrögðum sem við þurfum bara að bæta, að hafa þetta nægilega skýrt og að nefndarmenn hafi góða yfirsýn yfir þetta. Og við þekkjum það náttúrulega að hér hefur allt verið gert á harðarhlaupum og frestir sem lögbundnir frestir eins og að hafa hér 2 sólarhringa til þess að fara yfir nefndarálit. Þetta hefur allt verið þverbrotið, þannig að við þurfum bara að taka okkur á hvað þetta varðar. Og þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni ræðuna og fór hér ítarlega yfir sviðið. Mig langar að spyrja hér hv. þingmann leið og ég svona árétta svona mín sjónarmið meirihluta skulum við segja í þessum efnum. Það er álit fjármálaráðs og það er nú þannig að þetta er nú í 13. grein laga um opinber fjármál. Þá er þetta álit fjármálaráðs lögfest. Og það er afar mikilvægt og hefur sýnt sig, það er ekki bara grundvallarumræðuna heldur er mjög uppbyggileg gagnrýni sem að styður við þetta verkfæri sem er þetta stefnumótandi áætlunargerð sem í lögunum felst og hefur nýst mjög vel í að efla þetta verkfæri, að styrkja þetta verkfæri bæði í nýtingu fjármuna, í framsetningu, í að taka tillit til grunngilda og svo í samhengi við hagstjórn. Þannig að fyrirsögn hér frá hv. þingmanni og hv. þingmaður fór yfir í sinni ræðu sem segir umsögn fjármálaráðs áfellisdómur yfir fjármálastjórn ríkisstjórnarinnar. Mér finnst þetta ganga fulllangt miðað við hlutverk fjármálaráðs og hversu mikilvægt það er fyrir þetta verkfæri okkar. Og ég ætla að spyrja hv. þingmann, getum við ekki verið sammála það að þeirra álit er fyrst og fremst mikilvægt álit á því hvernig við getum styrkt þetta tæki. Það er ekki til þess að við notum það og tökum það úr samhengi og búum til einhvern slíkan dóm út frá álitum. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og vissulega tek ég undir það með honum heils hugar að við eigum að horfa á þetta svona í heildarsamhengi þessar góðu ábendingar fjármálaráðs. Og ég tel mig nú hafa leitast við að gera það og sé ekki að taka hlutin úr samhengi en það kemur þarna fram að fjármálastjórnunin sé ekki nægilega góð. Það kemur fram í áliti fjármálaráðs. En nú kjarni málsins er kannski þessi að jú, við höfum verið að læra inn á þessi lög og það má segja lög um opinber fjármál og þar er fjármálaráð, má segja fjármálaráð sé líka að læra inn á lögin. Þetta er í fyrsta sinn sem að reynir verulega á þessi lög. Það er þegar að við stöndum frammi fyrir þessari niðursveiflu sem er óljóst hversu mikil verður, hvort hún verði dýpri eða langvinnari heldur en að spár segja til um. Spárnar eru misvísandi, það höfum við fengið að sjá og spá Hagstofunnar er svona bjartsýnust af þessum spám og það er verið að styðjast við hana og það er hægt að færa ákveðnar röksemdir fyrir því að það sé
það sé ekki í anda laganna að styðjast við bjartsýnustu spána, en það er jú lögbundið að styðjast við þessa spá. Við höfum spá frá Arion banka og við höfum spá frá Íslandsbanka sem eru töluvert áhyggjufyllri, ef við getum orðað það þannig, hvert framhaldið verður. En vissulega vorar maður til þess að við náum okkur fljótt á strik aftur eins og Hagstofan spáir. Það er eitthvað sem kemur bara í ljós. En kannski kjarni málsins er þessi, hv. þingmaður, að við erum jú að læra á þessi lög og eigum að taka álit fjármálaráðs náttúrulega líka alvarlega. Það voru svona áhöld það hvort það hefði verið réttmætt að endurskoða stefnuna, og það er náttúrulega mikilvægt að skapa ekki fordæmi í þeim efnum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég er ánægður með það að við erum sammála það að hefja álit fjármálaráðs yfir það að við nýtum það með þeim hætti að vera að fella dóma. Vegna þess að það er okkur afar mikilvægt í ábendingum að styrkja þetta verkfæri og fyrir vandaða fjármálastjórn og vandaða hagstjórn til lengri tíma. Og það hefur birst okkur þannig í gegnum tíðina og nýst af því að í lokaorðum kemur fram í nefndaráliti hv. þingmanns og það er rétt að það sé ekki fullgilt tilefni til endurskoðunar, sú niðurstöðla sem er í hagkerfinu, en í samhengi hlutanna við grunngildi og efnahagsframvindu þá að öllu, og lesi nú hér beint upp, virðulegi forseti, með leyfi, og kemur fram í nefndaráliti meirihluta að öllu ofansögðu telur fjármálaráð tilefni til endurskoðunar og breytingar á gildandi fjármálastefnu og það sé í samræmi við grunngildi og skilyrði laga um endurskoðun fjármálastefnu. Þetta er kannski samhengi hlutanna. Og þetta er mikilvægt og við tökum ábendingar fjármálaráðs mjög alvarlega og reynum að fylgja þeim og þeir benda jafnframt á fjármálaráð þegar við erum svona að taka við ábendingunum og bæta. Nú erum við að reyna að losa þessa spennidryggju sem er veikleiki í fjármálastjórn og með óvissunum sem hv. þingmaður kom ágætlega inn á og það er vel. En ég er nú ekki kannski með beina spurningu hér frekar fyrir hv. þingmann. Hins vegar þakka ég honum samstarfið í vinnu við þetta, við umfjöllun fjármálastefnu og fjármálaáætlun að þessu sinni. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og tek undir með honum að við eigum að horfa náttúrulega á þessar ábendingar fjármálaráðs svona heildstætt og reyna að læra af þeim. En ég hef líka talað fyrir því að það er svona nauðsynlegt að við getum stuðst við svona einhver hlutföll og stærðir. Það er að segja sem segir til það að það þurfi að breyta stefnunni. Það held ég að sé skynsamlegt og það liggi fyrir svona einhverjar greiningar hversu stórt heildaráfallið þurfi að vera til þess að kalli á endurskoðun fjármálastefnu. Ég held að það sé mjög mikilvægt og ég nefndi það hér minni ræðu að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra nefndi það sérstaklega að það væri skynsamlegt að endurskoða stefnuna. Það er ekki anda laganna og að hafa þá ástæðu fyrir því. Þetta eins og þetta birtist manni núna að þá virðist þetta vera svona full matskennt og þannig að það þarf að vera einhver svona almenn markmið held ég, hlutfall af vergri landsframleiðslu, einhverjar stærðir sem við getum stuðst við sem vísa okkur svolítið veginn í þessu. Það er ekki gott að þetta sé svona, já, matskennt eins og það birtist okkur í dag og það þurfa að vera svona einhver ákveðin vikmörk og við þurfum að fá faglega greiningu þannig að það liggi fyrir nákvæmlega hvenær þörf á endurskoðun er. Þetta finnst mér vera
mikið atriði í þessu, herra forseti, og við fáum þá þessar sviðsmyndir og greiningar sem hjálpi Alþingi að taka ákvörðun um þetta og meta hvenær efnahagsáföll eru orðin það stór af hluti af efnahagslífinu að það kalli á endurskoðun. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður kom aðeins inn á varðandi skort á stefnu í ferðamálum okkar Íslendinga og þá finnst mér kannski rétt að benda á að það verið að vinna og hefur verið vinna í gangi allan vetur að ferðamálastefnu sem verður væntanlega tilbúin síðar á þessu ári það er búið að leggja mikla vinnu í það og að vinna þeirri stefnumótun akkúrat núna, þannig að ég vildi koma því á framfæri að það mikil vinna einmitt í þessu. Það víða mikil vinna í atvinnuráðuneytinu hvort sem að snýr að ferðamönnum eða orku eða hinu og þessu. Það er verið að taka ýmsum málum. Varðandi síðan fjárveitingar til ferðaþjónustu sem hv. þingmaður Haraldur Benediktsson kom nú inn á hérna áðan, þá snýr þetta að flugþróunarsjóðnum. Þar hafi safnast upp fjármagn sem ekki hefur verið nýtt og þannig að það er verið að ganga á þá sjóði með að lækka framlög í gegnum fjármálaáætlunina. Hæstv. ráðherra ferðamála hefur þó sagt að ef hraðar gengur á sjóðinn þá er komið inn á seinni stigum meira fjármagn þá í seinni áætlun. Þannig að það er ekki verið að leggja niður sjóðinn eða annað, það er bara verið að nýta þessa sjóði sem að liggja fyrir og eru til staðar í dag betur. Við erum í meirihlutaálitinu og meirihluti fjárlaganefndar að leggja til 25 milljónir fari í auknar rannsóknir í ferðaþjónustu og persónulega myndi ég vilja sjá þetta fara sem mest í hagræna þætti ferðaþjónustunnar, ferðaþjónustureikningana, tourist satellite accounts eins og það heitir á erlendri tungu, sem að myndi nýtast okkur sem að var byrjað að vinna í hérna árið. Það datt niður á tímabili en við þurfum og það er nauðsynlegt fyrir þegar verið að fá tilfinningu fyrir efnahagslega þróun tengt ferðaþjónustu að þessi reikningar séu gerðir og þeir nýttir í stefnumótu fyrir land og þjóð. Þannig að það er svona það fyrsta, svo komum við aftur í seinna, en ég vildi skýra þetta með flugþróunarsjóðinn og mikilvægi þess að við rannsökum vel ferðaþjónustuna. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og bara lýsi ánægju minni með það ef það verða ekki neinar skerðingar á flugþróunarsjóðnum. Það hefði verið betra, það hefði bara hefði komið skýrt fram í álitinu. En þetta er að sjálfsögðu mjög mikilvægur sjóður, skiptir landsbyggðina miklu máli vegna þess að við erum að sjá fram á mikinn samdrátt, töluverðan samdrátt í ferðaþjónustu á landsbyggðinni og það lítur út fyrir að landsbyggðin muni fara verr út úr þessum samdrætti í ferðaþjónustunni heldur en höfuðborgarsvæðið. Þess vegna er mikilvægt að við reynum að leita leiða til þess að auka flugsamgöngur til landsbyggðarinnar erlendis frá. Það er, eins og við þekkjum náttúrulega, mikilvægi ferðaþjónustunnar er ótvírætt, rúmlega 40 að tæplega 42% af gjaldeyristekjum þjóðarinnar og þessi grein er okkur ákaflega mikilvæg. Þess vegna er mjög óvarlegt að tala eins og hefur komið fram af hálfu minnsta kosti einhverra ríkisstjórnarflokkanna að það sé ætti að fara að skoða það að færa virðisaukaskattinn úr lægra þrepi í 11% í efra þrepi 24%. Allar slíkar vangaveltur eru óheppilegar fyrir greinina. Við erum dýrasta ferðamannalandið í Evrópu. Við skulum bara átta okkur á því og eins og ég nefndi hér í ræðu minni, herra forseti, annað eða þriðja dýrasta ferðamannalandið í heiminum. Þannig að við þurfum að finna leiðir til þess að breyta þessu, að við séum ekki svona dýrt ferðamannaland og þá vegum að fara í varlega í allar yfirlýsingar hvað þetta varðar. En ég fagna þessu 25 milljóna króna framlagi árlega sem hv. þingmaður nefndi og ég gerði það í minni ræðu. Það er mikilvægt eins og staðan er.
Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég held að sé óhætt að segja að þingflokkar í meirihluta, það sé engin umræða þar að hækka virðisauka í ferðaþjónustu þar sem snýr að gistingu og langferðabifreiðum og slíkri þjónustu. Sá sem hér stendur barði hart gegn því fyrir 2 árum og ég hef ekki orðið var við að neitt að því standi til í dag, svo að því sé algjörlega haldið til haga. Það sem ég hef kannski þótt vanta svolítið umræðan enn sem komið ég er náttúrulega ekki búin að alveg heyra allt saman það sem við farið fram hér í dag, en það snýr raunverulega að því hvað raunverulega gerðist, af hverju erum við að endurskoða hér fjármálaáætlun, sem er þá þessi fall WOW í lok mars, það er loðnubresturinn í byrjun árs og síðan aftur er þriðja ástæðan í sjálfu sér, það er Boeing 737 vélar MAX vélar Icelandair. Þannig að þetta virðist fyrst og fremst snúa sæta framboð til landsins, til og frá. Þess vegna í meirihlutaáliti fjárlaganefndar er komið alls inn á það. Ég sé í áliti 3. minnihluta þá kemur fram og er vitnað í skrif meirihlutans í fyrra varðandi sem snýr að flugrekstrinum og gefa einhver megin skyn að það hefði ekki verið gert, menn að fara nógu varlega í málin, en það er bent á ákveðna hluti þar í fyrra varðandi þetta, það er að komast að þessu stuttu máli, en það er talað að meirihlutinn hafi áhyggjur á aukinni áhættu í ferðaþjónustu við gerð fjármálastefnu en gerði ekkert með þær áhyggjur sem hafa verið komnar. Hvernig áttu að nálgast það, hvernig ætti að skrifa slíka hluti inn í fjármálastefnu eða fjármálaáætlun að gefa sér þess slíka spádóma að það muni raungerast það sem kannski ýmsir höfðu áhyggjur af að gæti gerst. Það sem hefur hins vegar breyst í þessu er að þessi 3 ár sem ég setið tæp í fjárlaganefnd, öll umræða ferðaþjónustuna, hagræna þætti hennar, hefur gjörbreyst á undanförnum 3 árum og líka inn í fjármálaráðuneytinu. Þannig að menn eru að taka með allt öðrum hætti á hagrænum þáttum ferðaþjónustunnar fyrir efnahagslíf Íslendinga heldur var fyrir stuttu og ég held að sú vinna sé í fullu gangi og muni halda áfram á næstu misserum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni og hv. þingmaður spyr með hvaða hætti hefði átt að koma því á framfæri eða einhvers konar mótvægisaðgerðir gagnvart því að hér yrði hugsanlega þær breytingar í flugrekstri sem að síðan raungerðust að annað flugfélaganna hætti starfsemi. Það sem við kölluðum eftir í nefndinni á þessu tíma, það voru þessar fráviksspár, að menn settu upp sviðsmyndir það hvaða áhrif það myndi hafa ef hlutirnir myndi raungerast og það er vissulega verið að bæta úr því með fráviksspárnar, en þarna var bara mjög svona krítískur tími ef að svo má orði komast. Og ég vil bara benda hv. þingmann á það að Miðflokkurinn stóð nú fyrir sérstakri umræðu stöðu millilandaflugfélaganna hér síðastliðið haust, þar sem við höfðum miklar áhyggjur af rekstri þeirra og sérstaklega rekstri flugfélagsins WOW. Það tók nú langan tíma fyrir samgönguráðherra að koma í þá umræðu og það voru bara ýmis teikn á lofti með það flugfélag sem hefðu átt að gera það að verkum að til dæmis Samgöngustofa hefði átt að koma að mínu mati inn í það mál. Við erum að sjá það að eiginfjárhlutfall félagsins var þarna í júnímánuði 2018 komið niður í 4% sem er afar lágt og félagið skilaði ekki ársreikningum og svo framvegis. Þannig að á þessu stigi hefði maður talið að þarna hefði átt að fara Samgöngustofa átt að koma þarna inn í og gera grein fyrir því að það yrði að gera verulega breytingar á rekstrinum. Þeir veita jú leyfið og þeir eiga jú að fylgjast með fjárhagslegri stöðu flugfélaganna. Þannig að það voru svona ýmis teikn á lofti það að það sem áhyggjur fjárlaganefndar flugsætin eins og hv. þingmaður nefndi réttilega að það raungerðist og við teljum í Miðflokknum að viðbrögðin hafi ekki verið nægilega öflug. Andsvörum þá lokið. Og þá röðin komin að framsögumanni 4. minnihluta fjárlaganefndar sem flytur okkur síðustu framsöguræðu dagsins ef forseta skjátlast ekki, en það er hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland.
virðulegi forseti. Já, mér hefur hlotnast sá heiður að vera einn af fulltrúum háttvirtrar fjárlaganefndar. Þar hefur farið fram mikil vinna, eðli málsins samkvæmt, og verið stýrt af miklu myndarskap af háttvirtum formanni nefndarinnar, háttvirtum þingmanni Willum Þór Þórssyni. Já, það er svo einkennileg staða að standa frammi fyrir því allt í einu núna að við þurfum að fara að endurskoða fjármálaáætlun sem við sáum bara fyrir rétt 2 mánuðum síðan eða svo. Hvers vegna? Síðan ríkisstjórnin kynnti fjármálaáætlunina í mars þá hefur ýmislegt gengið á. Gjaldþrot WOW og loðnubrestur hafa leitt til breytinga á hagspám og nú er ljóst að samdráttur verður í hagkerfinu í ár. Það langar að bæta hérna við í rauninni að þegar við erum einmitt að sjá og kynnast fjármálastefnunni þarna í lok mars, þá var í fyrsta lagi vitað að loðnubresturinn var orðinn að veruleika og á þeim tímapunkti þá er einmitt verið að hugsa hina alvarlegu stöðu sem upp var komin hjá flugfélaginu WOW. En þrátt fyrir það, við töluðum það þá á þeim tíma jafnvel að forsendur væru í rauninni brostnar þá þegar. En hvað er það? Höldum áfram. Sökum þessa þá hefur sem sagt ríkisstjórnin nú kynnt breytingar á gildandi fjármálastefnu ásamt því að boða umtalsverðar breytingar á þeirri fjármálaáætlun sem lögð var fram í vor. Fyrstu drög breytinga gáfu til kynna að skerða ætti framlög til velferðarmála ríflega 20 milljarða króna á gildistíma áætlunarinnar. Ríkisstjórnin hefur þó mildað höggið lítillega og látið undan þrýstingi stjórnarandstöðu og dregið og Öryrkjabandalagsins, við fengum viðbrögð í rauninni vegna þessa, og hefur dregið úr þessum boðaða niðurskurði til velferðarmála þannig að nú verður hann ríflega 10 milljarða króna. Þegar ég tala niðurskurð í velferðarmálum þá er ég ekki að segja það svo það sé hafið yfir allan vafa og ég vil bara segja það við okkar minnstu bræður og systur sem búa við bágkjör og eru með sína 212.000 krónur eftir skatta útborgaðar. Það er ekki verið að fara að niðurgreiða, skerða eða gera neitt til þess að lækka þá framfærslu, alls ekki. Þegar ég tala niðurgreiðslu þá er hægt að nota kannski ýmis önnur hugtök eins og samdráttur á milli áætlana vegna þess að í rauninni var áætlunin mjög bjartsýn og gerði ráð fyrir því að bæta á flestum ef ekki öllum sviðum í samfélaginu út af því góðæri sem við höfum vanist í rauninni. En í staðinn fyrir að gefa eins og áætlað var, þá var það stíga á bremsuna eðli málsins samkvæmt. Það er þess vegna sem ég tala niðurskurð. Við getum kallað það samdrátt eða hvað eina annað því ég veit að háttvirtum formanni fjárlaganefndar er meinilla við þetta hugtak. Þannig að ég vil nú ekki, helst ekki koma honum í ham út af því. En hvað er það? Áformin hins vegar aðhald finnast mér á margan hátt illa rökstudd. Meirihluti fjárlaganefndar leggur til ýmsar breytingar á fjármálaáætlun án þess að þær séu rökstuddar með viðhlítandi hætti. Sem dæmi slíkar breytingar má nefna eftirfarandi. Lagt er til að framlög til framhaldsskólastigsins lækki 1.150 milljónir króna á tímabili áætlunarinnar með því að draga úr útgjaldavexti auk nokkurra leiðréttinga í tengslum við tímabundin framlög. Ég velti fyrir mér hvernig við ætlum að ná í hvernig þessi niðurskurður eða þessi samdráttur þessi framlög til framhaldsskólastigsins eru lækkuð, á hverju bitna það? Ætlum við að leggja niður einhverja skóla? Er það efnisgjöldin eða hvernig ætlum við að fara að því að draga saman í framhaldsskólastiginu án þess að gera betur grein fyrir því
á hverju það bitnar helst. Hér er lagt til að útgjöld til annarra skólastiga og stjórnsýslu mennta- og menningarmála lækki 465 milljónir króna á tímabilinu sem alfarið á að skýrast af leiðréttingum í tengslum við tímabundin framlög. Lagt til að framlög til heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa lækki 1,5 milljarð króna sem alfarið skýrast af því að dregið úr útgjaldavexti. Þarna hef ég virkilega áhyggjur og ekki sé nú meira sagt en meira það síðar. Ég nú lesa hérna bara beint upp úr nefndaráliti fjórða minnihluta segi ég, ég er ekki alveg svo mörg. Hérna talað einnig að gerð sé tillaga lækkun sem 3,7 milljörðum króna sem alfarið á að skýrast af endurmati á vaxtagjöldum ríkissjóðs. Ég veit náttúrulega ekki hvaða gríðarleg vaxtagjöld ríkissjóður hefur upp á að bjóða fyrst að á þessum tímabili við verðum að sjá að hann er nýbúinn að gefa út fjármálaáætlun. Við erum nýbúin að fá fyrir fjármálaáætlun, ég kalla það nýbúin þegar var bara hérna núna í lok mars. Og núna í þessari endurbættu fjármálaáætlun þá er talað lækkun sem nemur 3,7 milljörðum króna sem alfarið á að skýrast af endurmati á vaxtagjöldum ríkissjóðs. Ég skal viðurkenna það að ég er engin doktor í hagfræði en þetta vefst mér sannarlega, þarna vefst mér tungum tönn, þetta vefst fyrir mér, ég er alveg með algjörlega ómögulegt að ná utan þetta. Það verður að gera kröfu ítarlegri rökstuðning ef breyta á fjármálaáætlun marga milljarða króna. Ekki dugar að vísa til þess að dregið verður útgjaldaaukningu á hverjum á sú aðhaldskrafa þá sérstaklega að bitna. Á að loka einhverju menntaskóla til dæmis til að mæta aðhaldskröfum í framhaldsskólastigi. Á að fækka heilsugæslustöðvum til að mæta aðhaldskröfunum í þeim málaflokki. Í þessu sambandi er áhugavert að meirihluti velferðarnefndar telur að ekki þurfi að gera stefnumarkandi breytingar vegna þess að ekki þurfi að draga verulega úr til dæmis starfsmannafjölda ríkisins. Ekkert kemur frekar fram hvernig stofnanir ríkisins eigi að draga úr fyrirséðri útgjaldaaukningu og því er alls óljóst hvort sú fullyrðing haldi vatni. Þá er athyglisvert að endurmat á vaxtagjöldum ríkissjóðsins leiði sem sagt í ljós að þau verði 3,7 milljónir króna lægri en gert var ráð fyrir í lok mars. Ef sú er raunin þá verður varla ályktað annað en að upprunaleg áætlun hafi byggst á úreltum forsendum vaxtagjöld ríkissjóðs. Hér tala ég fögur fyrirheit bætt skattaeftirlit. Það er athyglisvert að í breyttri fjármálastefnu og fjármálaáætlun þá er gert ráð fyrir auknum útgjöldum vegna herts skattaeftirlits. Þetta er talið réttlætanlegt þar sem áætlað er að sögn meirihluta fjárlaganefndar að það skili allt að 10 milljarða króna viðbótartekjum í ríkissjóð á tímabili áætlunarinnar. Það hljómar of gott til að vera satt að aðeins þurfi að auka útgjöld í eftirliti með skattheimtu nokkur hundruð milljarða króna til þess að auka skattheimtuna 10 milljarða. Hér er að ræða mörg 100% ávöxtun. Ef þessar fullyrðingar standast þá er veruleikinn einfaldlega sá að ríkið hefur hingað til sýnt af sér mikla vanrækslu í eftirliti með skattheimtu sem eðli málsins samkvæmt hefur rýrt tekjur ríkissjóðs svo munar. Ef aðgerðirnar skila ekki því sem að er stefnt þá liggur beinast við að álykta sem svo að hér sé enn ein mislukkuð tilraun ríkisstjórnarinnar til þess að krafsa yfir áðurgerð mistök sín við framlagningu fjármálaáætlunar. Við tölum aðeins það er þekkt að við erum með þetta svarta kerfi, hagkerfi, þar sem talið er að alltaf 80 til 100 milljarða króna komi aldrei í okkar sameiginlega sjóð í formi vegna þess að þar er að ræða hrein og klár skattsvik. En eins og alþjóð veit og hv. forseti og væntanlega allir hér þá er mitt hugðarefni og ástæða þess að Flokkur fólksins varð til. Það er hin brennandi hugsjón mín fyrir því að útrýma fátækt á Íslandi. Sú brennandi hugsjón sem kviknaði þegar ég heyri tæplega 10% barnanna okkar sem liði í mismikinn skort.
eitthvað sem að mér finnst í rauninni algjörlega óréttlætanlegt í þeirri velsæld sem við þó lifum. Þannig að velferðarmál að mati 4. minnihluta verulega undirfjármögnuð í þeirri fjármálaáætlun sem lögð var fram, ekki bara sú fyrri vor, heldur og nú. Aðgerðir til að fjármagna til dæmis afnám krónu á móti krónu skerðinga voru undirfjármagnaðar í fjárlögum ársins 2019 og nú hefur komið í ljós að ekki stendur til að afnema nema 35 aura af þeirri skerðingu. Fjármálaáætlunin byggist á fækkun í nýgengi örorku. Á nýgengi örorku. 4. minnihluti telur það algjörlega ósættanlegt að fjalla sé þennan viðkvæma hóp sem öryrkjar eru sem einhvern vanda í samfélaginu í stað þess að viðurkenna þann mannauð sem hann hefur að geyma. Það liggur í hlutarins eðli að það á ábyrgð ríkisstjórnarinnar að koma til móts við þarfir öryrkja og gera allt til þess að virkja þá og efla til aukinnar samfélagsþátttöku. Og ég verð að viðurkenna það, virðulegi forseti, að það búin að sitja fast í mér bara algjörlega síðan í morgun að ég hlýddi hér á hæstv. Fjármálaráðherra í andsvörum við hv. þingmann Ágúst Ólaf Ágústsson, þar sem að sú setning skar mig bara í hjartastað þegar hæstv. Fjármálaráðherra talaði óeðlilega fjölgun öryrkja. Óeðlileg fjölgun öryrkja. Hvað það? Hvað óeðlileg fjölgun öryrkja undir stjórn ríkisstjórnar sem hreinlega að framkalla? Hún framleiðir öryrkja. Kerfið sem við búum við hér í dag, það þvílíkt skerðingarkerfi og haftakerfi gagnvart því að koma öryrkjum sem geta til sjálfsbjargar að það væri ekki hægt að finna neitt því líkt þó leitað væri logandi ljósi út alla jarðarkima. Það í rauninni með ólíkindum í ljósi þess að það verið að tala hversu gríðarlegir fjármunir að fara í málaflokki. Að við skulum þá ekki stíga út fyrir rammann, að margbúið að benda á það og gefa öryrkjum ákveðinn aðlögunartíma í það að fara út að vinna án skerðinga. Hvaða ófaglærður öryrki, við skulum segja, eða faglærður eða hvað sem öryrki ef hann vinnufær? Enginn. Ekki neinn. Vegna þess að eins og hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson, minn ágæti samflokksfélagi og varaformaður Flokks fólksins og þingflokksformaður, hann sagði hér á dögunum, þegar var spurður að því í Kastljóssþætti hvort það væri nú ekki staðreyndin að það væri þarna fullt af fólki úti sem væri að svindla sig inn á kerfi örorkunnar. Svindla sig inn á þetta kerfi með 212.000 krónur á mánuði. Svarið var gott. Óneitanlega var það gott. Hann sagði einfaldlega sem svo að ef einhver það illa staddur og illa settur að hann hefur þörf fyrir það að svindla sér inn á slíkt kerfi, þá á hann þar svo sannarlega heima. Þannig ég hef gjarnan bent á það eins og var gert til dæmis í Svíþjóð á sínum tíma, þar sem kom fram ákveðin þar sem var gerð ákveðin tilraun, þar sem í rauninni öryrkjum og þeir voru hvattir að fara út að vinna án skerðinga í ákveðin tíma. Við skulum gefa okkur 24 mánuði, 30 mánuði. Staðreyndin sú að þeir hvort sem að fá greiðslur úr almannatryggingum. Þeim haldið í fátækt. Þetta væri einn möguleiki til kannski að aðstoða við að hífa sig upp úr henni. Flestir þeirra gætu unnið einhver hlutastörf, en því miður staðan sú hér í okkar samfélagi í dag að þessi störf ekki til staðar. Það mjög erfitt fyrir þennan þjóðfélagshóp að fá hlutastörf, því miður. En við getum gert betur. Ég trúi því að við getum gert betur. Ég trúi því að það sem við erum að horfa upp á hér og nú í ríkisbúskapnum oft á tíðum, það einfaldlega verið að spara aurinn og fleygja krónunni. Það verið að hanga of fast eins og hundur á roði í einhverju kerfi sem virðist vera mjög erfitt að stíga út úr.
Það er verið að skipa nefnd eftir nefnd og ráð eftir ráð og hóp eftir hóp til þess að reyna að búa til eitthvað kerfi utan um þennan þjóðfélagshóp sem öryrkjar eru. Starfsgetumat til dæmis. Ástæðan fyrir því að þá ekki afnema krónu á móti krónu, þá ekki gera það fyrir nefn og koma á starfsgetumati. Ef það er þó einhvern tíma gert, ég fæ það ekki séð. En hvað það? Ég gat ekki stillt mig þetta þegar ég heyrði hæstv. Fjármálaráðherra tala óeðlilega fjölgun öryrkja þegar staðreyndin sú það er einmitt í umboði ríkisstjórnar hverju sinni sem að öryrkjum að fjölga. Það er ekki flóknara en það. Við erum ekki að taka og sjá í rauninni hvernig mögulega við gætum breytt hlutunum og snúið blaðinu við. En það er hægt. Ég er sannfærð það og ég veit það. Ég er búin að sjá það hvernig það gekk fyrir sig í Svíþjóð. Það gekk það vel fyrir sig í Svíþjóð að við 32% allra öryrkja sem fengu þessa aðlögun að fara út að vinna og reyna að bjarga sér sjálfir, þeir fóru ekki aftur inn á bótakerfið. Þetta er til dæmis ein leiðin í því að fækka öryrkjum eins og svo gjarnan hefur verið kallað eftir. Hvernig eigum við að fækka þeim? Þetta er ein leið til þess að gera það á þess að þurfa að hrinda þeim fyrir björg. Það er að hjálpa þeim til sjálfshjálpar. Þeir munu borga skatta af því litla sem þeir munu vinna sér inn í þínum hlutastörfum. Þetta mun ekki verða gríðarlegt áfall þennan stutta tíma fyrir ríkissjóð, heldur mikill ávinningur til lengri tíma litið. Það kemur í engu fram í fjármálaáætlun hvernig á að fækka öryrkjum. Stjórnvöldum ber að tryggja nægt fjármagn til nauðsynlegrar framfærslu allra þegnanna, ekki bara sumra. Ellegar hætta á því að gripið verði til örþrifa ráða þegar áætluð útgjöld duga ekki til og strangari kröfur verði gerðar, til dæmis við örorkumat, til að fækka nýgengi eða greiðslur jafnvel almannatrygginga muni lækka. Það væri nú eiginlega það svartasta af öllu svörtu. Ef sú staða kemur einhvern tímann upp, þannig að ég ætla nú ekki að fara þangað, en þetta er svona vangavelturnar þegar maður er að hugsa hvað getur gerst ef að til dæmis öryrkjum heldur áfram að fjölga, alltaf verið að tala það og hvað þá verið gríðarlega mikil byrði í rauninni á ríkissjóð, vegna þess að við öryrkjar höfum gjarnan verið kölluð á Excel-skjalinu örorkubyrði. Ég man ekki eftir því að hafa lesið eitt einasta plagg á einni einustu opinberri stofnun og alls ekki hér á Alþingi, þar sem talað okkar öryrkja sem vannýttan mannauð sem hægt að virkja til dáða. Þá er ekki fyrirhugað að auka fjármagn svo að hækka megi elli- og örorkulífeyri til samræmis við raunverulega launaþróun í landinu eins og lögboðið er, eins og Öryrkjabandalag Íslands bendir á í umsögn sinni fjármálaáætlun. Það hefur átt sér stað kjaragliðnun á milli launaþróunar og almennu vinnumarkaði og kjörum lífeyrisþega. Gliðnun sem nemur 54% frá árinu 1998 og 29% frá árinu 2007, sem sagt frá því hrun. Öryrkjar er einn af þeim hópum og almannatryggingaþegar og sérstaklega öryrkjar sem ekki hafa fengið neina leiðréttingu frá hruni. Enga leiðréttingu, ekkert afturvirkt, ekkert eins og við hér á hinu háa Alþingi og flest allar starfsstéttir úti í samfélaginu. Nei. Lífeyrisgreiðslur almannatrygginga hafa alltaf verið of lágar og í engu tryggt framfærslu þeirra sem þurfa að reiða sig á kerfið. Ljóst er að stjórnvöld hyggjast halda uppteknum hætti, sniðganga lögvarinn rétt lífeyrisþega til leiðréttingu á framfærslu sinni. Greiðslur almannatrygginga eiga að hækka árlega í samræmi við launaþróun samkvæmt 69. grein laga almannatryggingar númer 100/2007, en stjórnvöld hafa ítrekað hunsað ákvæðið á kostnað lífeyrisþega. Þrátt fyrir að niðurskurður til velferðarmála sé ekki eins mikill nú og áður var boðað, á engu að síður að skera niður í málaflokknum svo munar, málaflokki sem hefur verið undir fjármagnaður áratugum saman, ef ekki bara alltaf.
Fjárframlög til málefna öryrkja og fatlaðs fólks eiga sem sagt að skerðast frá því sem áætlað var í fyrri fjármálaáætlun og leit dagsins ljós í mars 4,5 milljarðar króna á gildistíma áætlunarinnar. Ég verð nú að segja það að ég gleðst mjög yfir því að sjá samt þessa tölu af öllum tölum vegna þess að áður þá var þessi tala 8 milljarðar króna. En þessu var breytt núna í meðförum háttvirtrar fjárlaganefndar og útkoman þessi. Meirihluti fjárlaganefndar leggur til að ráðist verði í endurmat á gæðum og eftirliti með öllum tilfærslukerfum ríkisins. Það verkefni á að sögn meirihluta fjárlaganefndar að standa undir 1,3 milljarða króna lækkun til málefnasviðsins. Þá eiga niðurstöður verkefnisins endurmat útgjalda að skila lækkun frekari 1,1 milljarð króna. Slík áform byggjast á voninni einni saman og ekkert áþreifanlegt bendi til að slík úttekt geti skilað svo umfangsmiklum sparnaði. Þá að lækka framlag 2 milljarða króna með vísan í aukið aðhald án þess að nánast tilgreint hvernig að ná því fram. Virðulegi forseti, ég skil þetta ekki, ég er samt að tína þetta hér fram. Fjárframlög til sjúkrahúsþjónustu, hann á að lækka 2 milljarða króna. Það í rauninni í skýringunum talað að þarna verið að draga úr ekkert kannski, það verið að draga þarna úr framkvæmdum við byggingu nýs sjúkrahúss, ef ég að skilja þetta rétt. Þannig að þetta eiga að hliðrast til. Þetta á að eins og segir hérna, þessa lækkun skýrir meirihluti fjárlaganefndar á þann hátt að fjármunir eyrnamerktir byggingu nýs Landspítala hliðrist til ársins 2025 og falli þá utan áætlunar. Það svolítið merkilegt. Þetta er eiginlega, þegar fjárframlög eru lækkuð þá það engin trygging að vísa í það að fjármálaáætlanir komandi ára muni bæta upp þá lækkun. Fjárframlög til heilbrigðisþjónustu, þannig ég að segja, þetta svolítið athyglivert að sjá að við skulum vera að vísa hér inn allt til ársins 2025. Við erum bara með áætlun sem gildir til ársins 2024, þannig að það verið að senda boltan eitthvað allt annað, því það getur enginn gengið út frá því sem vísu að sitja hér á hinu háa Alþingi sem hér nú, getur enginn stóla á að sitja hér árið 2025, þannig að það eiginlega, ég áttaði mig ekki heldur á þessum, mér finnst þetta ekki góður bragur. Fjárframlög til heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa á að skerða 1,5 milljarð króna. Sem sagt frá fyrri fjármálaáætlun í mars. Það búið að vera að reyna að bæta í. Það verið að bæta í og bæta í og bæta í því það búin að vera gríðarlegur uppsafnaður vandi í samfélaginu síðan frá hruni. Gríðarlegur uppsafnaður vandi og það nánast sama hvert litið er. Þannig að ég segi, það engin ástæða til þess að vera að skammast út í það sem vel gert og þann góða vilja sem að oft hefur hér verið í sýndur, en hvort hann raunhæfur, hvort það raunhæft sem að gert, það svo önnur saga. Ég hef oft sagt að bjartsýni og bros bjarga deginum, en þessi fjármálaáætlun, sú í vor og jafnvel finnst mér nú ennþá þessi núna, hún ekkert að bjarga deginu, því mér finnst hún eiginlega of bjartsýn og jafnvel of brosandi, ef maður skildi nú bara segja það eins og en það sem við erum að tala þegar við erum að tala utan spítala, hugsa sér, heilbrigðis utan sjúkrahúsa, þá erum við að tala það sem við höfum verið að sjá í fréttum og útumöldu, við erum að tala hvernig landsbyggðarfólki í litlum smáþorpum út á landi heillega mismunað í heilbrigðisþjónustu vegna búsetu. Það meira að segja verið að taka sjúkrabílana eins og til dæmis á Ólafsfirði. Í stað þess að vera með sjúkrabíl á Ólafsfirði og Siglufirði, Sinkurum megin við göngin, nei, þá var bíllinn tekinn á Ólafsfirðingum og farið til Siglufjarðar, þannig nú þeir með 2 bíla þar en engan á Ólafsfirði. Þannig að það bara búin á og visku hversu snöggur bílstjórinn að keyra til Ólafsfjarðar og sækja sjúklinginn, ef hann þá ekki löngu dauður áður en að bíllinn mætir á staðinn.
og koma honum undir læknishendur. Þetta í rauninni, virðulegi forseti, það eiginlega ótrúlegt að maður skuli tala um þetta og ég tala nú um það daginn líka hvernig ástandið var þarna fyrir austan þegar upp á Héraði, þegar í rauninni einstaklingur slasast og þurfti að loka risasári. Það var í rauninni, það var ekki neitt, það var ekki deyfing, það komst ekki í búnað til þess að ekki nál og ekki þráð, það var bara einhver saumnál og spotti og viðkomandi var fylltur á koníaki. Einhverjum hefði þótt það kannski gaman á öldum áður en maður sá þetta nú svona einhvern tímann, fyrir nokkur hundruð árum síðan en ég hefði nú ekki trúað því að við þyrftum að vera að viðurkenna það í dag að svona staða gæti komið upp í samfélaginu. Það hreinlega með ólíkindum. Fjárframlög til lyfja og lækningavara á líka að draga saman það frá áður áætluðum fjárframlögum 1,5 milljarð með vísan í aukna skilvirkni. Ég veit ekki hvað þetta þýðir heldur nema við getum gert ýmislegt í því að vera ekki alltaf að spara aurinn og fleygja krónunni. Við getum hagrætt gríðarlega hvað kemur að til dæmis innkaupum. Ég veit það verða að reyna og verða búið að semja jafnvel innkaup, hagræðingu í innkaupum á lyfjum og annað slíkt. Kaupa þau með vinum okkar í Danmörku og svona. En það í rauninni, ég botna í rauninni ekki í því hvernig hægt að vera að taka niður þessa málaflokka. Hvernig hægt að ganga inn á þessa málaflokka mögulega frá því sem áður var áætlað í ljósi þess að þeir eru í rauninni meira og minna í lamasessi. Það rosalega mörg verkefni sem eru fyrirliggjandi og því miður kosta þau peninga. Því miður. Þannig auðvitað snýst þetta alltaf forgangsröðun. Auðvitað getum við ekki bara farið hér og hnoðað í nokkur hundruð milljarða og bakað og láta og detta niður. Það væri afskaplega ánægjulegt ef slíkt væri hægt. Auðvitað það ekki hægt. Þannig auðvitað verður maður að reyna að vera raunsær. En það breytir ekki þeirri staðreynd að ég hef talað um það hér frá því að koma á hið háa Alþingi að mér þykir forgangsröðun fjármuna ekki vera sérstaklega beint til þeirra sem virkilega þurfa á fjármunum að halda. Það á að fresta aðgerðum til fjölgunar hjúkrunarrýma 1 ár. Hugsið ykkur. Það nú staðan svoleiðis að jafnvel þó hafi verið byggt nýtt hjúkrunarrými, eins og til dæmis á Seltjarnarnesi, 30 legurými. Þá ekki ennþá búið að manna þannig stöðurnar á hinu glæsilega nýja hjúkrunarrými að það einungis komnir 20 vistmenn þangað inn. 20. Það 10 rými sem var ekki hægt var að nýta vegna þess að það var ekki til starfsfólk. Og hvers vegna? Við fengum inn á fjárlaganefnd góða gesti sem tjáðu okkur það að þau töldu að hagkvæmnin í rauninni í því hvernig væri verið að byggja hjúkrunarheimilin og taka utan þennan málaflokk. Henni væri á margan hátt ábótavant. Það væri ekki nógu skilvirkt og það væri í rauninni verið að byggja á litlar einingar í stað þess að kannski byggja við það sem fyrir voru þar sem var til starfsfólk. Við vitum að það mannekla í heilbrigðiskerfinu. Við vitum það. Það engin ný vísindi þar á ferðinni. Þannig að staða öldrunarþjónustu þessar mundir óboðleg. Það ekki flóknara en það. Og vegna skorts á hjúkrunarrýmum, manneklu og skipulagsleysi bíður nú fjöldi fólks eftir þjónustu. Fólk vistað á Landspítalanum vegna þess að ekki tekst að koma þeim í hjúkrunarrými með viðhlítandi þjónustu. Hugsið ykkur. Það tugir einstaklinga Landspítala Háskólasjúkrahúsi, þessi svokallaði fráflæðisvandi. Þetta dýrasta úrræði í heimi. Það kostar vel á annað 100.000 krónur dagurinn. Hvurslags eiginlega óráðsía með almannafé þetta? Og við fengum að heyra það líka daginn í fjárlaganefnd að 1 dagur á Landspítala Háskólasjúkrahúsi kostaði jafn mikið og 25 heimsóknir hjúkrunarfræðings til aldraðs einstaklings í sjálfstæðri búsetu.
Þannig að samhliða þó ekki gert ráð fyrir auknum útgjöldum sem samsvara fjölgun hjúkrunarrýma. Þá ekki verið gerður rammasamningur rekstur dvalar- og hjúkrunarheimila og því ríkir mikil óvissa rekstrarhorfur slíkra stofnana. Samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu hafa lýst yfir áhyggjum vegna áhugaleysis stjórnvalda á gerð rammasamnings og einnig vegna þess hve lítið áætluð fjárframlög í rekstur og tilfærslur vegna hjúkrunar- og endurhæfingarþjónustu eigi að hækka. Í því sambandi benda þau á að samkvæmt fjárlögum áranna 2018 og 19 og fyrirhugaðri fjármálaáætlun eigi framlög til sjúkrahúsþjónustu að aukast 13,1% og fjárframlög til heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa aukast 25,8% en fjárframlög til hjúkrunar- og endurhæfingarþjónustu aðeins 9,1%. Þarna ég að benda á þó að 9,1%, þau hefðu gjarnan vilja sjá þá 25,8%, sjá hærri tölu þarna. En það samt sem áður verið að gefa í. Það verið að gefa í. Við getum ekki allstaðar gert allt en þarna áttum við allstaðar að gefa í. Þarna það sem við eigum að forgangsráða fjármunum. Við eigum að gefa í það mikið að það sé engin skortur, það sé engin vöntun, það sé ekki mannekla, það sé rými fyrir alla og allir eiga að fá þá þjónustu sem þeir eiga rétt á samkvæmt 70. og 6. grein stjórnarskrárinnar. En það víst ekki óþekkt að hún frjálslega farið með þá grein hér í meðförum hins háa Alþingis og ekki ófáir dómar sem hafa fallið sem sýna það. Þá hafa umsagnir borist sem gefa til kynna að það fjármagn sem bjóðist nú til reksturs hjúkrunarrýma af hálfu ríkissjóðs í formi daggjalda dugi ekki til þess að mæta þeim auknu kröfum sem gerðar í rekstri af hálfu hins opinbera, meðal annars með aukna persónuvernd. Auk þess þá hefur kostnaður við hjúkrun hækkað mikið undanfarin ár sökum þess að þeir einstaklingar sem koma inn á hjúkrunarheimili eru sífellt veikari. Því þarf að gera ráð fyrir því að sá kostnaður aukist einnig á tíma fjármálaáætlunar. Fjármálaáætlun tryggir ekki áframhaldandi rekstur velferðarkerfisins nema gripið verði til aðhalds í rekstri ríkisstofnana. Slíkt aðhald mun eðlilega bitna á þeim sem þurfa á þjónustuna að halda ekki ef vanda til verka. Aðhaldskröfur fjármálaáætlunar kunna meðal annars að leiða til fækkunar starfsfólks sem sinnir velferðarþjónustu fyrir hönd ríkisins. Slík fækkun væri náttúrulega óverjanleg þar sem fyrir liggur nú þegar að heilbrigðiskerfið býr við manneklu. Forgangsröðun fjármuna, fólkið fyrst. Þegar fyrir sér versnandi afkoma ríkissjóðs þá ber stjórnvöldum að standa sérstakan vörð þá sem höllustu fæti standa í samfélaginu. Framlög til velferðarmála og ekki að skerða nema í ýtrustu neyð. Sú neyð ekki til staðar nú og því óverjandi að draga á stuðningi velferðarmálum í breyttri fjármálaáætlun eins og gert Leita á allra leiða til að auka tekjur ríkissjóðs áður en til slíkra aðgerða kemur. Það á samdráttartímum sem áherslur ríkisstjórnar koma helst í ljós. Þannig sést hvernig stjórnvöld vilja raunverulega forgangsráða fjármunum og í þágu hverra. Til að mynda ríkisstjórnin í lófalagi að styrkja stöðu ríkissjóðs með því að taka auknar rentur að aðgangi í sameiginlega sjávarauðlind þjóðarinnar í stað þess að lækka veiðigjöld 4,3 milljarða króna á árinu 2019. Einnig í stað þess að fresta lækkun á hinum svonefnda bankaskatti 1 ár eins og fram kemur í áætluninni rík ástæða til að fresta þeirri lækkun út tímabili og leið tryggja hátt í 38 milljarða króna tekjur í ríkissjóð. Hafa bankarnir ekki efni á því að greiða þennan skatt? Betra að láta það bitna á velferð og fátæku fólki? Flokkur fólksins segir nei. Í stað þess að forgangsraða skattheimtu þannig að þeir greiði sem minnst munar þá leggur ríkisstjórnin til að lagðir verði grænir skattar á urðun sorps sem að miklu leyti greiðist úr vasa heimilanna. Boðaðar eru arðgreiðslur Landsvirkjunar til ríkisins að minnsta kosti 110 milljarða króna á tímabilinu. Það er mjög ánægjulegt vegna þess að frá árunum 2010 til 2016 það var svona meðal arðgreiðsla Landsvirkjunar í ríkissjóð 1,5 milljarður króna.
En nú í 2017 þá kom forstjóri Landsvirkjunar opinberlega fram, ég las þá grein í Viðskiptablaðinu og boðaði það að á árunum 2020 til 2026 þá mættum við eiga von á allt að 110 milljarða króna arðgreiðslum úr Landsvirkjun. Ríkisstjórnin ætlar ekki að nýta þessar arðgreiðslur til að mæta áföllum í ríkisrekstrinum, heldur markmið hennar þvert á móti að arðurinn renni í svonefndan þjóðarsjóð sem verði sjálfstæður fjárfestingarsjóður og hýstur erlendis. Við höfum alveg tíma til þess að stofna þennan þjóðarsjóð aðeins síðar, ekki satt. Liggur svo lífið á að við þurfum að marka tíma stofnunarinnar akkúrat núna þegar við erum í þessari niðursveiflu. Getum við ekki bara tekið utan um þetta og geymt þetta, lagt þetta bara til hliðar og nýtt það sem við sannarlega eigum, því jú er ekki Landsvirkjun okkar sameiginlega eign. Við höfum Flokkur fólksins með ýmsar tillögur að breytingum. Við getum ekki boðað skerðingar á meðan að ríkissjóður safnar í sarpinn. Það á að nýta arðgreiðslu Landsvirkjunar til að koma í veg fyrir skerðingar í velferðarmálum svo ekki verði gengið á hlut þeirra sem minnst hafa á milli handanna. Því leggur 4. minnihluti til að eftirfarandi breytingar á tilteknum málasviðum. Að framlög til öryrkja og málefna fatlaðs fólks verði aukin 7 milljarða króna árlega út tímabilið. Framlög til sjúkrahúsþjónustu verði aukin 1 milljarð árlega. Ég ætla að hoppa aftur hérna í framlögin til öryrkja. Hérna erum við að tala á þessu tímabili. Við þurfum að afnema krónu á móti krónuskerðinguna alveg. Við þurfum að draga þennan þjóðfélagshóp út í lífið, gera þau virk í samfélaginu, hjálpa þeim til sjálfshjálpar, draga þau út úr fátæktargildrunni. Því ef við náum því markmiði að koma þau út úr fátæktargildrunni tíma þá vilja þau aldrei fara þangað aftur. Það er okkar hagur, samfélagsins alls, að ná í þann mannauð sem öryrkjar eru. Og með þessu fjármagni líka þá komum við til móts við þá sem geta ekki unnið, sem eru einir heima, sem eru án allra réttinda nema bara berstrípara greiðslna frá almannatryggingum og eftir skatta rétt rúmar 212.000 krónur. Ég spyr, hver treystir sér til að lifa á rúmlega 212.000 krónum á mánuði? Ætli það væri einhver einasti, ég stend nú hérna ein náttúrulega með háttvirtum forseta og háttvirtum formanni fjárlaganefndar Willum Þór Þórssyni, þannig að ég veit náttúrulega ekkert hvort að þingmenn muni hér kinga kolli allt í kring og segja, jú, ég treysti mér alveg til að lifa af 212.000 krónum á mánuði, jafnvel þó ég sé að borga húsaleigu upp á 250.000 kall eða 150.000 krónur eða eitthvað, af því ég lifi bara á vatni og lofti. Og ég þarf ekki rafmagn og ég þarf enga síma og ég þarf enga bíl og ég þarf aldrei eldsneyti, ég þarf ekki neitt. 212.000 er fínt fyrir mig, en það er ekki fínt fyrir neitt. 212.000 er ekki fínt fyrir neitt. Það er allt of lítið fyrir alla. Það er ekki flóknara en það. Það er í okkar valdi hér og okkar skylda hér að koma í veg fyrir það að fólki okkar búi hér við sára fátækt. Flokkur fólksins vill líka auka framlög í sjúkrahúsþjónustu 1 milljarð króna á ári. Hvers vegna? Ég er búin að tala það áður. Það er fráflæðisvandi, það er mannekla, það eru svo gríðarlega mörg og stór verkefni að ég vildi óska þess að ég hefði getað haft þessa tölu miklu hærri. En ef maður er að boða einhverjar breytingar og ætlar að kalla á það að forgangsraða fjármunum, þá verður maður náttúrulega að taka þá einhvers staðar annars staðar. Þeir detti ekki niður úr loftinu eins og ég áður vísaði til, virðulegi forseti. Framlög til heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa verði aukin 1 milljarð króna árlega. Að sjálfsögðu vill Flokkur fólksins að það séu til sjúkrabílar og að séu til fyrsta hjálp út allt. Að fólki þurfi ekki að bíða eins og austur á Héraði í alltaf klukkustund áður en nokkuð kom sem að sendur var frá Egilsstöðum. Og hugsið ykkur, við búum á Íslandi og vitum það hvaða veðra og vinda er von á veturna. Hvernig ófærðin er. Ég er frá Ólafsfirði. Stundum var ófært á láði og legi alltaf 10 daga. Alltaf 10 daga.
Sú tíðin ekki lengur að vísu, en samt verður ófært. Það eru oft flóð, snjóflóð og alls konar og það ófært. Og hvað gerum við þá þegar enginn til staðar í litla þorpinu, litla kaupstaðnum, litla bænum út á landi og eitthvað kemur upp á, einhver veikist, einhver slasast eða konur í basmur? Ekki neitt. Gerist ekki neitt. Framlög til hjúkrunar og endurhæfingarþjónustu verði aukin 2 milljarða króna árlega. Hvers vegna? Vitum við, háttvirtir þingmenn, vitum við þann vaxandi biðlista barna eftir greiningu, þann vaxandi vanda að hugsa sér að barn skuli þurfa að bíða í alltaf 2 ár eftir að fá greiningu það, hvort hann lesblindur, hvort hann með ADHD, hvort hann með dyslexíu, hvar hann staddur. Barn sem að koma í skóla skilur ekkert í því að hann getur ekki lært og lesið eins og allir hinir í kringum hann. Þetta á okkar ábyrgð. Þetta á okkar ábyrgð, virðulegi forseti. Það ekki flóknara en það. Við viljum auka framlög til málefna aldraðra. Við viljum líka standa við það sem sett var inn í lífskjarasamninginn og varð ekki síst til þess að hann varð að raunveruleika núna í vor í kjarabaráttunni. Við viljum setja 2,5 milljarða króna árlega í húsnæðismálin. Það boðað í rauninni á milli fjármálastefnu, annars það verið að tala samdrátt upp á 13% á milli þess sem boðað var í fjármálaáætlun núna í vor og svo aftur í dag. En ég held að það sé ekki alveg eins svarthvítt eins og mér sýndist að vera. Það breytir ekki þeirri staðreynd, betur má ef duga skal. Við viljum ekki að börnin okkar séu búin að flytja 20 sinnum áður en þau verða 12 ára eða 10 sinnum. Grundvöllur allrar velferðar og öryggis, félagslegs öryggis, það heimilið. Það festa, það heimilið, það skólinn, það vinirnir. Svo erum við hissa á því, þó að unga fólki okkar sé ráðvillt, þó að flosna upp úr skóla, þó að lenda út af brautinni, þó að það verði fíklar, vegna þess að við neitum að horfast í augu við það að allt of mörg þeirra eru kvíðin, líður illa, eiga bágt í skólanum og hafa ekki einu sinni fundið sig, finna sig í rauninni aldrei. Þetta okkar ábyrgð, virðulegi forseti. Þetta okkar ábyrgð. Þessar breytingar myndu auka útgjöld, þær breytingar sem ég að boða hér myndu auka útgjöld ríkissjóðs 15 milljarða króna á ári að meðaltali á tímabilinu. Þar mætti fjármagna að fullu með því, eins og ég áður nefndi, að fresta lækkun bankaskatts á tímabilinu, með því að halda veiðigjaldinu, breyta veiðigjaldinu aftur eins og það var áður en það kom til þess að lækka það, og með því að nýta verðandi arðgreiðslur Landsvirkjunar. Við þurfum ekki að gera meira. Bara þetta miklu meira heldur en það sem verið að biðja til þess að efla og styrkja þessa málaflokka. Nánari útfærslu á tillögum fjórða minnihluta breytingar á fjármálaáætlun má sjá á sérstöku þingskjali sem fylgir hérna með þessu nefndaráliti. Ég segi að það daprasta öllu döpru að sjá hvergi nokkurs staðar þess stafað að lægstu framfærsluna eigi að hækka. Í allri þessari áætlun, svo langt sem hún nær, í heil 5 ár, og hvergi gert ráð fyrir því að framfærsla þeirra sem verst eru staddir muni hækka. Hvergi. Hún látin fylgja lögbundinni launaþróun, hún látin fylgja lögboðnu boði sem fer fram í rauninni, svona leiðrétting sem fer fram í janúar ár hvert, og í stað þess, eins og áður segir, að það sé látið fylgja launaþróun í landinu eins og kveður á í 69. grein almannatryggingalaga, þá hefur þessi leiðrétting einungis verið samkvæmt neysluvísitölu. Og munurinn gríðarlegur, virðulegi forseti. Þakka fyrir mig. Ég tala pínlítið fjármálastefnuna kannski á eftir, en
en þetta er gott í bili. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland og framsögumanni 4. minnihluta. Ég byrjaði að þakka hv. þingmanni samstarfið í nefndinni. Þetta er búið að vera frá því fjármálaáætlun kom inn í mars og svo endurskoðuð stefna sem kemur nokkuð síðar og svo öll sú óvissa sem hefur umgerst í hagkerfinu á sama tíma. Þannig að þetta er búið að vera nokkuð vandasamt og viðamikið verkefni hv. fjárlaganefndar hér á þessum tíma og þetta fjölmargar umsagnir og gestakomur og svo framvegis. Ég vil þakka hv. þingmanni jafnframt fyrir svona sanngjarna nálgun í sinni ræðu og fór hér vítt yfir sviðið eins og eðlilegt er í jafn stórum málum og fjármálastefna og fjármálaáætlun er. Mér er annt það eins og hv. þingmanni að bæta kjör þeirra sem minnst hafa og einhverra hluta vegna þurfa að þiggja bætur sem enginn ofsætlað. Ég man ekki til þess að ég hafi heyrt okkur einasta þingmann þann tíma sem ég hef verið. Ég hef svo sem ekki verið hér mjög lengi en þó einhvern tíma að tala annað en að bæta þessi kjör. Og þetta er alltaf viðkvæm umræða vegna þess að þegar við erum að vinna síðan í fjárlagavinnu, í fjármálaáætlunum, þá förum við að tala tölur og prósentur og þetta er viðkvæm umræða þegar við förum að tala það. Við verðum hins vegar að gera það. Við verðum að horfa á þessi kerfi og greina þau og rýna og horfa til þess hvernig getum við hjálpað einstaklingum til þess að í þessu framfærslu þar sem það er hægt, vegna þess að þetta er ekki einsleitur hópur. Og hvernig getum við nýtt fjármunina betur? Ég vil bara ítreka að það er aukning inn á sviðið. Ég kem betur að því hér í síðara andsvari. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. Formanni fjárlaganefndar Willum Þór fyrir andsvarið og svo ég tala nú ekki samstarfið og er sérstaklega ánægjulegt. Eins og ég hef sagt, hér er talað viðkvæman hóp og tölur á blaði og þá í rauninni verða hlutirnir snúnari. Ég hefði gjarnan viljað nefnilega það að við værum öryrkjar eitthvað annað heldur en örorkubyrði á Excel-skjali vegna þess að með því að vera ekki endilega að spá í hvernig er hægt að lyfta upp þess og hinu, þá væri hægt að virkilega, eins og ég segi, koma í veg fyrir mikla fjölgun, draga jafnvel úr þeim sem eru inn á kerfinu með því að veita þeim frelsi til sjálfshjálpar. Þannig að í stað þess að vera með mjög mikinn kostnað fyrir allan hópinn í að hækka grunnframfærsluna sem myndi kosta mjög mikið og vera verulega óhagstætt á Excel-skjalinu, þá getum við hækkað þann hópinn sem ekki treysti sér til að fara út að vinna og neyðist til að vera þarna vegna líkamlegra og andlegra veikinda og hjálpa frekar hinum til sjálfshjálpar með því að skerða þá ekki á bótunum, draga þá út í lífið og ég held að við uppskerum virkilega fallega útsprungna rós svona 2 árum síðar og það er kannski, eins og ég sé oft, við erum kannski að hugsa stundum pínlítið lengra heldur en bara rétt fram fyrir tásurnar og jafnvel út alla fjármálaáætlunina og það mætti virkilega, já ég trúi því, að við myndum uppskera sannarlega og þetta er ákveðin breyting á þeirri stefnu og því kerfi sem hefur verið niður neglt og niður njörvað fram til þessa. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og tek undir með hv. þingmanni. Þetta er samvinnuverkefni að bæta kjör
og ekki síst þeirra sem hafa ekki tök á því að bæta hag sinn með aukinni virkni á vinnumarkaði til að mynda. Ég horfi og ætla að leyfa mér að horfa á tölurnar. Þessi málefnasvið 27-28. Verkefnið er auðvitað að við getum nýtt fjármunina sem fara í þetta betur til að bæta einmitt kjör. Og ég sé það, ef við ber þessi málefnasvið saman, þá 2016, þá eru rúmlega 54 milljarðar inn á málefnasvið 27 og það er sama fjárhæð inn á málefnasvið 28 sem eru málefni aldraðra. Þarna verður skurðpunktur. Og síðan bara skilur á milli. Það er þegar við breytum kerfi fyrir málefni aldraðra. Og það bara munar verulega í fjárhæðum. Þannig að í dag í lok gildistíma áætlunar þá munar orðið 12 milljörðum þar á milli. Þetta er ansi há fjárhæð. Og þetta á hverju ári er þetta svo. Aukningin í hlutfallstölum inn á málefnasvið 28 er 131% tæp, 64% til öryrkja. En sjáum muninn og þarna er skurðpunktur. Það segir mér að við getum gert betur, við getum breytt þessum kerfum. Það mun kosta og þess vegna eigum við að vinna að því að nýta fjármunina betur, en við höfum líka að taka umræðuna þetta og vera ekki að blanda saman því þegar við erum að tala fjármuni og svo einstaklingana í kerfinu sem við viljum sannarlega vinna fyrir og bæta kjör þessa hóps. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það er Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. Þingmanni fyrir andsvarið. Já, ég skil svo sannarlega hvað hv. þingmaður á við. Auðvitað breytist ýmislegt. Það var þarna afnumin krónu á móti krónu skerðing sem tók gildi 1. janúar 2017 af í rauninni öldruðum. Eftir sitja öryrkjar einir í öllum heiminum með slíka skerðingu sem er alveg með ólíkindum og verður nú eflaust á nú eftir að láta á það reyna einhvers staðar fyrir einhverjum aðri dómstólum heldur en að við getum kannski útkláð okkur hér og nú. En það er alveg ljóst að ef við grípum ekki í taumana og mér finnst bara ánægjulegt að heyra að hv. þingmaður segir að auðvitað verði þó það kosti, þá verðum við að gera eitthvað, verðum að breyta, við verðum að taka samtalið. Við getum samt ekki sleppt í að tala nákvæmlega þetta þegar við erum að tala fjármálaáætlun. Við erum með hér undir ríkisbúskapinn eins og hann leggur sig og sjáum hvernig á að forgangsraða fjármunum hvað hann varðar á næstu árum og það er það sem eins og ég segi hefur stungið mig hvað langverst að sjá að það er í rauninni lítið gert fyrir þessa hópa. Og ég er að segja framfærslan er ekki aukin um eina einustu krónu sem er náttúrulega bara alveg bara með hreinum og klárum ólíkindum, þannig að við veit og trúi að við getum gert betur. En það er ekki nóg bara að við tölum það og við séum öll sammála það, það geti enginn lifað af þessu og annað slíkt. Það er í okkar valdi að breyta því og þannig sé ég það og engan veginn öðruvísi. Þar með er andsvörum lokið. Til máls tekur Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, herra forseti, við ræðum núna mikilvæga fjármálastefnu og fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og við ræðum, þetta eru tvö aðskilin mál eins og við þekkjum, en við ræðum það meðal annars út af þingloka-fyrirkomulagi núna saman í dag. Svona við upphafið þá finnst mér það hins vegar vont af því að það hefur komið fram meðal annars hjá hæstv. Forsætisráðherra að fjármálastefna og líka áætlun, en sérstaklega fjármálastefna hverrar ríkisstjórnar sé algjört grundvallarplagg. Og mér finnst það sérstaklega miður að við fáum ekki meiri tíma heldur en raun ber vitni og ég vil gagnrýna hér harkalega
það málþóf sem að Miðflokkurinn hefur viðhaft í orkupakkamálinu, sem algjörlega full upplýst, og ég tel að þingmeirihlutinn hér eða þingið eigi að fá að taka það mál til afgreiðslu sem allra fyrst. En hvaða afleiðingar hefur það málþóf haft? Það hefur haft þá afleiðingar. Við erum að fá takmarkaðan tíma í það að ræða eitt af grundvallarmálum hverrar ríkisstjórnar. Reyndar eru það að koma alltaf upp aftur og aftur, grundvallarmáluna, því að það þarf að endurskoða. Ég kem að því síðar. Óraunhæf viðmið og svo framvegis. En ég vara við því og beini því til meðal annars formanns fjárlaganefndar að hann beiti sér fyrir því í framtíðinni. Ég vona nú að við verum ekki sífellt í endurskoðun á fjármálastefnunni, en það er alveg hætt við því eins og hún er, og það má búast við því eins og hún er útbúin núna, að þetta verði ekki gert svona á lokametrunum, af því að það eru svo mikilvæg mál sem að tengjast fjármálastefnunni sem áætluninni, sem að tengjast bara okkar lífskjörum, þau tengjast uppbyggingu á samfélaginu, þau tengjast í hvernig, meðal annars verið að tala aldraða og öryrkja hér áðan, hvernig við viljum búa þeim, hvernig við viljum halda ríkisútgjöldum líka ábyrgum og þannig að þau skili sér þangað sem að þau eiga heima. Við erum ekki að fá tíma í nákvæmlega þessa þætti, af því að það hefur verið hér algjört rugl í gangi að mínu mati af hálfu Miðflokksins, og það sem verra er að það er náttúrulega þessi algjöra eftirgjöf af hálfu ríkisstjórnarflokkanna gagnvart Miðflokknum þegar hvað það varðar, og svigrúm þess flokks hefur orðið meiri heldur en nokkur efni standa til hér í störfum þingsins. Þannig að það sé sagt núna strax í upphafi. Þýðir það þá, að því við erum bara með þennan litla ramma, þennan litla glugga hér í dag, búin að nokkurn veginn að ná samkomulag að það sé 1 til 2 ræðumenn frá flokkum, það séu 2 ræðumenn og svo svona misjafnt hvað menn munu ræða lengi. Og þá velti ég fyrir mér, af því að og ég vil draga það fram að sérstaklega formaður fjárlaganefndar Willum Þór Þórsson, hv. þingmaður, hefur verið hér eins og hann er iðulega, eiginlega svona fyrirmyndar þingmaður meirihlutans í því hvernig hann sinnir sínu starfi og svarar spurningum og kemur með ábendingar, stundum harðar, iðulega málefnalegar, en að það sé síðan á endanum aldrei ætlunin að hlusta á ábendingar eða málefnalega gagnrýni okkar í minnihlutanum. Við sjáum það einfaldlega hvernig máli voru afgreidd út úr fjárlaganefndinni, og auðvitað getur fjárlaganefndin og meirihluti, þingmeirihlutin þakka líka Miðflokknum fyrir málþófið, allra þessa margra daga málþóf, því að það er augljóst að gögnin fyrir fjármálaáætlunina, þau voru ekki tilbúin. Þau voru bara ekki tilbúin. Þannig að það var mjög líklegt að það var svona einn parturinn af því að sérstaklega Sjálfstæðisflokkurinn var ekkert að flýta sér að semja við Miðflokkinn og skildi forsætisráðherra eftir í þeirri súpu með skringilegum áherslum og niðurstöðum allan tíma. En það er önnur saga. Þannig að ég vil beina því inn í framtíðina að við höfum ekki þennan háttinn á, því það er hætta á þá að þetta verði leikrit að upp að einhverju marki, því að ég tel að við til dæmis í Viðreisn við höfum verið að koma með mjög málefnalega gagnrýni á fjármálastefnuna og komið með okkar tillögur og haldið fund og sagt ítarlega frá því hvernig við annars vegar viljum brúa bilið, fyrsta lagi, öðru lagi hvernig við viljum koma í veg fyrir það að niðursveiflan sem við erum núna í rauninni byrjuð í, hún verði sem minnst og hafi sem minnst áhrif á heimili landsins, og síðan þá einmitt hvernig við fjármagnum það síðan allt saman. Þannig að áætlunin sem við ræðum hér, hún hefur tekið nokkrum breytingum frá fyrri umræðu, enda hafa efnahagsforsendur hennar breyst náttúrulega töluvert með tilkomu endurskoðaðrar fjármálastefnu. Í fyrri umræðu, í tengslu við umræðu þetta grundvallarplagg ríkisstjórnarinnar, þá var hæstvirtur fjármálaráðherra sérstaklega varaði við mögulegu tekjutapi ríkissjóðs og kostnaðar vegna efnahagslegra áfalla eins og aflabrests í sjávarútvegi. Hann var varað við því, samdráttur í ferðaþjónustunni sem blasti við öllum sem voru með augun opin, verðfalls á útflutningsmörkuðum eða efnahagslegra áfalla í helstu viðskiptalöndum.
Það gott að í millitíðinni þá virðast menn vera að raunveruleika tengja meðal annars við Brexit. Það eitt og sér, hvernig það mál fer, hvort að Boris Johnson nær að uppfylla blautan draum sinn og Nigel Farage það að fara í hart Brexit og skilja Breta eftir samningslausa, það hefur ekki síður áhrif á íslenska hagsmuni. Það bara þannig. Nú þróun gengis, verðlags og kjarasamninga, það var ljóst að það myndi einnig valda óvissu fyrir afkomu ríkissjóðs, en að sjálfsögðu þá voru þessar viðvaranir allar, það voru vel ígrundaðar, ekki eingöngu af hálfu okkar Viðreisnar og annarra stjórnmálaflokka hér á þingi, heldur ýmissa sérfræðinga innan atvinnulífsins eða hjá vinnumarkaðnum og fleira. Og þess vegna ríkisstjórnin núna, aðeins 3 mánuðum síðar, þá hefur hún neyðst til þess að endurskoða þær forsendur sem hún hafði gefið sér á sínu tíma, og breytt fjármálastefna, hún því staðreynd. Við þekkjum öll óraunhæfu útgjaldaloforðin sem þeir flokkar sem nú mynda ríkisstjórn, þeir voru óhræddir við að veiða atkvæði á út af fyrir síðustu kosningar, allt fyrir alla. Inneignin virtist óþrjótandi, en núna það sem blasir við. Það þarf að draga seglin saman, að minnsta kosti stund, en stjórnarliðar þeir eiga erfitt með að kannast við að þetta sé til marks frekar bagalega efnahagsstjórn, fjarri lagi, og það má vart ræða í rauninni efnahagsástandið eins og það blasir við í dag. Við sjáum það bara á þeim forsendum sem eru gefnar í þessum málum. En kannski það vegna þess að ríkisstjórnin neyðist í leiðinni, ef hún ætti að horfast í augu við þennan raunveruleika, að taka pólitíska afstöðu til málaflokka og loforða sem þau eru mögulega á endanum alls ekki sammála heilbrigðismál, samgöngumál, hvaða leiðir, hvernig, hversu mikið, og það gæti skapa bresti í þessu annars trausta sambandi stjórnarflokkanna, þar sem virðist allt vera rosalega gaman, og það fínt að fólk hafi gaman og gleði af starfinu. Þannig að þegar maður hugsar þetta, þá virðist vera að það hafi alla tíð verið helsta forgangsmál ríkisstjórnarinnar að halda stjórninni saman. Það alfa og omega allrar nálgunar hennar, sama í hvaða málaflokkum borið niður. Og við sjáum, þó að tengist ekki beint fjármálastefnu og tengist ekki fjármálastefnu eða fjármálaáætlun, þá sjáum við bara í gær hvernig allt var gert þegar var hér atkvæðagreiðsla mannanöfnin. Allt var gert til þess að koma í veg fyrir að ýta undir einstaklingsfrelsi í reynd, og þannig að meira og minna allur Sjálfstæðisflokkurinn, Framsókn og Vinstri græn, að þau náttúrulega sópuðust út af borðinu með dyggum stuðningi Miðflokksins. Þess vegna þetta samkrull íhaldsarma, það ekki bara leiðilegt, hvimleitt, heldur þetta stórhættulegt varðandi þróun allra hér í þinginu. Þannig blasir þetta fyrir mér og þess vegna segi ég að þetta svona alfa og omega allrar nálgunar ríkisstjórnarflokkanna, að það einfaldlega að halda ríkisstjórninni saman, og þá öll prinsipp gefin eftir eða einfaldlega hlutum ekki svarað að mínu mati. Virðulegi forseti, að þá þetta fyrsta ríkisstjórnin sem setur fram fjármálastefnu, fjármálaáætlun og fjárlög, alltaf byggt á sama hlutnum algjörlega út kjörtímabilið. En síðan, eins og við sjáum, að þá hefur babb komið í bátinn, forsendurnar sem ríkisstjórnin lagði upp með og eiga að vera til þess að uppfylla þessi mikilfenglegu loforð sem hljóði upp á tugi milljarða af hálfu stjórnmálaflokka, eins og Sjálfstæðisflokksins, sem hefur talið sig vera ábyrgt stjórnmálaafl í fjármálum í gegnum tíðina, að allt í einu var sá flokkur komin í yfirboðsmennskuna í kosningaaðdragandunum og setti fram 100 milljarða í sín kosningaplögg og loforð, Vinstri græn með eitthvað í kringum 80 og Framsókn jafnvel bara minna, og var svona kannski hólegust af þeim stjórnarflokkum sem nú eru. Auðvitað það, þrátt fyrir að stefnan sé ríflega ársgömul, fjármálaáætlunin sjálf bara 3 mánaða gömul. Auðvitað það sjálfsagt, og bæði eðlilegt og sjálfsagt, að endurskoða mistök og galla eins og núna á fjármálastefnunni. En það að mínum mati ekki endilega ýkja gott fordæmi til framtíðar, ekki síst þegar að endurskoða, ekki síst þegar raunsæisratarinn hverju sinni og núna, hann áfram að mínum mati hunsaður og nokkuð markvisst.
ríkisstjórnin heldur áfram að gera það sem hún gerði við fyrri stefnu og áætlanir, að vera ekki nægilega raunsæ í sínum skoðunum, heldur í hagspá Hagstofunnar, en það eru bara svo margir eins og síðast sem að benda á að þetta ekki raunhæft. Og það það sem að við í Viðreisn höfum verið að ítreka, að það þarf að hafa plaggið sem næst raunveruleikanum. Þannig að áætlunin var rauninni brostin áður en að blekið þornaði á henni, og þar með tekjuforsendur og gjaldaforsendur einnig líka. Við höfum margoft varað við því í þessum þingsal að hljóðamynd í þessum málum, það hefur ekki farið saman hjá ríkisstjórninni. Við höfum kallað eftir meiri ábyrgð og því að við séum ekki að reisa hér upp skýjaborgir og óskhyggju, og við byggjum frekar á staðreyndum og raunveruleika tengingu. En gott og vel, hverjar eru svo staðreyndir þessara fjármálaáætlunar? Það hefur verið farið ágætlega yfir það í dag. Útgjöld ríkissjóðs, þau verða 13 milljörðum minni árið 2020 til 2024 en fyrri áætlun gerði fyrir. Framlag til umhverfismála, það lækkað miðað við það sem áður var. Skorið verður niður hjá framhaldsskólum miðað við fyrri ætlanir, heilsugæslum, hjúkrunarheimilum og málefnum aldraðra. Þjóðarsjóðurinn ennþá bara ágætis hugmynd, en hann ekki orðinn að veruleika, enda var hann í rauninni tæmdur löngu áður en hann var til. Fjárfestingar sem áttu að fara í nýsköpun eða byggingu hjúkrunarheimila, þeim hefur verið slegið á frest, og við sjáum að það sársaukafull lækkun til nýsköpunar miðað við fyrri plön, til nýsköpunar, menntunar og rannsókna. Og þetta bara bláköld staðreynd. Við getum líka rætt enn frekari lækkun á fyrirætlunum í samgöngumálum. Þannig að það eðlilegt að spyrja í því samhengi hvort að fögur fyrirheit full fjármagnaða samgönguáætlun, muniði, það var þrammað upp hérna, full fjármagnaða samgönguáætlun, sú áætlun bara einfaldlega flogin út gluggann. Við fáum litlar vísbendingar það hver ætlunin Svörin inn í nánustu framtíð eru mjög óljós hvað þetta varðar. Við þessu höfum við í Viðreisn sérstaklega varað, og þrátt fyrir að það sé auðvelt að vera í pólitík og loga upp í ermina á sér, þá það bara einfaldlega dýrkeypt. Og þessu óhóflega bjartsýni ríkisstjórnarinnar við gerð síðustu fjármálaáætlunar núna svolítið að bíta hana í rassinn eða skottið eða hvað við getum sagt hér. Staðan var nokkuð fyrirsjáanleg, og þá hefði maður nú haldið að menn kæmu núna og hefði lært af því sem að bara menn sögðu fyrir örfáum misserum síðan, að ríkisstjórnin hefði þá bara strax núna viljað vera raunsæismegin í lífinu og hlustað á ígrundaðar raddir sérfræðinga sem ég kem inn á hér á eftir, eins og Viðskiptaráðs, Samtök iðnaðarins, greiningardeildar Arion banka og fleiri. Ríkisstjórnin og það hægt að segja henni það til hróss, hún að reyna að feta sig inn á þennan stíg. Það verður náttúrulega að draga fram þeir sem vel gert. Hún að reyna að feta sig inn á það að reyna að koma til móts við og átta sig á þeirri niðursveiflu sem að einhverju leyti hafin. En það samt þannig að hún skilur plásturinn enn eftir á sárinu, og það mín reynsla að það betra að rífa plásturinn af heldur en einhverju smá tutli eins og verið að gera hér, og ríkisstjórnin aftur og enn og aftur að bíða og sjá og vona að þetta bara lagist, og meðan að við erum að sjá hér í hennar tillögum að það jafnvel verið að fara í aðgerðir eða boða aðgerðir sem að ýkja niðursveifluna. Það eins og menn læri heldur ekkert af sögunni hvað það varðar. Og þess vegna vil ég koma hér á eftir inn á okkar tillögur Viðreisnar varðandi fjármálastefnuna og áætlunina. Og þess vegna langar mig líka í því samhengi að spyrja hvaða áhrif þetta hefur síðan á ákveðna sögulegu lífskjarasamninga ríkisstjórnarinnar. ASÍ hefur nú þegar sent frá sér tilkynningu þar sem að þau árétta að brestur í forsendum fjármálaáætlunarinnar fyrir 2020 til 2024 getur ekki réttlætt að stjórnvöld hverfi frá loforðum sem gefin voru við gerð kjarasamninga, og þau saka stjórnvöld að nota framfærsluöryggi öryrkja til að jafna sveiflur í ríkisrekstrinum. Þetta ASÍ.
Þau hafa einnig gagnrýnt fjárlaganefnd fyrir skort á samráði við hagsmunaaðila vegna skerðinga fjárframlaga til viðkvæmra málaflokka á borð við örorkulífeyri, sjúkrahúsþjónustu, lyfja- og þróunarsamvinnu. Það tók sem sagt ríkisstjórnina 2 mánuði að kvika og fara frá nýgefnum loforðum sínum gagnvart aðilum vinnumarkaðarins og fyrirheitum sínum í skatta- og velferðarmálum. Og það má eðlilega spyrja hvort að þetta séu þá hinir raunverulegu lífskjarasamningar sem að ríkisstjórnin ætlar sér síðan alltaf að lenda. Hún ætlaði bara alltaf að lenda þessum samningum og jafnvel verða þær á endanum verri eða slakari og veikari skuldbindingarnar sem að síðan koma upp úr hatti ríkisstjórnar. Samtök fyrirtæki í velferðarþjónustu, þau hafa líka gagnrýnt fjármálaáætlunina og benda á að það gert ráð fyrir fjölgun hjúkrunarrýma 26,4% tímabilinu en framlagið aukið rúmlega 7%. Þetta kemur auðvitað ekki heim og saman, enn og aftur hljóðamynd fer ekki saman. Þetta hlýtur að kalla á frekari skoðun og það ekki hægt lengur fyrir okkur, þó að það hafi verið tekin vissulega ágætis skref í eflingu hjúkrunarheimila út á Nesi, það verið að byggja upp núna og koma upp Sólvangi, að þá erum við samt ekki að horfast í augu við þann vanda þegar kemur að þörfinni varðandi fjölgun hjúkrunarrýma og það einfaldlega verið að slá verkefnum framtíðarinnar enn og aftur á frest. Framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins og greiningardeild Arion banka vara við of mikilli bjartsýni við gerð stefnunnar nú sem fyrr. Þetta ekkert bara Viðreisn, þetta eru bara fleiri sem að segja þetta, sem að hingað til hefur verið nokkuð marktakandi á. Viðskiptaráð segir mjög skýrlega og skilur eins og við að það þarf að endurskoða. Ég ekkert endilega að gagnrýna það harkalega að það þurfi að endurskoða. Það þarf bara að horfast í augu við þann mikla galla sem að ríkisstjórnin skilaði í gegnum síðustu fjármálastefnu og það verið að laga hann. Og tek undir með Viðskiptaráði, það kannski ekkert óeðlilegt hvað það varðar. En Viðskiptaráð tekur ýmislegt merkilegt fram að mínu mati og Viðskiptaráði finnst til dæmis skjóta algjörlega skökku við að fjármálastefnan nái 1,5 ár aftur í tímann. Lækkun banka- og tekjuskatts og innviðauppbygging hefur ekki verið sett í forgang. Ríkisstjórnin ákveður að fresta lækkun skatta, meðal annars bankaskattsins. Það er voðalega vinsælt og ég skil vel að það virðist vera falla vel í kramið að segja bara við ætlum ekki að lækka bankaskatt. En bankaskatturinn hefur tvíþætt áhrif. Annars vegar það að hann getur haft og hefur áhrif á aukinn kostnað bankana sem að skila sér náttúrulega beint út í verðlag til viðskiptavina bankana, en ekki síður hitt að það sem að okkur finnst skipta máli að hann gerir ekki nægilega mikil bankana og við höfum lagt áherslu á það við fjármögnun okkar tillagna að 1/3 í Íslandsbanka verði seldur. En það ekki fýsilegur valkostur með að við erum með allt of háan bankaskatt, miklu hærri en öll Norðurlöndin. Og ég svona almennt í minni pólitík mjög hrifin að horfa til þess sem að Norðurlöndin hafa verið að gera. Við erum bara ekki að gera nóg af því. Þannig að ef við höfum einhvern áhuga á því, og þarna finnst mér enn og aftur til dæmis sjálfstæðismenn, hægri mennirnir, enn og aftur að bakka fyrir svona vinstrimönnum, forræðishyggjunni, að menn eru með þessu að senda út þau skilaboð við ætlum ekki að fara í sölu á bönkunum. Og ég tel að það vera miður sérstaklega núna að því það eru verkefni framundan sem við þurfum og verðum að fara í til þess að minnka áhrif niðursveiflunnar á fjölskyldur, einstaklinga og ekki síst fyrirtæki, ekki síst lítil og meðalstór fyrirtæki hér vítt og breitt landið. Við í Viðreisn höfum lagt fram, eins og ég segi, okkar tillögur á úrbótum að þeim breytingum sem að hæstv. Fjármálaráðherra hefur borið undir þingið. Við kynntum fyrir viku síðan, eins og við segjum, sýndum á spilin og lögðum fram tillögur sem eru til þess fallnar að veita ríkissjóði og þjóðinni svigrúm til að takast á við þau efnahagsáföll sem að einhverju leyti eru hafin. Og við bara sjáum það að hagfræðingar að meðal annars að benda á það að niðursveiflan muni koma að einhverjum krafti núna í haust. Og það ákveðin svæði sem maður hefur verulegar áhyggjur af, eins og til dæmis Suðurnesin með ákveðin tímabundin störf í sumar. Hvaða áhrif fall WOW og þrengingar í ferðaþjónustunni hefur ekki síst á Suðurnesin. Þannig að við teljum
það mikilvægt að veita ríkissjóði og þjóðinni svigrúm til að takast á við efnahagsáföll sem að blasa við, að gefa hagkerfinu súrefni á meðan við göngum í gegnum enn eina hagsveifluna. Og meðan við erum með íslensku krónuna þá munum við fara í gegnum hagsveiflu. Aðrar þjóðir gera það líka. En hætta við hjá okkur að hagstjórnin verði aftur og aftur þannig að dýfa verði dýpri, alveg svo uppsveiflan verði hærri og krappari. Og þess vegna erum við að koma meðal annars með okkar tillögur inn í þetta. Og við teljum mikilvægt að skattar verði alls ekki hækkaðir, frekar lækkaðir. Og við hljótum að spyrja okkur að því hvort það sé ekki hægt að flýta áformum frekari lækkun tryggingagjaldsins. Ekki síst lækkun tryggingagjaldsins mun koma sér best fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki. Þau þurfa að velta fyrir hverri krónu fyrir sér bara til þess að ráða einn starfsmann. Og við þurfum og gætum þannig ýtt undir bæði störfi í nýsköpunum og sprotageiranum sem við þurfum svo tilfinnanlega á að halda til skemmri og lengri tíma. Það að nota efnahagsstjórnina til þess að huga að framtíðinni. Þannig að við leggjum áherslu á þetta og við leggjum áherslu á það að fjárfesta í innviðaverkefnum í samræmi við þessa stöðu núna sem að blasir við í hagkerfinu. Ríkisstjórnin þarf að auka fjárfestingar til að minnka áhrif samdráttarins á þessa þætti á heimilin og fyrirtækin í landinu. Tillögur okkar snúast á auknum fjárfestingum upp á 60 milljarða króna á næstu 3 árum sem hvernig á að gera það. Og það er það sem við í Viðreisn höfum alltaf lagt áherslu á fyrir kosningarnar 2016, fyrir kosningarnar 2017 og líka hér í borginni 2018 að segja hvernig við ætlum að fjármagna þetta. Af því við viljum ekki fara þessa sömu leið að vera að lofa hér á mjög óábyrgan hátt, eiginlega ljúga kjósendum, einhverjum 80, 90 eða 100 milljörðum hverju sinni, en geta síðan ekki staðið við það. Og það er veruleiki sem að blasir við hér í dag. Og þess vegna segjum við að við viljum gjarnan að þessar framkvæmdir verða fjármagnaðar að hluta með sölu á þriðjungshlut ríkisins í til að mynda Íslandsbanka. Við viljum að ríkið haldi áfram að eiga Landsbankann. Ég ætla ekki að fara út í það að það bara allir ætla að fara í það að selja hér alla bankana. Við erum að tala í þessu skrefi að það verði seldur hér þriðjungshlutur ríkisins í Íslandsbanka. Við teljum að ríkisstjórnin hafi vanáætluð fækkun ferðamanna og það hafi ekki verið tekið nægilega tillit til hægari vaxtar í einkaneyslu og íbúðarfjárfestingu og hafi þar af leiðandi líka vanmetið gengisbreytingar krónunnar. Og þess vegna hefur slík óvarfærni, hún getur haft í för með sér að efnahagslægðin verði dýpri eins og ég hef talað og væntingar munu þá einhverju leyti bresta af því að ríkisstjórnin hefur ekki gefið hér svigrúm til þess að bregðast við. Óvissusvigrúmur og lítið og fjármálaráð að benda á það að það þurfi að auka óvissusvigrúmið og við erum að leggja til að það verði aukið upp í 1,3%. Ellegar munum við sjá fram á það að það verði meira atvinnuleysi heldur en raun þörf á eða ekki sem þörf á heldur að við gætum staðið frammi fyrir. Staða þjóðarbúsins verður verri og lægri kaupmáttur heimilanna og þetta hægt að koma í veg fyrir ef við förum skynsamlega inn í þessa niðursveiflu. Fjárfestingar hins opinbera þar hafa verið langt undir meðaltali allar götur frá hruni og þess vegna mikilvægt að nýta þennan efnahagslaka núna til þess að örva hagkerfið. Við teljum að fjárfestingar í vegakerfinu þar hafi ekki haldist í hendur við þessa gífurlegu aukningu sem fylgt hefur meðal annars ferðamannastraumi síðustu ára. Umferð á vegum hefur aukist langt umfram framlög til vegagerðar og þess vegna teljum við mjög mikilvægt að hraða vegaframkvæmdum sem tengjast meðal annars borgarlínunni, tvöföldun Reykjanesbrautar og Suðurlandsbrautar og því til viðbótar þá verður að leggja aukna áherslu á fjárfestingum í heilbrigðis- og loftslagsmálum sem eru náttúrulega eitt brýnasta verkefni samtímans. Og á þessum forsendum þá erum við líka að leggja til að óvissusvigrúmið fari úr 0,4% í 1,5%, en ekki síður hitt að við erum að taka tillit til þess í auknum mæli heldur ríkisstjórnin að gera að sveitarfélögin sjálf þau þurfa líka svigrúm. Við getum ekki skilið eftir öll þessi verkefni sem
blasa líka við sveitarfélögum án þess að rétta þeim einhverja aukna líflínu. Þannig að þetta eru tillögur sem við höfum lagt fram og ég ítreka það, ég sé það að fjármálaráð ekkert á ósvipuðum slóðum. Framtíðin, virðulegi forseti, hún þarf ekki að vera svört. Leiðin að bættri framtíð og betri tíð fyrir almenning í landinu, hún í gegnum raunhæfar áætlanir í fjármálastefnu og áætlun ríkisstjórnarinnar. Hún verður að vera raunhæf og það það sem sérfræðingar, umsagnaraðilar hafa ítrekað verið að benda á. Viðskiptaráð, Samtök iðnaðarins og fleiri að segja að fjármálastefnan byggist á bjartsýnustu spánni. Og þau vilja vara sérstaklega við því, leið að þau ítreka það að sérstaklega þurfa að taka á framkvæmdum á lögum opinber fjármál til endurskoðunar og ég sammála því. Það eins og mig minnir einmitt að Viðskiptaráð hafi sagt í sinni umsögn að það eins og að reglurnar séu að fjarlægast markmiðin sem slík. Við erum að sjá í rauninni þess stað í gegnum framlag og tillögur ríkisstjórnarinnar í þeim efnum. En við verðum líka átta okkur á því að framtíðin hún björt því betur fer. Aðeins svartnætti getur verið framundan en hún svona til lengri tíma litið þá hún björt. Það birtir alltaf yfir aftur og það styttur upp og regnir hættir og sólin kemur eins og hún búin að vera núna hér ítrekað á landinu. En við viljum líka draga það fram að það algjör óþarfi af hálfu ríkisstjórnarinnar að láta fólkið í landinu standa út í kuldanum meðan á niðursveiflunni varir með enga húfu eða vettlinga. Þess vegna skiptir máli að tillögur okkar í Viðreisn njóti og hljóti brautargengi á Alþingi. Við leggjum einnig mikla áherslu á að samhliða þessu verði farið vandlega yfir árangur af útgjaldaaukningu síðustu ára. Þetta gríðarlega mikilvægur þáttur. Það hefur tíðkast allt of lengi að engin mælanleg markmið hafi verið sett fram hvaða árangri sé stefnt með útgjaldaaukningunni. Úr því það verður að bæta og það ber að bæta og það verður að leita allra leiða í kólnandi hagkerfi til aukinnar skilvirkni, hagræðingar og bættrar nýtingar svo ekki þurfi að koma til skerðingar á grunnþjónustu og öðrum mikilvægum stoðum samfélagsins. Þetta hangir líka saman. Ef við erum að auka ríkisútgjöld þá verðum við að vita það að fjármagn að skila sér þangað sem það á að fara. Og við erum að sjá náttúrulega og horfa upp á hróplegt ósamkomulag, til dæmis ríkisstjórnarinnar við það hvernig við erum að leysa biðlistana í liðskiptaaðgerðum og fleiri aðgerðum af því að ríkisstjórnin vill ekki horfast í augu við vandann. Af því að það má ekki nota fjölbreytta þjónustu opinberra aðila sem einkaaðila til þess að leysa vanda og þjáningar fólks sem búið að vera misserum og jafnvel árum saman á biðlistum. En virðulegi forseti, við í Viðreisn höfum kynnt okkar tillögur og talað fyrir leiðum til að gera þess vegna lífsviðurværi Íslendinga betra og við höfum gert það allt frá stofnun flokksins. Við munum halda þessi málflutningi á lofti áfram og halda áfram að leggja til lausnir sem við teljum að séu skynsamlegar á hverjum tíma. Þótt að mér finnst allt of oft vera að ríkisstjórnin leggi ekki við hlustir. Við lofum eins og ég hef sagt áður að fara ekki milljarða loforðaflaum rétt fyrir kosningar sem að síðan engin innistæða fyrir. Við vonum að minnsta kosti að landsmenn muni á endanum heyra og átta sig á því að það ekki ábyrgt stjórnmálaafl sem lofar öllu fögru og getur síðan ekki staðið við það. Heldur það ábyrgt stjórnmálaafl sem segir hlutina eins og þeir eru og kemur heiðarlega fram við kjósendur. Það nákvæmlega það sem gagnast heimilum og fyrirtækjum best. Engar skýjaborgir, heldur loforð sem hægt að standa við. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni og formanni Viðreisnar Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir prýðisræðu og það svo margt í ræðu hv. þingmanns sem alveg tilefni til að fara yfir. Mér fannst svona meginstefið jafnvel tóna við
þau svona viðbrögð ríkisstjórnarinnar við efnahagsframvindunni, skulum við segja, þessari snöggu niðursveiflu. Hv. þingmaður talaði súrefni og ég sé það líka á breytingartillögum hér frá Viðreisn, og það sem að óvissusvigrúm er farið með óvissusvigrúm í 1,5. Við erum hér meirihluti hv. fjárlaganefndar að leggja til að fara úr 0,4 í 0,8 og það er hárrétt sem að hv. þingmaður kom inn á, að það er að skoða aðrar hagspár. Í 8. grein laga um opinber fjármál er reyndar býsna skýr það að þetta skuli vera opinberar hagspár, og hingað til hefur þetta verið hagspá Hagstofunnar, en líta ber til fleiri spá, og það er það sem að nefndin gerði. Og miðað við tillögur sem að hv. þingmaður fór yfir, þá hefur hv. þingmaður Þorsteinn Vilhjálmsson, sem er áheyrnarfulltrúi í nefndinni, fylgst býsna vel með í umræðunni, sem hann gerir alltaf, og er mjög glöggur og hefur komið með góðar ábendingar. En ég vil spyrja hér, af því að hluti af þessu er að fara í 1,5, og þá erum við að horfa til svarsins spáa. Hefur hv. þingmaður engar áhyggjur af því að það ryðji þá út til dæmis þessu mikilvæga samspili við peningastefnu sem þarf að vera? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, það er rétt að draga það fram að við erum kannski umfram það sem að ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór fyrir nálgunina og spurninguna, að við erum að taka í rauninni aukið tillit til líka kannski að fenginni reynslu, og við erum að sjá það að það er ekki verið og hefur ekki verið nægilega mikið tillit tekið til sveitarfélaga í þessu, sem er að vera miklu stærri leikandi á þessu sviði með auknum verkefnum, og ég spái því að í framtíðinni muni þeim verkefnum ekki fækka heldur fjölga. Ég held að, og það er mín spá, með málefni aldraðra, og það getur vel verið einhvern tímann í framtíðinni. Ég sé það að sumir stjórnarþingmenn og eru kannski skiljanlega að ræða líka framhaldsskólann til sveitarfélaga. Þetta er allt sem að risaverkefni, en það eru núna þau verkefni sem að sveitarfélögin standa frammi fyrir og er að kalla, það er ákall eftir ákveðnu svigrúmi og hjálp. Við erum að veita það, hlutfallslega er það miklu meira í þessum tillögum hjá okkur heldur en hjá ríkisstjórninni. Þannig að þetta er tvískipt, ríki og sveitarfélag, stærri partur veitir svigrúmi hjá ríkinu. Nei, við höfum lagt, og það er alveg hárrétt sem að hv. þingmaður segir, að Þorsteinn Vilhjálmsson hefur legið yfir þessu og skoðað þetta mjög vel, og við erum sannfærð að með þessari nálgun okkar að þá erum við einmitt ekki að ógna þeim stöðugleika sem við verðum að fá þá í gegnum aðhaldssama peningastefnu, og þá að það verði einhver ógnun við að við stöndum frammi fyrir hærra vaxtastigi. Ég hef ekki áhyggjur af því, ef ég á segja alveg eins og er. Ég hef hins vegar áhyggjur af því, og það er það sem við erum að segja, og það er kannski munurinn í tillögum okkar og ríkisstjórnarinnar, sumt er ákveðin samhljómi með, annað ekki, er að við erum einfaldlega að hlusta á fleiri raddir heldur eingöngu Hagstofuna. Ég leyni því ekki. Við erum að skoða, miðað við það hvernig síðasta stefna eða upphaflega stefna var sett fram, að þá erum við að taka tillit til þess hvernig sú reynsla af þeim viðmiðunum gekk, og við erum að reyna að segja hlutina eins og við teljum þá blasa við. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið, og þetta eru akkúrat þær vangaveltur sem að hv. fjárlaganefnd fór yfir og í gegnum, og það er þetta með óvissusvigrúmið með samskipti við sveitarfélögin, og það hefur kannski ekki komið nægilega fram í umræðunni, en það var fallið frá þeirri frystingu sem upphaflega var áætlað, sem er afar jákvætt, og fjárlaganefnd beitti sér allavega fyrir samtali í þeim efnum og átti ágætis samtal við sveitarfélögin. Hér er verið að gera ráð fyrir í endurskoðaðri fjármálastefnu að skapa aukið svigrúm fyrir sveitarfélögin að það geti sveiflast niður.
Það var einhver umræða óvissusvigrúm mætti að nýta sveitarfélögunum beint en nú innbyggt í fyrirkomulag þessi samskipti sveitarfélaganna með hvaða hætti þau eru. Það aukið samráð. Þannig að óvissusvigrúm á að geta nýst í gegnum þau samskipti. Mig langar hér og vil ítreka að Viðreisn hefur verið býsna samkvæm sjálfu sér í því að tala útgjaldavöxtinn. Og við erum hér meirihluti nefndarinnar með yfirlit, með hjálp ritara nefndarinnar, mjög gott yfirlit frá 2011 og það sér maður bara, þegar maður horfir yfir sviðið, að það gífurlegur útgjaldavöxtur. Við erum líka að horfa frá því hvaðan við erum að koma, frá efnahagshruni. Það sem var erfitt að viðhalda í samgöngum og fleiri og reynt að verja velferðarkerfinu og svo framvegis. Þannig að það svona þrýstingur á útgjaldavöxt. Þetta ekki bara pólitískur þrýstingur. En ég vil hér spyrja að því eina tillögunum að selja Íslandsbanka og það hefur vissulega verið rætt og heimild til en upp á að því þetta nú erum við að eignfæra með hlutdeildaraðferð eignir eins og bankana og það ekki endilega víst. Það fer eftir hvernig við seljum hann, hvernig þetta bókfærist sér. Þannig að við erum kannski ekki með endilega kaupendamarkað á þessum tímapunkti. Þá svarar andsvari. Nei, býtum nú við. Já, hv. þingmaður bara að vandræðast með það. Það væntanlega hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir sem svarar andsvar öðru sinni. Já, þá bara gerir hún það. Já, virðulegi forseti. Já, við verðum að átta okkur að það alveg hárrétt hjá hv. þingmanni. Við þurfum að skoða þróunina alveg frá 2011. Og við verðum líka að draga fram að fjárfestingar núna frá þeim tíma eru undir sögulegu lágmarki. Og það meðal annars þess vegna sem við í Viðreisn, á líka 2011, þá hefur líka ferðamannaflaumurinn eða straumurinn miklu meiri heldur en nokkurn tíma spár gerir ráð fyrir. Og vegakerfið hefur ekki haldið undan og hefur ekki undan. Og það þess vegna sem við erum að leggja fram okkar tillögur og þær eru fullfjármagnaðar. Við erum ekki að lofa einhverju sem ekki fullfjármagnað. Það skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Það skiptir okkur líka miklu máli að það verði farið mjög gaumgæfilega í það hvernig við höfum verið að setja útgjöldin og hvernig þeim hefur verið dreifð. Þannig að fyrir okkur þá vil ég líka draga fram að því að, svo ég fullklári líka að svara spurningunni síðan áðan varðandi óvissusvigrúmið, að inn í því eru auðvitað fjárfestingarnar og eins og ég segi að þá við erum með þær líka fullfjármagnaðar með söluna á bönkunum, undirstrika að við getum rætt það hvernig og hvort við eigum að selja Íslandsbanka eða ekki, en með þessum tillögum ríkisstjórnarinnar eins og það liggja fyrir núna, þá erum við ekki að gera þær fýsilegt fyrir fjárfesta að fjárfesta í íslensku bönkunum. Við erum ekki að gera það með miklu hærri bankaskatt heldur en þekkist nokkurs staðar annars staðar. Þannig að mér finnst ríkisstjórnin vera að segja í rauninni við ætlum ekki að fara í það að selja bankana. Enda vitum við það að forsætisráðherra og hennar flokkur auðvitað frekar andsnúinn því. Við teljum hins vegar rangt að því við þurfum að fara í þessar framkvæmdir, ekki bara að það brýn þörf á að gera það fyrir innviðina, ekki síður það að til þess að minnka áhrif niðursveiflunnar sem verður einhver á íslensk heimili og fyrirtæki. Þess vegna erum við að fara svolítið aðrar leiðir, en ég undirstrika það að við erum ekki að lofa upp í ermina okkur, við erum að vera raunsæ, við viljum einfaldlega taka plásturinn, rífa hann strax af sárinu til þess að við getum sagt fólkinu okkar í landinu hvernig hlutirnir eru í raun og veru og hvernig við ætlum síðan að leysa þau. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, við ræðum hér fjármálastefnu og 5 ára fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Fulltrúi Samfylkingarinnar í fjárlaganefnd hefur farið ágætlega yfir okkar tillögur við litla kátínu sumra stjórnarliða. Þannig að ég ætla að einbeita mér svona að stærri myndinni. Það hafa vissulega orðið miklar breytingar á efnahagshorfum landsins, en langt frá því að gefa þó tilefni til þess að við stöndum hér með breytingar á fjármálastefnu
og fjármálaáætlun sem gjörsamlega óvænta stöðu. Þessar breytingar eru einfaldlega eitthvað sem við í okkar litla og allt of einhæfa hagkerfi með örveika sveiflandi mynt þekkjum óskaplega vel. Ríkisstjórnin átti og setti sér fjármálastefnu í upphafi sem átti að duga til 4 ára en hélt í 14 mánuði. Upphafleg stefna var líka gagnrýnd harðlega, ekki bara af stjórnarandstæðingum, heldur líka af fjármálaráði, af ýmsum hagsmunasamtökum. Og ef ríkisstjórnin hefði látið svo lítið að hlusta eitt andartak þá værum við ekki í þessari stöðu nú að vera að breyta stefnunni. Staðan sem við erum í varðandi ríkisfjármálin, hún heldur ekkert óvænt. Og það einkenni góðra búskaparhátta að safna í sarpinn þegar vel gengur til að geta gengið á forðann þegar harðnar á dalnum. Og það hafa ríkisstjórnir síðustu ára einfaldlega ekki gert. Þær hafa þvert á móti gefið eftir tekjur í uppsveiflu, á toppi hagsveiflu. Og á sama tíma hafa þau leyft innviðum að grotna niður og velferðarkerfið okkar hefur mætt of miklum afgangi að minnsta kosti. Og við þær aðstæður sem nú eru skapast svo hætta, og reynslan sýnir okkur það, að þegar það þarf að draga saman og skera niður, þá verði það hjá þeim hópum sem að síst mega við því. En aðhald hægt að sýna með fleiri en einum hætti. Ekki bara að skera niður. Það líka hægt að auka tekjur. Og fjölmargir hópar sem fengu ekki að njóta fordæmalaus uppgangs síðustu ára í sama mæli og við, sem eru hér að minnsta kosti, þurfa nú að beygja sig undir niðurskurð á milli umræðna, svo því sé haldið til haga. Það ætti auðvitað að vera höfuðmarkmið þessara ríkisstjórnar að verja þessa hópa, og það hefði verið hægt að forgangsráða öðruvísi auðvitað, en það hefði líka verið hægt að láta auðmenn, stórfyrirtæki sem að nýta takmarkaðar auðlindir, leggja meira að mörkum. Við erum hér til dæmis að rukka fjármagnstekjuskatt sem miklu lægri heldur en á hinum Norðurlöndum, og þó við hækkuðum það 2 prósentustig værum við enn undir hinum Norðurlöndum. Og mér finnst það, herra forseti, skammalegt að 10. 11. ríkasta land í heimi geti ekki boðið öllum upp á öryggi og aðstæður sem gera þeim kleift að lifa með reisn og spara fjármuni annars staðar í kerfinu, eins og við þekkjum svo vel. Mér finnst skorta metnað og framsýni, og mér finnst ríkisstjórnin ekki vera að fjárfesta í framtíðinni og þekkingu, nýsköpun og menntun þjóðarinnar, og það sýna breytingartillögur fjárlaganefndar ágætlega. Herra forseti, fyrir 14 mánuðum sagði ég: það óskynsamlegt að gefa eftir þessar tekjur á toppi hafsveiflunnar leið og ráðast á í varanlega og vissulega nauðsynlega útgjaldaaukningu. Hér ekki verið að búa í haginn fyrir mögruárin. Það verið að stíga bensíngjöfina í botn á toppi uppsveiflunnar án þess að afla tekna fyrir útgjöldum. Það gefur því auga leið að ef bjartsýnustu hagspár ganga ekki eftir, þarf að draga saman og þá fer niðurskurðarhnífurinn á loft. Og hvað verður fyrst fyrir honum? Jú, reynslan kennir okkur að það verður í velferðinni. Raunum má segja að í þessu felist bæði hagstjórnarleg mistök og kosningasvik, þar sem að stórsóknin sem var boðuð á öllum sviðum í innviðauppbyggingu langt frá því að vera svo sama og lofað var. Þingmenn Samfylkingarinnar þá gagnrýndu fjármálaáætlun harðlega, ekki eingöngu vegna innihalds hennar og forgangsröðunar sem okkur hugnaðist ekki, heldur töldum við einmitt að í henni birtist óábyrg hagstjórn sem væri byggð á óraunsæjum forsendum. Við vöruðum margítrekað við því að ef ekki væri búið í haginn fyrir mögruárin, mundu stjórnvöld lenda í þeirri spennitreyju sem fjármálaráð og fleiri aðilar hafa svo oft nefnt í sínum ábendingum. Fjármálaráð
hefur einmitt varað margítrekað við þessum veikleikum. Og þegar hún var fyrst lögð fram 2018 sagði fjármálaráð með leyfi: ekkert borð er fyrir báru í fjármálum hins opinbera og mjög lítið má út af bregða við mestu óvissuaðstæður sem þjóðarbúið hefur búið við frá hruni. Þannig að hér var ekki ófyrirséða atburði að ræða. Því var spáð að þetta gæti einfaldlega gerst. Við framlagningu fjármálaáætlunar núna í apríl sagði fjármálaráð meðal annars með leyfi: að öllu virtu virðast stjórnvöld hafa lent í spennitreyju í eigin stefnu hvað varðar afkomumarkmið. Stjórnvöld eru komin í þessar ógöngur vegna verklags og framvindu stefnumörkunar. Fjármálaráð hefur margítrekað varað við að slík staða gæti komið upp. Þetta gæti nú varla verið skýrara, herra forseti. Og nú hefur ríkisstjórnin sem sagt tekið upp á því að grípa til skæra og klippa sig úr spennitreyjunni sem þau hafa fest sig svo kerfilega í. Breytingar á fjármálastefnu er nefnilega ekki léttvægt og þetta er stór áfellisdómur yfir hagstjórn ríkisstjórnarinnar. Hagstjórn og stefna sem átti að duga í 5 ár, 4 ár, dugði sem sagt í 14 mánuði. Og það er vissulega mikil óvissa upp í hagkerfinu og þá þarf útsjónarsamar, nákvæmar og snjallar og skipulagðar aðgerðir til þess að breytast við aðstæðum og nauðsynlegri innviðauppbyggingu. En hvað gerir ríkisstjórnin ef bjartsýnisspár ganga ekki eftir og að ári höfum við ekki afgang til að ganga í? Hvað gera bændur þá? Að einhverju leyti er þessu svarað í fjármálaáætluninni, en hún byggir þó enn á allt of bjartsýnum forsendum. Viðbrögð ríkisstjórnarinnar við niðursveiflu í hagkerfinu er birtingarmynd óábyrgrar hægri stefnu og mun bitna á þeim sem síst skyldi. Nú skulu öryrkjar, námsmenn, aldraðir, lág- og millitekjufólk taka höggið að yfirstandandi samdrætti, fólk sem ekki naut uppgangsins í ríkustum mæli. Og ég spyr, herra forseti, hvort að hagstjórn Sjálfstæðisflokksins fer ekki að verða fullreynd. Hún er að verða minnstakosti full dýr fyrir venjulegt fólk og heimilin í landinu. Talsmenn launþegahreyfingarinnar og reyndar einnig atvinnulífsins hafa margsinnis bent á að það þarf fleira en launahækkanir til þess að tryggja fólki viðunandi kjör. Það þarf réttlátt skattkerfi, almennari barna- og húsnæðisbætur, gjaldfrjálsa almenningsþjónustu en ekki síst öruggan húsnæðismarkað. Þetta er algjörlega samhljóða hugmyndafræði Samfylkingarinnar sem hefur margoft lagt fram tillögur í þessa átt sem ævinlega hafa verið felldar, líka á þessu þingi. En þrátt fyrir breytt vinnubrögð sem eru meira að segja skrifuð í stjórnarsáttmála breiðari samvinnu, aukna virðingu þingsins, hefur ekkert verið gert með þessa hluti. Í síðustu stjórnarmyndunarviðræðum þá vöktum við sérstaka athygli á því að það yrði að mynda næstu ríkisstjórn almenn lífskjör. Ella skapaðist erfið staða á vinnumarkaði þegar það þrengdi að. Og það er nú komið á daginn. Vinstri græn og Framsókn bera þess vegna fulla ábyrgð á þessari hægri stefnu vegna þess að þau meðvitað og líklega fyrr heldur en marga grunaði völdu samstarfsaðilana og treystu Sjálfstæðisflokknum best til þess að halda utan budduna. Það er staðreynd sem þýðir ekki að hrekja að skattbyrði lág- og meðaltekjufólks á Íslandi hefur aukist meira en í samanburðarlöndum okkar og langt umfram skatta á hæstu launin. Og þetta er allt í boði Sjálfstæðisflokksins og fylgitungla þeirra. Og það er ekkert í fjármálaáætluninni sem bendir til þess að það eigi að breyta þessum órétti. Eftir nýjustu breytingar, síðustu 2-3 vikna, þá er meira sem margt sem bendir til þess að það eigi að keyra í enn sterkari átt til hægri.
Millitekjuhópunum út af fyrir sig líka gefið langt nef, enda skerðast barnabætur mun skarpar en áður, þó að gólfið hafi hækkað lítillega. Og vaxtabótakerfið okkar, það nánast orðið sagnfræði. Forsendurnar eins og ég nefndi áðan, herra forseti, þær eru býsna brattar, svo ekki sem meira sagt, sem að skapar auðvitað óvissu núna þegar að taka á síðustu bitana úr frystihólfinu. Það ennþá gert ráð fyrir að krónan haldist óbreytt hér út spátímann. Það gert ráð fyrir að atvinnuleysi aukist ekki. Það gert ráð fyrir að vextir verði óbreyttir, verðbólga verði óbreytt og hagvöxtur taki við sér mjög fljótt. Þetta fugl í skógi, herra forseti. Og það væru tíðindi ef að þessi stöðugleiki hefði náðst í svo langan tíma í íslensku efnahagslífi. Og ég spyr, hvað gerist ef allar þessar forsendur bresta aftur? Það reyndar ekkert OECD-ríki sem hefur upplifað aðrar en sveiflur og raungengi gjaldmiðils eins og Ísland síðustu 15 ár. Bara á undanförnum 12 mánuðum hefur gengi krónunnar vext 13%. En lækkun krónunnar mun auðvitað leiða til hærra verðlags og innfluttum vörum sem við reiðum okkur á. Og það vita allir hvað það þýðir fyrir heimilin í landinu. Með veikari krónu munum við hugsanlega sjá meiri verðbólgu og hærri vexti og verðlag sem gerir á endanum hugsanlegt að almenningur standi á endanum uppi með kjararýrnun eftir nýgerða samninga. Og þegar við pörum þennan veruleika saman við okkar einhæfu atvinnuvegi og skort á hagstjórn, þá búum við bara mjög hættulegan kokteil. Og það væri auðvitað eins og ég sagði áðan freistandi að kenna Sjálfstæðisflokknum einum að hægri stefnan dafni vel, en því miður þá dafnar hún undir vendavæng Vinstri flokksins og Vinstri grænna og Framsóknarflokks sem að lengi vel hafði þó mjög sterka félagslega taug sem hallaðist til vinstri. Og því eru það vonbrigði. Herra forseti, samkvæmt nýjustu spám mun stór hluti allra starfa breytast eða hverfa á næstu árum og þetta mun þurfa að leiða til meiri framleiðni. Þetta gæti líka minnkað vistspor og hugsanlega dregið úr fátækt ef við höldum vel á spilunum. En þetta getur líka leitt til hreinna hörmunga ef að auðurinn safnast í meira mæli hjá fjármagnseigendum og stórfyrirtækjum. Ójöfnuður gæti aukist og samneyslan gæti veikst. Við værum ekki reiðubúin og tilbúin eða hefðum ekki getu til að standa undir velferðinni. Og við getum ekkert stöðvað þessa þróun eða breytt henni. Hún alþjóðleg og við verðum þátttakendur í henni. En það þarf hins vegar kjark og framsýni til þess að tryggja að hún verði okkur til góðs og nýtist heildinni. Og fyrsta skrefið þarf að vera að búa skattkerfi sem að mætir þessari framtíð. Og þar fyrir utan góður undirbúningur að ráðast í stór átak og fjárfestingu í menntun. Og því skýtur það bara býsna skökku við að framlög til framhaldsskóla lækki 1,2 milljarða milli framlengingu áætlunarinnar fyrir 2 mánuðum og núna, svo ég haldi því nú til haga, og heildartalan stendur í stað næstu 5 árin. Og háskólinn án LÍN að fá sömu tölu og 2024. Hér bara einfaldlega enga stórsókn í menntamálum að sjá. Þekkingargreinar eru líka að taka á sig skell. Nýsköpun og rannsóknir fá tæpum 3,2 milljörðum minna en var áætlað fyrir 2 mánuðum. Samt mætir hæstvirtur forsætisráðherra Víðir Reif í Norræna húsið í dag og tilkynnir nýja sjóð þar sem á að úthluta 300 milljónum í svipuð verkefni.
Hvers konar della er þetta, herra forseti? Þegar að í skjóli hússins hér er verið að skera niður og það meira að segja borið til baka þrátt fyrir að það liggi tölur á blaði, en menn geta mætt á blaðamannafundi og gortað sér af tölum sem eru kannski 5 sinnum lægri heldur en á að skera niður. Við verðum, herra forseti, að sækja fram og tryggja öllum jafnan rétt til menntunar þannig að ungu fólki finnist eftirsóknarvert að sækja sér hana og búa í þessu landi. Við erum fámenn þjóð sem höfum vissulega mikla möguleika en okkur mun aldrei auðnast það nema við byggjum á fjölbreyttara atvinnulífi og við tryggjum það að allir sem að vettlingi geta valdið séu borð og rói í sömu átt og þau sem að ekki geta það af einhverjum ástæðum séu tryggð sómasamleg lífskjör. Þetta, herra forseti, er eina leið okkar til þess að við getum staðið undir velferðarkerfi framtíðarinnar í mjög breyttum heimi. Við erum að horfa upp á aldurssamsetningu þjóðarinnar breytast ofan á þessar breytingar og við þurfum kröftug fyrirtæki með mikla framleiðni sem eru drifin áfram af áræðnum framtakssömu einstaklingum sem að hafa hugvit. Og við þurfum vissulega að stuðla að aukinni samkeppni og fjölbreytni og hvetja til umhverfisvitundar og að allt okkar atvinnulíf byggi þar á. Og það er stundum talað eins og atvinnulíf sé ein skepna og hér er bara rætt stærstu fyrirtækin og hér eru heilu stjórnmálaflokkarnir sem að ganga erinda þeirra. En staðreyndin er auðvitað sá að meginþorri allra fyrirtækja eru lítil og smá, rekin af harðduglugu fólki sem eru drifin áfram af athafnaþrá og hugmyndaauðgi og oft af hugsjón fyrir faginu eða nærsamfélaginu og við þurfum að auðvelda starfsemi þeirra. Við þurfum sem sagt, herra forseti, að byggja á miklu meira hugviti í stað einfaldrar frumframleiðslu. En það er ekkert sem þessi íhaldssama ríkisstjórn gerir. Hún sker mest niður í þessum málaflokkum og stendur best vörð okkar stóru fyrirtæki sem að nýta auðlindirnar fyrir smánarverð sem að okkar fulltrúi í fjárlaganefnd hefur bent mér á að sé svipað og tóbaksgjaldið. Herra forseti, að lokum þá vil ég koma inn á umhverfismálin. Síðustu mánuði hafa milljónir ungmennum allan heim flykkst saman og krafist frekari aðgerða gegn hamfarahlýnun. Nokkur ríki hafa meira að segja lýst yfir neyðarástandi og þess vegna hefur Samfylkingin lagt fram þingsályktunartillögu grænan samfélagssáttmála og við leggjum til tvöföldun á framlögum til umhverfismála nú en minnkuðum þau ekki 1 milljarð eins og hér er gert milli umræðna. Við þurfum einfaldlega að fara að hugsa sem hluti af einu stóru mannkyni en ekki eyða okkar púðri öllu í að reisa múra og girðingar og halda að það sé einhver minnsti möguleiki að við getum komist af einangruð út í miðju hafi. Það verður aldrei hægt, herra forseti. Við þurfum á miklu meira alþjóðlegu samstarfi að halda ef okkur auðnast að vera í fremstu röð. En slík hugsun þarf líka að vera til staðar hjá öllum löndum veraldar ef að mannkynið á að eiga sér einhverja framtíð. Við leggjum fram 10 fjármagnaðar tillögur sem annars vegar miða að því að stoppa í verstu og stærstu velferðargötin og hins vegar til þess að marka sókn til framtíðar. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég ætlaði að koma hér og þakka hv. þingmanni og formanni Samfylkingar fyrir prýðisræðu og ég er auðvitað ekki sammála í einu og öllu en vildi grípa svona þá setningu sem að hv. þingmaður kom inn og talaði hina félagslegu taug Framsóknarmanna
Ég get bara staðfest það við hv. þingmann, hún er sannarlega enn til staðar og það taka síðan þetta áfram að hér er ekki neitt högg á námsmenn, öryrkja, aldraða eða aðra þá hópa sem snúa að menntun og velferð og þessum grunnkerfum okkar að ræða. Og inn á 2020 sem er kannski mikilvægast að byrja á að staðfesta að þar er bara óbreytt áform, útgjaldaáform frá gildandi áætlun. Það er síðan aðeins dregið úr hægt á útgjaldavextinum, það er rétt hjá hv. þingmanni, út áætlunina. Það er hins vegar mikilvægt að benda á, og ég er sammála hv. þingmanni, til framtíðar að þá er þekkingin afar mikilvæg, menntun mikilvæg, að á málefnasviði 7 nýsköpun, rannsóknir og þekkingargreinar að þrátt fyrir tillögur að hægja á útgjaldavextinum, það meðal annars tengist endurmati útgjalda í tengslum við endurgreiðslu vegna kvikmyndagerðar og ég ætla nú ekki að telja þetta allt upp. Mikilvægast kannski er að þar er útgjaldaaukning á tímabilinu sem er 37% að raungildi. Sem betur fer hefur okkur tekist á hinu pólitíska sviði frá 2011 að horfa til þessara þáttar upp á framtíðarhagvöxt að hyggja. Þetta er það svið sem hefur aukist mest hlutfallslega frá 2011. Þannig að það er fagnaðarefni bæði fyrir okkar félagshyggjuflokka, myndi ég segja. Varðandi umhverfismálin þá tek ég undir með hv. þingmanni en þar er ekki niðurskurð að ræða. Það er 24% eftir sem áður, þó að sé hægja á útgjaldaaukningu út tímabilið, þá er 24% aukning á tímabilinu. Svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, mér þykir auðvitað vænt að sú félagslega taug sem ég talaði að Framsóknarmenn hefði sé ennþá til staðar. Það er orðið býsna djúpt á henni og ansi langt síðan að Framsóknarflokkurinn hefur tekið þátt í vinstri stjórn. Það næsta, það er að draga Vinstri græn með sér yfir í hægri stjórn. Það er endalaust hægt að tala útgjaldaaukningu og hv. þingmaður getur leikið sér að því með því að taka mið við hvaða ártal sem honum sýnist. Hér erum við hins vegar í annarri umræðu fjármálaáætlun og hljótum að taka mið af fyrstu tillögum sem komu í núverandi fjármálaáætlun og þá blasir bara staðan við. Það er niðurskurður á fjölmörgum sviðum eins og bent hefur verið á. Hv. þingmaður Ólafur Gunnarsson getur hlegið eins og honum sýnist, en ef hann kann ekki lesa tölur á blaði þá hann það. Það er heldur engin stórsókn í menntamálum og aukning í umhverfismálum einhver prósent úr einhverju sem ekkert dugar lítið við þær aðstæður sem við búum við, þar sem við þurfum hugsanlega að leggja 2,5% af vergri landsframleiðslu til gegn hamfarahlýnun ef okkur á að auðnast verkefnið. Væntanlega komumst við ekki upp með að eyða minnu heldur en aðrar þjóðir í kringum okkur. Þannig að sú sókn er auðvitað úr engu og mér finnst það snautlegt og mér finnst það vandræðalegt, sérstaklega auðvitað fyrir Vinstri græn sem að kölluðu síðustu ríkisstjórn Viðreisnar, Bjartrar framtíðar og Sjálfstæðisflokksins hægri sinnuðustu ríkisstjórn sem að mynduð hefði verið. Hún gerði miklu betur í umhverfismálum og það fyrsta sem þessi ríkisstjórn gerði var að lækka kolefnisskattinn helming. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigurjón Þór Þórsson óskar að veita andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, það er ekkert annað í stöðunni en að fara bara aftur og aftur með vísuna hvor sig. Og það er það sem ég ætla að segja. Við erum auðvitað ekkert að fara frá þetta. Við erum að tala 4,2 milljarða, hv. þingmaður, aukningu til umhverfismála. 4,2 milljarða. Það er eitthvað. Og ég ætla að tala bara hér félags-, húsnæðis- og tryggingamál og þar hafa framlög til félags-, húsnæðis- og tryggingamála. Tökum lífskjarasamninginn inn í áætluninni. Við erum að tala barnabætur, aukning. Við erum að tala fæðingarorlof, aukning. Við erum að tala almenna íbúðakerfið, aukning. Við erum að tala aukningu núna á milli umræðna af því að hv. þingmaður er að tala umræður í húsnæðisbætur. Hér,
sem meirihlutinn er hér að leggja til í breytingartillögunum. Aukningin til félags-, húsnæðis- og tryggingamála á tímabilinu, tökum 17 af því að hv. þingmaður talaði að á toppi hagsveiflunnar áttu að reyna að hamla útgjaldavexti. Ég er sammála hv. þingmanni með það. Jú, það er fínt af því að þá erum við með 29% aukningu. Ég er bara stoltur af því að tala þessa aukningu, en ég get talað frá 2018 líka, það er 22% aukning. Þannig við erum að tala útgjaldavöxt. Og svarar andsvari verður sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Já, herra forseti, það eru fleiri sem geta farið með vísurnar sínar aftur og aftur. Ég veit ekki hversu oft við eigum að tyggja það ofan í háttvirta stjórnarþingmenn að hér erum við að ræða þær breytingar sem urðu milli umræðna á fjármálaáætlun og þar hefur sannarlega verið dregið saman. Yfirleitt belgjast nú útgjöldin út milli umræðna í meðförum fjárlaganefndar. Hér er það ekki að gerast. Og það sem versta er að það er ekki eins og að sé verið að klípa kissuberinn af rjómakökunni eða óþarfa skrautið af kjólunum. Nei, það er verið að ganga að fólkinu sem hefur það veikast. Það er verið að lofa öryrkjum ákveðnu upphæð og skera svo niður áform hjá fólki sem við vitum nú þegar að getur ekki lifað á grunnlífeyrinum, dregur fram lífið hugsanlega en getur ekki tekið þátt í öllum þeim fjölbreytileika og því yndislega sem að mannlífið hefur annars upp á að bjóða. Og ég hefði haldið að Vinstri græn og félagslegi hluti Framsóknar að minnstakosti hefðu við þessar aðstæður geta hugsað sér að taka örlítið meira af ríkasta 1% í landinu eða meiri fjármagnstekjur af þeim sem eru að fá 100 milljóna eða 2 milljóna í fjármagnstekjur á ári. Svo ég tala ekki stórútgerðinni sem að skila hagnaði ár eftir ár. Nei, það er ekki hægt. Og hvað segir maður við slíkri forgangsröðun? Maður segir þá að minnstakosti að ef að félagslega taugin er ennþá til, þá er djúpt á henni og þá gætir einhverjar taugaveiki. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti, það er komið fram á dag í seinni umræðu fjármálastefnu og fjármálaáætlun til næstu ára og hv. formaður fjárlaganefndar Willum Þór Þórsson fór vel yfir þær aðstæður sem að nefndin hafði við að vinna úr þessum tveimur þingmálum sem að hér er til umræðu og ég ætla svo sem ekkert að fara miklu dýpra í þær forsendur sem þar voru undir, heldur aðeins tæpa kannski á þeim svona helstu breytingum sem að hv. fjárlaganefnd eða meirihluti fjárlaganefndar vann að og kannski reyna að hafa þetta í knappara lagi því að margt hefur nú verið sagt og ágætt. Mig langar samt til að byrja á því að segja að það hefur komið fram hérna í umræðunni hér í dag þegar hæstv. Fjármálaráðherra vitnaði í tímariti Vísbendingu þar sem er ágæt grein í blaði sem nýkom út sem að rammar vel inn hvernig við höfum náð góðum tökum á stýringu efnahagsmála þar sem núna ríkisfjármálin eða fjármálins opinbera og peningamálastefnan hefur náð að vinna saman að því að bæta hér lífskjör. Þannig að við erum að mæta þessum mesta efnahagssamdrætti í 30 ára undanskildu hrunárum við allt aðra aðstæður heldur haft nokkuð tímann áður. Bæði peningastefnan er að bregðast við samdrætti með vaxtalækkun og fjármálastefna ríkisins er að stíga inn til örvunar á réttum tíma í hagsveiflunni. Þetta er kannski mikilvægt að rifja upp af því að þetta er raunverulega kjarninn í þeirri vinnu sem að hv. fjárlaganefnd hafði í höndum þegar hún var að ræða fjármálastefnuna til næsta ára og breyting á henni.
Og það sú breytingartillaga sem að meirihluti hæstv. Fjárlaganefndar leggur hér til, sem er kannski best lýst í því að við erum aðeins að strekkja á óvissusvigrúmi stefnunnar, en setjum henni reyndar líka ströng skilyrði að það sé ekki bara notað af því bara, heldur að það sé þá að undangenginni eðlilega þeim hagspám sem liggja undir, að við séum ekki að nota það til þess að ógna peningamálastefnunni. Mér fannst nefnilega ekki koma skýrt fram hér í ágætri ræðu formanns Viðreisnar, þar sem að sá flokkur hefur lagt líka fram breytingartillögu við stefnuna sem að gerir ráð fyrir talsvert meira svigrúmi, og vara þá við því að menn horfi til þeirra tillögu, því að það geti síðan aftur virkað til þess að það vaxtalækkunarferli sem að nú er hafið, að því verði ógnað, og þá erum við komin á þunna ísinn sem við höfum oft hætt okkur út og stundum hefur farið illa. Þetta er nú kannski verkefni sem við höfum í þessum sal, að láta þessa sterka stöðu ríkissjóðs sem hefur verið byggð upp með niðurgreiðslu skulda, ágætum afgangi, 400 milljarða afgangi undanförnum árum, grípa þetta bakslag sem nú er í efnahagslífinu, stíga hérna inn og örva á nýjan leik og gera þá þessa samþættingu peningamálastefnunnar og efnahagsstefnu hins opinbera þannig virka að við fáum hér góða viðspyrnu sem fyrst. Verkefni fjármálaáætlunar aftur á móti er að bregðast hér við 108 milljarða tekjufalli sem hefur komið fram í endurskoðaðri þjóðhagsspá. Ég ætla líka að geta þess að þessu sinni var ítarleg umræða í hæstv. Fjárlaganefnd fleiri spár en birtar hafa verið, og við erum kannski í fyrsta sinn núna ekki bara að horfa til spá Hagstofunnar, þó hún sé hið lögformlega gagn sem við eigum að horfa til við okkar vinnu og undirbyggja þingmálin, heldur fórum við vandlega yfir aðrar hagspár og sjáum þá og gerðum þá þessa tillögu breytingartillögu aukið svigrúm ríkissjóðs, ekki síður út af því að það getur ennþá brugðið til beggja vona. Það er sjálfum sér öruggasta leiðin að standa í þessum ræðustóli og spá því að hér verði þetta allt saman örugglega miklu verra heldur en búið er að spá, og maður hefur mjög góða líkur á því að hitta á það að maður spái rétt ef maður segir það. En við erum ekki að reyna að mála myndina neitt dekkri heldur hún en vera bara raunsæ í því sem við erum að gera, og það er raun og veru sú nálgun sem að breyting á fjármálaáætlun næstu ára byggir á. Það er alltaf erfitt að spá framtíðina og margt getur breyst, og við höfum séð það breytast á stuttum tíma, en ég held að gildi þess að beita þeirri varfærni sem að hér muni skila okkur hratt áfram. Aðeins þær breytingartillögur sem að meirihluti fjárlaganefndar leggur hér til eftir sína vinnu sem hefur verið ítarleg og staðið í langan tíma, vil ég nefna að til þess að mæta þessum tekjusamdrætti þarf að ráðast í ýmsar aðgerðir. Það hafa komið vel fram í framsögu hæstv. Formanns fjárlaganefndar hér fyrr í dag, og ég ætla svo sem ekki að tíunda þær mikið meira. Það eru bæði samdráttur, hliðrun verkefna og nýjar tekjur. Eitt af því sem birtist í breytingartillögum okkar frestunum og framkvæmdum hjá æðstu stjórnsýslunni. Það er svona klassískt dæmi það sem að hægt er að grípa til, þar sem er að undirbúa framkvæmdir við byggingu Stjórnarráðs, en því núna hliðrað til í tíma eða slegið á frest, sem að er svona ein þeirra leiða sem við höfum til þess að bregðast við þessari stöðu. Við gerum í meirihluta fjárlaganefndar nokkrar breytingartillögur, og þetta er, virðulegur forseti, í fyrsta sinn frá því að við fórum að vinna fjármálaáætlun til 5 ára samkvæmt þeim lögum sem okkur er mjög tíðrætt í þessari umræðu, að það eru gerðar breytingartillögur við framlagða áætlun. Hingað til hefur fjárlaganefndin nálgast verkefni þannig að fara yfir áætlunina og beina ábendingum til ríkisstjórnar og ramma þær kannski inn frekar í orðum heldur en í tölum. Og þetta vil ég líka draga hérna fram, því að
ég held að þetta sé ágætt merki það að við erum að ná betri tökum á því hvernig við beitum þessu tæki. Núna raunverulega næsta ferli í ríkisfjármálavinnunni að útbúa fjárlög og þegar við höfum greitt atkvæði fjármálaáætlunina núna í kvöld eins og væntingar standa til, þá raun og veru komin grunnurinn að fjárlagafrumvarpinu sem lagt verður fram í haust á því verðlagi sem að fjármálaáætlunin verður afgreidd, verða fjárlögin síðan mótuð og með þá þeim breytingum og tekið tillit til þeirra breytingar sem samþykktar verða hér í atkvæðagreiðslu. Það hefur verið rætt heilmikið nýsköpun og framlög til þróunarmála. Ég ætla bara rétt að ítreka það að þrátt fyrir það að nýsköpunarstefna eða stefna í nýsköpunarmálum hafi ekki verið að fullu unnin ennþá, þá lagt til að draga eilítið úr upphafsframlögunum sem að hækka verulega og fresta aðeins framkvæmd þeirra. Þá niðurstaðan samt sú að við erum með 37% hækkun á framlögum til nýsköpunar, þekkingar og rannsókna. Þetta mikilvægt að hafa í huga í ljósi þeirra umræðu sem hefur farið hér fram. Það hefur verið rétt eins og hv. formaður fjárlaganefndar nefndi hér í sinni framsöguræðu heilmikil umræða málefni sýslumannsembætta. Þau höfum við rætt í fjárlagagerð undanfarinna ára og eftir yfirferð fjárlaganefndar og það breytingartillaga meirihlutans að leggja þeim embættum til aukna fjármuni til lengri tíma til þess að gera fjárhagsgrundvöll þeirra sterkari og tillaga okkar 150 milljóna króna varanlega hækkun á framlögum til málefnasviðsins hýsa embætti sýslumanna. En við erum líka í okkar nefndaráliti að leggja til fleiri leiðir til þess að fyrir ráðherrann til þess að vinna með embættunum því að þau eru vissulega misjöfn á milli landsvæða, að gera þau sjálfbær og síðan þar í framhaldinu því að við það verkefni sem nú í gangi og fjárlaganefnd hefur verið upplýst endurbætur í ríkisrekstri sem nú verið að vinna á vettvangi sýslumannsembætta að skoða tilurð og uppbyggingu þessara embætta og móta betur til hvers þau eru og þau verkefni sem þau sinna og þar raun og veru mikil tækifæri sem við höfum ekki kannski unnið með ennþá og þar mætti taka þá vinnu miklu breiðar og horfa meðal annars til ýmissa verkefna dómstóla sem hafa verið nefnd eins og til dæmis sáttameðferð ýmiss konar sem vel mætti fela þessum embættum. Það hefur líka verið umræða hér þingsályktun sem samþykktum hér nýlega líklega í gær aðgerðaáætlun vegna matvæla og landbúnaðar. Og ég ákaflega ánægður með það að ein af breytingartillögum meirihluta fjárlaganefndar sem hér lögð til auknir fjármunir til matvælarannsókna og líka einnig til landbúnaðarrannsókna. Ég held að það sé ákaflega mikilvægt og sýni í raun að við vorum að meina eitthvað með því að samþykkja þessa aðgerðaáætlun í landbúnaðarmálum í tengslum við lagabreytingar og innflutningur á fersku kjöti en meginþungi okkar tillögu á þessum málefnasviði sem heitir sjávarútvegur og fiskeldi breytingartillögu fjármögnun hafrannsókna. Meirihluti fjárlaganefndar horfir nefnilega til þess, ekki síst þegar verður bakslag í efnahagslífinu, hver grunnur að efnahagslegu sjálfstæði þjóðarinnar. Hvað það sem að búa til verðmætin í okkar samfélagi og þar sjávarútvegurinn ein af okkar gildustu stoðum og hefur verið og verður það áfram og við erum að bregðast við því í meirihlutanum eftir okkar greiningarvinnu að við höfðum áhyggjur af rekstri Hafrannsóknastofnunar til lengri tíma. Þess vegna ein af okkar áherslum að horfa til þess grunn sem byggður upp með rannsóknum sem fyrir framtíð þessara atvinnuvega. Að sama skapi horfum við til ferðaþjónustunnar og leggjum til þær breytingar 25 milljóna króna hækkun á fjármagni til rannsókna í ferðaþjónustu og ég ætla aldrei að halda því fram að það sé einhver sú tala sem muni leiða fram þær rannsóknir sem við þurfum virkilega á að halda. Hún mætti örugglega vera miklu fleiri en við erum allavega lögð á stað í þeim efnum. Meirihlutinn fór í talsvert mikla umræður heilbrigðiskerfið sem enda það mjög fyrirferðarmikið í fjármálum ríkisins.
og við settum augað verulega á hjúkrunar- og endurhæfingarþjónustu á málefnasviði 25 og við fjöllum það í okkar nefndaráliti og ég vísa til þess að öðru leyti. Við erum að leggja kannski tvennt til í þeim efnum. Í fyrsta lagi að sú uppbygging hjúkrunarheimila sem þar var boðuð í framlagðri fjármálaáætlun verði endurskoðuð og við förum dýpra í það að kanna rekstur þeirra heimila sem nú þegar búið að byggja og nýta þær fjárfestingar betur og samspil þess síðan við þau byggingaráform sem eru birt í fjármálaáætlun, en ekki síst að rýna kannski alla þessa þjónustu frá upphafi til enda, bæði hvernig hún uppbyggð, hverjir bera ábyrgð á henni. Það hefur ítrekað komið fram í umræðum þennan málaflokk, ekki síst inni í fjárlaganefnd, að það mismunandi rekstrarform. Í sjálfu sér getur mismunandi rekstrarform verið æskilegt, en það ábyrgðin á því rekstrarformi sem misjöfn á milli heimila og það eru því miður dæmi það að sveitarfélög sem að reka eða hafa rekstrarlega ábyrgð á hjúkrunarheimilum að bera þungar byrðar af taprekstri þeirra heimila. Það þess vegna sem þau tíðindi eru í nefndaráliti og tillögum meirihluta fjárlaganefndar að við viljum nálgast málefni öldrunarþjónustu með því að ráðherra íhugi að skipa þverpólitíska nefnd sem tekur þennan málaflokk fastari tökum og líka til þess að leita annarra leiða og mögulega skilvirkari og ódýrari leiða til þess að mæta þeirri auknu þjónustu þörf sem fylgir því að þjóðin að eldast og við höfum fleiri á næstu árum, fleiri aldraða einstaklingar sem við þurfum að geta mætt með þjónustu sem meðal annars í dag veitt á hjúkrunarheimilum og meta það hvort við getum nálgast það með öðrum aðferðum heldur en að beita dýrum stofnana úrræðum. Þetta svona kannski kjarninn í þeim breytingartillögum sem ég vildi taka fram í þessari umræðu. Svona á lokametrum hennar, ef hún fer nú að styttast, virðulegur forseti, en öðru leyti þá það hlutverk okkar við frágang á fjármálastefnu og fjármálaáætlun til lengri tíma að gæta sterkri stöðu ríkisins og því jafnvægi sem hann hefur hér við peningamálastefnu. Það hlutverk sem ríkisfjármálin hafa síðan í nýgerðum kjarasamningum og hafa verið kallaðir lífskjarasamningar og það stóra innlegg sem hið opinbera hafði á vinnumarkaði til þess að þeir samningar gætu orðið að veruleika og þeir eru ábyrgir og þeir eru mikilvægir og við þurfum að líka gæta því hlutverki sem við öxluðum þar og ég held að öllu samanlögðu eftir þá miklu vinnu og það langan tíma sem við höfum haft þetta þingmál til meðferðar í fjárlaganefnd að við getum sagt að það sé ekki annað hægt en að ganga nokkuð bjartsýnn fram á árið og ýmis merki eru samt hér úti að þrátt fyrir þetta tímabundna bakslag að við getum risið hratt við í íslensku efnahagslífi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, það eins og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson kom inn á hér áðan, nokkuð á daginn liðið og aðrir fjárlaganefndarmenn en varamaðurinn sem hér stendur hafa farið ítarlega ofan í marga þá þætti sem getið í áætluninni og ég ætla kannski ekki í smáatriðum að endurtaka það. Fyrst vil ég þó segja að eðli málsins samkvæmt að það sem hér í rauninni í fyrsta sinn endurskoðaða fjármálaáætlun að ræða, þá ekki óeðlilegt að það sé á henni breytingar frá fyrri áætlun. Einkum og sér í lagi þegar horft til þess að það hafa orðið þær breytingar í íslensku efnahagslífi, sumar að einhverju leyti fyrirséðar en aðrar kannski minna fyrirséðar,
sem krefjast þess að ábyrg stjórnvöld aðlagi sínar tillögur og áætlanagerðir til að tryggja það að rekstur hins opinbera, þau þjónustukerfi sem ríkið rekur, þau bótakerfi sem ríkið ber ábyrgð á, haldi áfram að geta þjónað þegnunum með þeim hætti sem við öll viljum. Mér hefur þótt ágætt að hlusta á umræðuna í dag. Menn hafa verið misjafnlega mikið í svona smáatriðum versus stóru myndinni. Ég ætla svona í upphafi að fókusera svolítið á stóru myndina. Og ég mun tala í rauninni svona nokkuð jöfnum höndum fjármálastefnuna og fjármálaáætlunina, enda bæði málin undir í þessari umræðu. Það athyglisvert að þrátt fyrir það sem margir hv. þingmenn á undanförnum dögum og vikum hafa kallað niðurskurði í þessari áætlun, að þá það engu að síður þannig að á tímabili áætlunarinnar þá hækka gjöld hins opinbera heil 19%, sem eru ekki litlir peningar. Það eru 164 milljarðar tæpir. Og það kannski, herra forseti, auðvelt að tala í svona stórum tölum þegar maður orðinn vanur því og kannski velt sér upp úr þeim. En manni hættur oft til þess að missa sjónar á stóru myndinni þegar maður fer kannski að sökkva sér niður í smáatriðin í svona áætlunum. Áætlunin, það að segja annars vegar stefnan og hins vegar áætlunin, náttúrulega byggð á nýrri hagspá. Og auðvitað það umhugsunarefni að sú hagspá sem sveiflan á milli hagspár ársins í fyrra, þegar spáð var á 3% hagvexti á þessu ári, versus þeirri hagspá sem áætlunin er nú byggð á, þar sem gert ráð fyrir niðursveiflu upp á 0,4% í spá Hagstofunnar, að þetta eru ótrúlega miklar breytingar á stuttum tíma. Þetta endurspeglar, herra forseti, vissulega þá staðreynd sem bæði ég og fleiri hafa áður nefnt í ræðum hér á Alþingi, að við erum með hagkerfi sem þrátt fyrir allt tiltölulega smátt, byggir á tiltölulega fáum stoðum og jafnvel tiltölulega lítil hnykk innan eins geira hagkerfisins hafa gríðarlega mikil áhrif á hagspána. Þannig erum við til dæmis þannig sett að gjaldþrot eins flugfélags á Íslandi hnikar til hagspá, sem vissulega myndi miklu síður gerast ef við værum þó ekki værum að milljón manna þjóðfélagi. Þetta eru staðreyndir sem vert að muna eftir, og auðvitað breytir það ekki þeirri staðreynd að við erum lítið hagkerfi sem tekur þessuna högginu öðruvísi heldur en stærri hagkerfi myndu gera. Við þessu brugðist, við þessum breytingum brugðist fyrst og síðast með því að afgangur af ríkisrekstri tekinn niður. Það hægt á niðurgreiðslu skulda frá því sem var í fyrri áætlunum, og það eru gerðar breytingar á skattkerfi, að hluta til með tekjuöflun, en að hluta til einnig einmitt í þeim tilgangi að mæta þeim sem breytingar eins og þessar í hagkerfinu geta hitt hvað verst fyrir, mæta þeim þannig að þeir taki ekki höggi. Þannig eru skattalækkanirnar sem eru boðaðar á þessu ári til að mynda og í tengslum við kjarasamningana einmitt hugsaðar til þess að þeir komi þeim sem eru með lægstu launin og lægstu tekjurnar best. Þetta skiptir allt miklu máli, herra forseti. Við erum til að mynda, sem mikilvægt að muna,
Við erum til að mynda að bæta við í grænum sköttum sem einmitt það ákall sem ég hef heyrt í beint og óbeint í ræðum margra þingmanna, bæði í dag og á undanförnum vikum, og það er vel. Auðvitað má alltaf segja sem svo að það megi gera betur og auðvitað væri æskilegt að við værum öll komin á þá blaðsíðu að innheimta grænna skatta ættu að vera lykilatriði í tekjuöflun ríkisins. En það er ekki allir þar. Merkin út í samfélaginu er hins vegar mjög hughristandi. Við höfum hér viku eftir viku séð ungmenni á Austurvelli krefjast þess að stjórnvöld grípi til aðgerða í umhverfismálum og raunar sér þess merki í þessari fjármálaáætlun. Framlög til umhverfismála á tímabilinu aukast 24% og aftur, herra forseti, þar sem að prósenturnar segja kannski ekki allt, þá erum við að tala hækkun á þeim málaflokki úr 18 milljörðum í 22. Það eru 4 milljarðar rúmir sem að þarna munar. Þetta skiptir máli. Ég ræddi við, mig minnir það hafi verið við fjármálaáætlunina í fyrra, meðal annars gagnrýni fjármálaráðs á hversu hart gólfið í fjármálastefnunni væri. Og benti, eins og raunar fleiri hafa gert, á þann vanda sem okkur væri á höndum ef kæmi áföll, að það væri þá erfitt innan stefnunnar og innan þess svigrúms sem að stefnan leyfði að bregðast við. Fjárlaganefnd er við framlagningu þeirra breytingartillagna sem að hér eru einmitt að bregðast við þessu óvissusvigrúmi sem í boðaðri fjármálaáætlun var 0,4% er hækkað upp í 0,8%. Það þýðir ekki að óvissusvigrúmi verði notað. Það þýðir hins vegar að stjórnvöld hafa tækin sem að þarf til að bregðast við ef að svörtustu myndirnar í hagsveiflunni verða að raunveruleika. Og þetta skiptir verulegu máli. Þrátt fyrir samdrátt í tekjum ríkisins, eins og fleiri ræðumenn hafa komið inn á hér í dag, þá eru framlög til langflestra sviða velferðarmála aukin og raunar er heildaraukningin á málaflokkum 18 til 24 sem er á málaflokkum ekki 18 til 24, það eru málaflokkar 23 til 32, það er að segja heilbrigðis- og velferðarmál. Heildaraukningin á framlögum til þeirra eru 93 milljarðar á tímabili áætlunarinnar, eða útgjöld til þessara málaflokka fara upp í 533 milljarða, eða ríflega helming af heildarútgjöldum ríkisins. Þar sem er dregið úr útgjaldaaukningu er í rauninni stærstu breytingarnar koma fram á framkvæmdaliðum sem er þá meira á seinni hluta framkvæmdaáætlunarinnar, á fjármálaáætlunarinnar segi ég, og sem eðlilegt er í sjálfu sér vegna þess að við gerum ekki ráð fyrir því að niðursveiflan í hagkerfinu verði svo löng að ríkið þurfi að halda uppi háu framkvæmdastigi til þess að dýpka ekki kreppuna út allt tímabilið. Og þetta er mikilvægt. Það er eitt sem við langar sérstaklega að nefna í þessu sambandi sem að reyndar hv. þingmaður Haraldur Benediktsson kom lítillega inn á hér áðan í ræðu sinni, og það er þessi breyting sem er á framlagi til liðarins hjúkrunar, þjónusta og endurhæfing. Það er nefnilega sem er málaflokkur númer 25, málefnasvið 25.
Það nefnilega þannig, og ég hef sagt það áður og ég ætla að halda áfram að þreyta hv. þingmenn á að ræða það, að ef við ætluðum að halda áfram á sömu braut í kostnaðaraukningu innan þess málaflokks, miðað við þá fyrirsjáanlegu fjölgun sem verður í hópi aldraðra, það er að segja ef við ætlum að halda okkur við sama kostnaðarmódeli áfram, þá myndum við enda á tiltölulega stuttum tíma með að sprengja útgjalda ramma ríkisins. Það er nefnilega svo að miðað við, ef við gæfum okkur sömu forsendur, svona 20 ár fram í tímann, þá þyrftum við á þeim tíma að byggja ca. 8.000 ný hjúkrunarrými. Og hv. þingmenn hljóta að sjá að það væri dálítið sérkennileg nálgun á framtíðina að ætla að halda áfram eftir 20-30 ár að vera með sama módelið, það er að segja ganga út frá því að áfram vilji innan gæsalappa 1% þjóðarinnar vera inn á hjúkrunarheimilum. Ég að minnsta kosti sem heilbrigðismenntaður maður einmitt í þessu tiltekna fagi, það er að segja í málefnum aldraðra eða öldrunarlækningum, mér finnst það ekki spennandi framtíðarsýn og þess vegna fagna ég einmitt nálgun nefndarinnar að þarna þurfi virkilega að taka til hendinni og skoða hvort við sjáum ekki nýjar leiðir. Einhverjum þingmönnum hefur orðið tíðrætt það að aukningin til nýsköpunarmála sé ekki nægilega mikil á tímabili áætlunarinnar. En hún er engu að síður að hreyfast úr 14,9 milljörðum upp í 19 milljarða. Aftur má þarna segja að einmitt hagkerfi eins og það íslenska, sem að er byggt á fremur fáum stoðum, þarf einmitt á því að halda að við eflum nýsköpunarstarfsemi og eflum framlög til þeirra málaflokka. En einhvern tímann hefði það nú þótt alveg þokkalega í lagt að auka framlög til eins málaflokks 37% og ég held að ég haldi mig við þá skýringu. Það er býsna myndarlega gert. Auðvitað vildum við alltaf gera meira og auðvitað vildum við alltaf sjá að ríkið ætti og samfélagið í heild ætti meira svigrúm heldur en kannski við sjáum akkurat í svipinn fyrir okkur. Það hefur líka verið rætt það við umræðuna, ekki bara hér inn á þingi heldur út í samfélaginu, að þessi fjármálaáætlun þýði niðurskurð til einhverja tiltekinna hópa í samfélaginu og aldraður og öryrkjar þá gjarnan verið nefndir. Þetta er auðvitað ekki rétt og það er mjög mikilvægt, herra forseti, að það komi skýrt fram í þessari umræðu að það er verið að auka framlögin til þessara málaflokka bara á milli áranna 19 og 20 þá fara framlög til málaflokksins örorka og málefni fatlaðs fólks úr 68 milljörðum rúmum í 72 milljarða rúma. Og ég á ekki von á því að það séu margir hér inni eða sem að hlusta á sem að trúa því í alvöru að talan 72 sé lægri en 68. Það finnst mér frekar ólíklegt. Og það sama á raunar við um málefni aldraðra. Þar er einnig umtalsverð hækkun. Herra forseti, ég ætla ekki að lengja umræðuna umfram það sem hér er þegar sagt, en vil segja að lokum að fjármálaáætlun hvers tíma og fjármálastefna hvers tíma er áætlun byggð á einhverjum líkindum. Núna byggjum við hana á þeim spám sem að fyrir liggja og raunar fleiri en einni. Þær spár geta breyst eins og spár hafa gert í gegnum tíðina og ég þykist nokkuð viss það að núverandi stjórnvöld munu bregðast við því eins og þurfa þykir þegar og ef að því kemur að þurfa að endurskoða þessa áætlun á næsta ári. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Nanna Margrét Gunnlaugsdóttir.
Hæstv. forseti. Eftir að hafa fylgst með umræðum hér í dag er ég hálf hissa á því að hlusta á sjálfstæðismenn koma hér upp blóðheita yfir að víst sé þeir að bæta gríðarlega í kerfið. Allt annað séu útúrsnúningar. En það er þó allavega heiðarlegt af þeim því það eru þeir vissulega að gera. Bæta í kerfið. Í mörgum málaflokkum var það gríðarlega mikilvægt. Hjálpa þeim sem höllustu fæti standa og bæta innviði. En annars staðar er bara verið að stækka báknið. Ég tel að það þurfi alls ekki að vera bein lína milli aukinnar útgjalda í til dæmis innviðauppbyggingu og fjölgunar ársverka hjá ríkinu. Í því samhengi, hæstv. forseti, langar mig að lesa upp úr nefndaráliti frá meirihluta fjárlaganefndar fjármálaáætlunina. Þar koma fram áhugaverðar upplýsingar ársverk ríkisstarfsmanna. Þar segir, með leyfi forseta: Innan A-hluta ríkisins var tæplega 16.400 ársverk árið 2011, en dróst lítillega saman fram til ársins 2015 þegar ársverkin voru 16.243 talsins. Eftir það fjölgar þeim. Og í fyrra voru 17.580 ársverk hjá A-hluta. Það er aukning rúm 7% á tímabilinu í heild og 8% aukning á síðastliðnum 3 árum. Þróunin endurspeglar auknar fjárheimildir stofnana á allra síðustu árum þar sem öll fjölgun starfa á sér stað á tímabilinu 2016 til 2018. Í breytingatillögum meirihlutans er meðal annars gert ráð fyrir að draga lítilsháttar úr áður áætluðum útgjaldavexti nokkurra veiga mikilla málaflokka á tímabilinu 2021 til 2024. Þróun starfsmannafjölda ríkisins bendi til þess að raunhæft sé að ná því fram án þess að koma þurfi til umtalsverðra stefnumarkandi breytinga. Tilvitnun lýkur. Hvað sjáum við með þessum tölum? Jú, að það var verið að stefna í rétta átt. En svo er réttlætt fjölgun ársverka því það sé í línu við stækkun báknsins. Á árunum 2016 til 2018. Það var í línu við stækkun báknsins árin 2016 til 2018. En þó breytingatillagan sé góð þar sem báknið á að minnka 2021, þá spyr ég, af hverju ekki strax 2020? Eina skýringi sem ég sé er að 2021 þá eru kosningar. Treystir þessi ríkisstjórn sér ekki til að minnka báknið eða vill hún það ekki? En reyndar segir tillagan að raunhæft sé að ná þessu án þess að koma þurfi til umtalsverðra stefnumarkandi breytinga. Mikið vildi ég að það yrði einmitt stefnumarkandi breyting á þessu sviði. Svo er það annað sem mig langar að minnast á. En heildarútgjöld á verðlagi ársins 2019 til fjölmiðlunar fer frá því að vera 2018 rúmar 4.000 milljónir í rúmar 6.000 milljónir árið 2024. Hugmyndin er ágætt að því leyti að það er ekki eitt fyrirtæki í samkeppni sem situr að öllu fjármagninu. En hefði ekki verið kjörið tækifæri að minnka stærð opinbera fyrirtækisins þá ég segi ekki fjórðung. Og það ætti þá vel samt sem áður að geta sinnt hlutverki sínu. Nýta svo það fjármagn sem sparast til að allir miðlar geti óskað eftir styrk. Mætti til dæmis úthluta til að framleiða íslenskt efni. Við vitum að skjánotkun ungmenna í dag hefur aukist gríðarlega og áhorf línulegra dagskrár að minnka. Er þá rétt að bæta í án þess að staldra við? Þó margt neikvætt með klárlega að segja skjánotkun barna, þá eru jákvæðar hliðar. Jákvæðar hliðar þess
til dæmis að unga kynslóðin í dag, ég nánast fullyrði að hún sé mikið betri í ensku heldur en við sem hér erum í þessum sal. Allavega ef við berum saman sama aldur. Það breytir því ekki að ég tel að áhuginn á íslensku efni sé gríðarlega mikill. Og það þarf sennilega ekki nema eitt símtal á RÚV eða Stöð 2 til að staðfesta það. Eða, ég má ekki gleyma, eða Símann, eða hvert sem er framleitt íslenskt efni. Að það er mikill áhugi á íslensku efni, en það er takmarkað framleitt, enda er það mjög dýrt. Svo get ég ekki látið hjá líða að minnast á tryggingagjaldið. Gjald sem ég tel að hefði þurft að lækka hraðar til að hjálpa atvinnulífinu við að vera betur í stakk búið til að blómstra og geta ráðið til dæmis fleira fólk á tímum niðursveiflu. Það verið að bæta í á mörgum stöðum þar sem þörfin var mikil. En þar sem við vitum ekki nákvæmlega hvað er að baka heildartölurnar, þá vitum við af dæmum sem eru hreint út sagt óskiljanlega óskynsamleg. Eins og því að verið sé að fljúga með fólk í aðgerðir til útlanda sem kostar margfalt á við að framkvæma þessar aðgerðir hér á landi. En af einhverjum ástæðum er þessu ekki breytt. Þetta er ekki vel með farið með fé fólksins í landinu að mínu mati. En ég vona að það sé ekki mikið af svona í þessari áætlun. Og ég vona að þau útgjöld sem boðuð eru verði notuð á sem skynsamlegastan hátt þjóðfélaginu öllu til heilla. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jarþrúður Ásmundsdóttir. Herra forseti. Sú staða sem nú er komin upp í efnahagshorfum þjóðarinnar þarf ekki að koma neinum á óvart. Við sem búum hér reiðum okkur á fáar en afar stórar og mikilvægar stoðir í hagkerfinu. Við reiðum okkur á að hingað fljúgi ferðamenn sem lenda mjúklega á Keflavíkurflugvelli og gera vel við sig í mat og drykk, að fiskur syndi inn í lögsögu okkar sem við veiðum og seljum, að hér renni fallvatn sem við getum nýtt til framleiðslu á endurnýjanlegri orku fyrir iðnað í landinu. Allt skapar þetta mikil útflutningsverðmæti sem skipta sköpum fyrir okkar efnahag. Þessar grunnstoðir eiga það sameiginlegt að vera viðkvæmar fyrir ytri áhrifum og öflum sem gera ekki boð á undan sér. Þess vegna er það svo að þegar harðnar í dalnum og áföll eiga sér stað, þá hriktir svo munar í stoðum. Og við stöndum frammi fyrir þeirri stöðu nú. Stórt íslenskt flugfélag lagði niður starfsemi sína fyrir skömmu og við horfumst nú í augu við þá staðreynd að aflabrestur verði í loðnu. Hvort tveggja er að setja stórt strik í reikning ríkisfjármála. Þegar vel gengur og meðbyr er með grundvallar atvinnugreinum okkar, líkt og verið hefur undanfarin ár, gengur eðli máli samkvæmt allt í haginn. Þá er auðvelt að gleyma stað og stund og horfast ekki í augu við þá staðreynd að til að hér geti ríkt stöðugleiki þarf að huga því að reisa hér máttarstólpa sem standa af sér válynd veður og áhlaup, stoðir sem svigna ekki og sveiflast eins og lauf í vindi. Ég er að tala þekkingu og hugvit. Að búa til meiri verðmæti úr okkar takmörkuðu auðlindum og finna nýjar leiðir til að skapa lausnir og þjónustu. Að fara nýjar leiðir við nýtingu og verðmætasköpun á hráefnum sem hér finnast. Það blasir við að hér þurfa allir að leggjast á eitt. Ég er ekki þar með að segja að við eigum að segja skilið við okkar gjöfulu atvinnugreinar. Þvert á móti. Við þurfum augljóslega að huga að nýjum leiðum og hvernig hægt er að auka hér verðmætasköpun og útflutningsverðmæti á nýjan hátt. Leiðir sem ekki eru eins fallvaltar þegar á móti blæs. Við sem þjóð höfum því miður staðið áður frammi fyrir svipaðri stöðu.
Það líklega flestum hér inni í fersku minni þegar fiskveiðiþjóðin litla með útrás banka í fararbroddi var orðin að fjármálamiðstöð á alþjóðlegan mælikvarða á fyrstu árum þessarar aldar. Og mögulega muna einhverjir hér inni eftir síldinni sem kom og fór á 7. áratug síðustu aldar. Og þá skulum við heldur ekki gleyma makrílnum sem synti alveg óvænt inn í lögsögu okkar á ögurstundu eftir efnahagshrunið. Á löngum hagvaxtarskeiðum, þegar loðnan, makríllinn og ferðamenn leika hér við hvern sinn fingur, auðvelt að halla sér aftur og gleyma hve fallvalt það ástand er. Í sögulegu samhengi höfum við ekki verið neitt sérstaklega góð í því að geyma eggin okkar í fleiri en einni körfu. Til að hér geti blómstrað stöðugt efnahagslíf þarf að vera frjór jarðvegur fyrir framtakssamt fólk. Og dæmin sýna að hér höfum við dýrmætan mannauð sem lætur verkin tala, þrátt fyrir þær áskoranir sem ríkja í íslensku atvinnulífi. Á síðustu misserum höfum við orðið vitni að stóraukinni fjárfestingu í sprotafyrirtækjum, þar sem hún nær þrefaldaðist á milli áranna 2017 og 2018. Þá urðum við líka vitni að stórtíðindum í íslenskri viðskiptasögu þegar við sáum íslensk sprotafyrirtæki selt fyrir metfjárhæð síðastliðið haust til erlends aðila. Það fyrirtæki steig á stokk fyrir rúmum áratug og kynnti viðskiptahugmynd sína. Hugmynd sem framtakssamir aðilar komu í verk og byggðu upp alþjóðlegt fyrirtæki sem varð með tímanum leiðandi í sinni grein. Þetta hefði ekki orðið að veruleika ef ekki hefði verið hér fólk sem var tilbúið til að láta draum sinn rætast, nýtti þekkingu, menntun og þann mannauð sem hér býr í uppbyggingu og verðmætasköpun. Og hvað svo, spyr fólk. Hvenær verður næsta stóra sala íslensks sprotafyrirtækis? Sala sem skilar háum fjárhæðum til fjárfesta og veitir stofnendum þess innspýtingu til að stofna nýtt fyrirtæki og byggja hér áfram upp öflugt þekkingarsamfélag hér á landi. Til að halda góðum dampi í þekkingariðnaði á þennan hátt þyrftum við að horfa fram á sambærilega sölu annað hvert ár. En svo ekki raunin. Við erum heppin ef við sjáum fram á slíkt gerast á 5 ára fresti. Til að það verða veruleika þarf að búa til svo hnútana að hér sé stöðugt flæði nýrra fyrirtækja sem stíga á stokk með sína hugmynd og kjarkinn af vopni. Við höfum séð uppbygging á nýjum fyrirtækjum, meðal annars hugbúnaðarfyrirtækjum, sem hafa skapað tekjur á nýjum sviðum og sótt inn á nýja markaði. Það gefur auga leið að sækja þar út fyrir landsteinana til að skala upp rekstur og þar með hefja marktækt framlag í þágu aukins hagvaxtar. En til að það geti orðið að veruleika þarf jarðvegurinn að vera næringarríkur, svo að sprotar og útsæðið fái að vaxa. Ég vil fá að nefna hér nokkur atriði. Hér þarf að ríkja umhverfi fyrir atvinnulífið sem gerir það að verkum að framtakssamt fólk geti án viðskiptahindrana komið nýjum fyrirtækjum á fót án óþarfa fyrirhafnar og afskipta hins opinbera. Góð menntun og þar með aðgangur á góðu mannauði skiptir miklu máli. Gott aðgengi að fjárfestum, bæði innlendum og erlendum, sem geta stundað viðskipti hér án viðskiptahindrana og í þeirri vissu að hér ríkir stöðugleiki og áreiðanleiki í starfsumhverfi fyrirtækja. Og meira þarf til að þekkingariðnaður sem og annar geti hér blómstrað. Aðgangur að sérfræðingum sem geta komið hingað til lands og starfað án hindrana. Það gefur auga leið að í litlu samfélagi eins og okkar þá líður ekki á löngu líftíma fyrirtækis að sækja þar út fyrir landsteinana þegar kemur að því að ráða fólk með sérhæfða alþjóðlega reynslu. Þá vil ég líka nefna fyrirtæki sem ekki eru farin að sýna tekjur. Þau þurfa að geta starfað á undanþágu á rekstrarformi sem gerir ráð fyrir engum tekjum á fyrsta ári. Það nauðsynlegt að gefa sprotafyrirtækjum skjól á fyrstu misserum starfstíma frá íþyngjandi kvöðum á meðan verið að koma fyrirtækinu á legg. Launatengd gjöld, svo sem tryggingagjald og aðrar kvaðir, gera það að verkum að launakostnaðurinn hár og aðeins brot af heildarlaunagreiðslum atvinnurekanda fer í vasa launþega. Restin fer í opinber gjöld. Og að lokum, þá vil ég nefna móður allra áskorana fyrir íslenskt atvinnulíf.
sem íslenska krónan. Með lítinn gjaldmiðil sem sveiflast eins og lauf í vindi gefur ekki góð fyrirheit stöðugleika í augum erlendra fjárfesta. Gjaldmiðill sem viðkvæmur fyrir öllum utanaðkomandi aðstæðum gerir það að verkum að verðgildi hans helst aldrei stöðugt. Meiri óstöðugleiki leiðir af sér meiri áhættu og meiri áhætta leiðir af sér svo hærri vexti. Þetta vitum við öll. Og háir vextir kosta á lokum íslenskt atvinnulíf háar upphæðir á hverju ári. Og hvaða afleiðingar hefur krónan á íslenskt fyrirtæki? Útflutningsfyrirtæki, bæði stór og ekki síst minni sem að vaxa, standa frammi fyrir þeirri staðreynd að nær ómögulegt að gera langtíma áætlanir í rekstri. Þegar tekjur eru í erlendri mynt en kostnaður sem liggur á stórum hluta í mannauði í íslenskum krónum gefur augaleið að hvort vinnur gegn öðru. Af þessari vandasömu stöðu hafa fyrirtæki til dæmis í ferðaþjónustu og hugbúnaðargeira ekki farið varhluta af. Herra forseti, svo ég vitni í orð hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar frá því fyrr í dag, þá það pólitísk ákvörðun hvernig við forgangsröðum í ríkisfjármálum. Við erum ekki að fara fram á ríkisfjárframlög til styrktar einstakra greina eða fyrirtækja. Þvert á móti viljum við í Viðreisn að fjármunum sé forgangsraðað í þá veru að umhverfi nýsköpunar sé eflt. Og fyrst og fremst viljum við sjá að allar íþyngjandi viðskiptaþvinganir séu fjarlægðar. Þvinganir sem hamla nýsköpun og nýjum tækifærum hér á landi til að fjölga undirstöðum efnahagslífs. Undirstöðum sem standa af sér aflabrest. Þannig verðum við komin í þá vegferð að eftir nokkur ár, þegar við sjáum aftur fram á aflabrest eða tískusveiflur í ákvörðunarstaðavali ferðamanna, að þá verðum við með margar stórar atvinnugreinar sem standa af sér fjölbreyttar áskoranir og áföll. Herra forseti, hv. þingmenn, drögum nú lærdóm af sögunni og drögum lærdóm af því sem að gerast núna í kringum okkur, eina ferðina enn. Hugsum lengra og hefjum markvissa uppbyggingu af framtíðar atvinnugreinunum og fjölgum tækifærum sem auka hér lífsgæði og hagsæld fyrir alla sem hér búa. En þá erum við komin að því hvers vegna við stöndum frammi fyrir þeirri nöturlegu stöðu sem upp nú komin. Viðreisn hefur talað fyrir mikilvægi þess að gæta hófsemi í hagvaxtarspá. Alvarleg teikn á lofti að niðursveiflan verði bæði dýpri en ríkisstjórnin hefur boðað og mögulega langvinnari. Það algjörlega óábyrgt að sýna ekki meiri varfærni en raun ber vitni við þessar aðstæður. Enn fremur mikilvægt að ráðast verði í allsherjar úttekt á þróun ríkisútgjalda undanfarin 10 ár og árangur útgjaldaaukningarinnar rannsakaður. Samhliða verði ráðist í hagræðingarátak í rekstri með áherslu á aukna skilvirkni í ríkisrekstri, sameiningu stofnana og rafræna stjórnsýslu. Leita verður allra leiða til aukinnar skilvirkni í kólnandi hagkerfi, hagræðingar og bættrar nýtingar svo ekki þurfi að koma til skertrar þjónustu. Þetta tillaga Viðreisnar sem þingið mun greiða atkvæði hér á eftir. Í þeim samdrætti sem nú blasir við nauðsynlegt að auka fjárfestingar í innviðum til að vega upp á móti þeim samdrætti sem nú blasir við og hann hafinn. Flýta þarf áformum slíkar fjárfestingar og auka þar 20 milljarða á ári næstu 3 ár. Á móti leggjum við til sölu á þriðjungshlut Íslandsbanka ásamt öðrum. Óvissu svigrúm fjármálastefnu að okkar mati ekki nógu mikið. Þrátt fyrir að verið sé að auka það, þá teljum við að auka verði það úr 0,4% í 1,5% af landsframleiðslu næstu 3 ár. Slíkt svigrúm nauðsynlegt til að skapa rými í ríkisútgjöldum í þeirri niðursveiflu sem fram undan .
Sá vandi sem ríkisstjórnin á höndum fyrirsjáanlegur og ítrekað hefur verið varað við því að ríkisstjórnin hafi byggt áætlanir sínar á allt of bjartsýnum hagspám. Tilefni til að taka undir gagnrýni fjármálaráðs sem bendir á að vandi ríkisstjórnarinnar stafi fremur af lélegri fjármálastjórn en endurskoðaðri hagspá Hagstofu Íslands. Það eitt og sér réttlæti ekki endurskoðun á fjármálastefnu en í ljósi þess að horfur séu á meiri niðursveiflu en Hagstofan gerir ráð fyrir væri óábyrgt að endurskoða stefnuna ekki. Í þeirri endurskoðun brýnt að ekki verði endurtekin mistök fyrri ára og fjárfestingar skornar við trog. Á tímum sem þessum bæði mikilvægt og leið hagstætt fyrir ríkið að auka við fjárfestingar sínar. Viðreisn gagnrýnir þau áform ríkisstjórnarinnar að skera áformaðar fjárfestingar niður 10 milljarða á tímabili fjármálaáætlunar. Sú ráðstöfun, auk 8 milljarða skerðingar á kjörum örorkulífeyrisþega og 10 milljarða lækkun útgjalda til heilbrigðismála, ein stærsta einstaka hagræðingaraðgerð stjórnvalda á útgjaldahlið í endurskoðaðri fjármálastefnu áætlun. Því leggur Viðreisn til að þungi fjárfestinganna fari í að hraða vegaframkvæmdum sem tengjast borgarlínu og við að ljúka tvöföldun Reykjanesbrautar og Suðurlandsvegar. Og til að kóróna villu ríkisstjórnarinnar, þá leggur hún nú til í endurskoðaðri fjármálaáætlun að draga úr áformuðum framlögum til nýsköpunar og rannsókna sem skref í kolranga átt frá því að treysta stoðir íslensks efnahags. Viðreisn hefur talað fyrir ábyrgri hagstjórn og mikilvægi þess að keyra ekki fram úr í ríkisrekstri. Okkar tillögur taka allar mið af því. Herra forseti, að gera meira úr minni efnivið eru töfrar nýsköpunar sem breyta ríkjandi ástandi og þannig eiga sér stað byltingar í nýsköpun. Þegar minni aðföngum breytt í meiri afurðir, meiri verðmæti. En þrátt fyrir að blikur séu á lofti eitt sem mun ekki breytast svo glatt. Sama hvort Ísland muni halda áfram að vera vinsæll áfangastaður ferðamanna og fiskurinn halda áfram að synda á miðin eða ekki, þá mun hér halda áfram búa harðduglegt og úrræðagott fólk. Og það auðlind sem við verðum að nýta. Fólk sem tilbúið til að taka slaginn og mæta áskorunum sem nú blasa við. Og þær eru stórar. Þá tekur til máls óskað hefur eftir því að ræða fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Takk forseti. Ég þarf að leiðrétta eitt varðandi fiskeldismálið sem að meirihlutinn samþykkti hér í gær. Við atkvæðagreiðsluna sá ég að framsögumaður málsins Kolbeinn Óttarsson Proppé hv. þingmaður var mjög sár við orðin sem ég lét fjalla og bar af sér sakir, svo ég ákvað að skoða málið betur í dag og leiðrétta rangfærslur. Rétt að atvinnuveganefnd lagaði slæmt fiskeldisfrumvarp mikið og hef ég hrósað nefndinni mikið fyrir það. Rétt líka að Kolbeinn Óttarsson Proppé hv. þingmaður tók marga slagi við sérhagsmunaaðilana og vann málið mjög vel í nefndinni og fyrir það hef ég hrósað honum hér ítrekað og í nefndinni. Rétt líka að atvinnuveganefnd dró svo til baka ákveðna lagfæringu málsins að hluta og rétt að það gerðist eftir kvartanir sérhagsmunaaðila. En ég sagði ranglega að það var í fyrrakvöld, rétt að það var síðasta föstudaginn sem ég var bent á og nefndin beygði sig síðan ekki fyrir frekjunni í samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi í fyrrakvöld eins og ég ranglega hélt og það góðsviti að hún gerði ekki og gott að geta leiðrétta. Það mikilvægt að segja landsmönnum satt og rétt frá því sem gerist hér á þinginu og því þakka ég fyrir að vera leiðréttur og þakka fyrir þetta tækifæri að fá að leiðrétta. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég átti eftir að klára hérna einn kafla í nefndarálitinu hjá mér og ætlaði síðan aðeins að útskýra breytingartillögu mína við þingsályktun fjármálastefnu.
Við byrjum á breytingartillögunni um fjármálastefnuna þá eru þar 3 línur sem eru aðallega undir. Það er sem sagt heildarafkoma ríkissjóðs, heildarafkoma sveitarfélaga og þá náttúrulega áhrif þeirra á heildarafkomuna í A-hlutanum og svo óvissusvigrúm fyrir skuldir. Þetta þegar verður greitt atkvæði þessa breytingartillögu þá lít ég svo á það sé verið að greiða atkvæði þessar breytingar en ekki í heildina. Þarna formið aðeins að þvælast fyrir nákvæmninni en breytingin snýst þessar rauninni 3 línur, heildarafkoma ríkissjóðs, sveitarfélaga og óvissusvigrúm innan skulda. Markmiðið þarna að skila aukinni afkomu á seinni árum tímabilsins upp á ákveðið aðhald í ríkisfjármálum með til dæmis hækkun fjármagnstekjuskatts og að deila því með sveitarfélögum til þess að koma til móts við verri afkomu sveitarfélaga vegna til dæmis kjarasamninga. Það væri til dæmis gert með því að gefa sveitarfélögum hlutdeild í virðisaukaskatti, svo dæmi sé tekið. Óvissusvigrúm í skuldum, það kom fram hérna í umræðum áður að það var ekki alveg skýrt hvað það þýddi, en það þýðir einfaldlega að skuldaþakið að það sé svigrúm til þess að halda því hærra heldur en gert ráð fyrir ef að efnahagsmál fara verr, því að verg landsframleiðsla að minnka sem þýðir að það yrði að borga niður skuldir til að halda sama skuldahlutfalli. En ef að einmitt verg landsframleiðsla lækkar þá má halda sama heildarskuldaupphæð sem breytir þá skuldahlutfallinu og verður þá hærra hlutfall af vergri landsframleiðslu. Þetta til þess að geta haft smá svigrúm í því hvaða ákvarðanir eru teknar fjármögnun hvað varðar skuldir og afkomu. En aðeins síðan síðasta kaflann hérna í nefndarálitinu lífskjarasamninga varðandi fjármálaáætlun. En þann 2. apríl síðastliðinn birtist grein á Kjarnanum þar sem fullyrt var að forsenda þess að kjarasamningar yrðu að veruleika væri aðkoma stjórnvalda. Þetta viðtal eða tilvitnun í Ragnar Þór í VR. Þá var gefin út yfirlýsing með fyrirvara aðkomu stjórnvalda meginlínur kjarasamninga. Og þar kemur fram að ómögulegt sé að vita hvers sé að vænta frá stjórnvöldum. Einnig kom fram í fjölmiðlum að aðkoma ríkisins þyrfti að vera umtalsverð, með leyfi forseta. Það er nauðsynlegt að skoða þessa yfirlýsingu í samhengi við birtingu fjármálaáætlunar þar sem stefna stjórnvalda kemur fram, en henni var dreift þann 23. mars síðastliðinn, rúmri viku áður en þessi yfirlýsing var gefin út. Strax daginn eftir birtust aðgerðir ríkisstjórnarinnar til stuðnings lífskjarasamningum aðila vinnumarkaðarins. Þarna birtist hugtakið lífskjarasamningur fyrst og verður að teljast tiltölulega líklegt að það hugtak hafi verið skipulagt fyrirfram fyrst búið var að prenta út falleg auglýsingaskilti með hugtakinu eins og sjá má á eftirfarandi mynd sem birtist í frétt MBL. Í aðgerðum ríkisstjórnarinnar eru nefndar 45 aðgerðir til stuðnings lífskjarasamningum. Skjal sem fylgir þeirri tilkynningu hins vegar inniheldur bara 38 atriði, en hefur ekki komið svar við því hvaða 7 aðgerðir vantar í þetta skjal. Enn fremur þegar aðgerðirnar eru skoðaðar, þá virðist komið í ljós að flestar, ef ekki allar aðgerðirnar sem eru þegar taldar upp í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Hvernig má það þá vera að rúmri viku eftir að stefna stjórnvalda birtist að það sé kallað eftir umtalsverðri aðkomu ríkisins og daginn eftir það birtast allt í einu einhverjar aðgerðir til stuðningssamningum sem eru allar þegar í áætluninni? Hvernig má það vera að þær aðgerðir geti talist sem þessi umtalsverða afkoma? Hvernig tókst stjórnvöldum að prenta upp svona fallega auglýsingaborða utan stuðningsaðgerðir sínar sem kallað var eftir á svona stuttum tíma? Eina augljósa svarið er að það var allt tilbúið áður en var kallað eftir myndarlegri aðkomu stjórnvalda.
Einnig augljóst að forystumenn verkalýðshreyfingarinnar og samtaka atvinnulífsins vissu alveg innihald þessara aðgerða sem stjórnvöld hygðust leggja fram til að koma til móts við samningana þegar kallað var eftir umtalsverðri aðkomu. Samanber það að þær eru allar í fjármálaáætlun og miðað við orð Sólveigar Önnu Jónsdóttur, með leyfi forseta. Ég mun sannarlega mæla með þessum samningum og auðvitað ég bjartsýn að fólk samþykki þessa samninga. Við munum fara rækilega í það að kynna þá fyrir félagsmönnum, sagði Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, að lokinni kynningu á lífskjarasamningunum í gær. Þegar allt kemur til alls, að þá þetta einfaldlega bara tvöföld kynning á ákveðnum atriðum í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, þar sem látið var líta út fyrir að aðgerðir til aðkomu að lífskjarasamningum væru viðbót við það sem hefði komið fram í fjármálaáætlun. Þessi atburður var eflaust kokkaður upp af einhverjum almannatengli til þess að gera meira af stefnu stjórnvalda en efni voru til. Þegar ráðherrar voru spurðir málið í kjölfarið, þá kemur einmitt í ljós að aðgerðir stjórnvalda að mestu leyti að finna í fjármálaáætlun. Aðgerðir sem voru einmitt komnar fram áður en kallað var eftir umtalsverðri aðkomu stjórnvalda. Það versta við þetta allt saman þrátt fyrir ítrekaðar spurningar, nú rúmum 2 mánuðum seinna, hefur fjármálaráðuneytið ekki getað útvegað greinargóða útskýringu á því hvaða áhrif lífskjarasamningarnir hafa á fjármálaáætlunina. Hvaða atriði eru í lífskjarasamningunum en ekki í fjármálaáætluninni. Það hefur ekki enn komið svar til fjárlaganefndar þegar þetta ritað og þegar þetta talað. Hvaða atriði aðgerðalista ríkisstjórnarinnar eru ný og hvort umfang annarra atriða hafa aukist eða minnkað. Þögnin einfaldlega ærandi. Og það ekki boðlegt að samþykkja slíka fjármálaáætlun. Og því legg ég enn og aftur til þess að fjármálaáætlun verði vísuð aftur til ríkisstjórnarinnar. Út af skorta gagnsæi, út af því að kostnaðaráætlun vantar, út af því að ábatagreiningu vantar, út af því að forgangsröðun vantar, út af því að við höfum ekki hugmynd hvaða áhrif aðgerðir ríkisstjórnarinnar vegna kjarasamninga hafa á áætlunina, út af því að það vantar fjármagn fyrir nauðsynlegan og fyrirsjáanlegan rekstur hjúkrarheimila. Og út af öllum þessum ástæðum og svo fjölda mörgum öðrum, að þá ekki boðlegt að eyða tíma þingsins í svona fjármálaáætlun. Ég get ekki verið mikið skýrari með þetta að til þess að Alþingi geti tekið ákvörðun það hvort að fjárheimildirnar séu að fara í þau verkefni sem að ríkisstjórnin segir vegna stefnu ríkisstjórnarinnar, að þá þarf ríkisstjórnin að útvega okkur lista af kostnaðarmetnum aðgerðum og ábatagreindum og að forgangsraða þeim lista eftir því hvað telja mikilvægast og hvað telja síst mikilvægt, til þess að við getum séð að ef að fjárframlög eru minnkuð eða jafnvel aukin, hvaða verkefni eða aðgerðir bætast við þetta út. Með tilvísun í þennan farsa sem var í kringum tilkynningu lífskjarasamningana og það að ríkisstjórnin hefur ekki ennþá svarað hvaða áhrif þessi kjarasamningar hafa á fjármálaáætlun, sem virðist vera núna eftir á að hyggja engin áhrif, af því það var þegar búið að leggja fram öll atriðin í fjármálaáætlun í mars, að þá finnst mér einfaldlega ekki vel að verki staðið. Mér finnst þetta að vera ákveðin blekking á því hver aðkoma stjórnvalda að kjarasamningum og mér líkar það ekki. Og þess vegna vil ég senda þetta aftur í fang ríkisstjórnarinnar svo hún geti skilað okkur betri og gagnsærri fjármálaáætlun. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Hlé verður nú gert á þessum fundi Alþingis til klukkan 7:30 til klukkan 19:30. Fundi frestað.
Fundi framhaldið á Alþingi og tekið fyrir að nýju 3. dagskrármálið. Það breyting á þingsályktun nr. 10/148 fjármálastefnu 2018–2022. Stjórnartillaga 953. mál á þingskjali 1652. Nefndarálit á þingskjölum 1875, 1877, 1878, 1880 og 1881. Breytingartillögur á þingskjölum 1876, 1879 og 1954. Framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Forseti hyggst haga atkvæðagreiðslunni þannig í báðum málum, þar að segja þessu 3. dagskrármáli og öðru dagskrármálinu sem tekið verður fyrir og eftir, að greidd verða atkvæði eftir þingskjölum. Og hefst þá atkvæðagreiðslan. Á þingskjali 1879 breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar, Birni Leví Gunnarssyni, við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Já. Það dálítið hérna að formið að þvælast fyrir nákvæmni, en í þessi breytingartillaga snýst að breyta í rauninni 3 línum, það er að segja heildarafkoma ríkissjóðs, sveitarfélaga og síðan óvissusvigrúm fyrir skuldir. Það breytingartillagan. Hitt allt að þvælast dálítið fyrir, en verður að setja einhvern veginn fram í svona í þessu formi. Þannig að ég lít sem svo á að það sé verið að greiða atkvæði þessar 3 línur þar sem að afkoma ríkissjóðs og sveitarfélaga aukin 0,1% af vergri landsframleiðslu með ýmsum aðgerðum, til dæmis eins og hækkun á fjármagnstekjuskatti og deilingu á virðisaukaskatti með sveitarfélögum til þess að styrkja tekjustofna sveitarfélaganna. Og svo óvissusvigrúm fyrir skuldir aukið af því að ef horfur fara þannig að verg landsframleiðsla lækkar, þá verður þetta svigrúm til þess að það þurfi ekki að greiða inn skuldir á móti þegar að hlutfallið þar breytist. Það samt hægt að lækka til dæmis vaxtabyrði með því að taka upp nýjar skuldir með lægri vöxtum, en það eru margar skuldir með háum vöxtum að fara að koma á gjalddaga á næstunni. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, þessar breytingar sem ríkisstjórnarflokkarnir neyðast nú til að gera á fjármálastefnu sinni eru alvarlegur áfellisdómur yfir hagstjórn ríkisstjórnarinnar. Stefnan átti að duga í 5 ár en hún lifði í 1 ár. Hið sjálfstæða fjármálaráð talar veikleika í hagstjórn og skort á vönduðu verklagi. Samfylkingin tekur svo sannarlega undir þau orð og telur hagstjórn undir stjórn Sjálfstæðisflokksins fullreynda og í raun veru dýrkeypta fyrir venjuleg heimili og fyrirtæki í landinu. Margt sem við erum að bregðast við hér var fullkomlega fyrirsjáanlegt og var sagt í fyrra. Því til viðbótar höfum við miklar áhyggjur af forsendur þessara stefnu séu bæði óraunsæjar og óvarfærnar og vísum við því ábyrgðinni að öllu leyti á þessu máli til ríkisstjórnarflokkanna þar sem hún á heima. Atkvæðagreiðsla stendur yfir breytingartillögu frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar, Birni Leví Gunnarssyni, við tillögugreinina. Atkvæðagreiðslunni þá lokið. Breytingartillagan felld með 36 atkvæðum gegn 6, 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1954 töluliður 1 breytingartillaga frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og fleirum við breytingu á þingskjali 1876 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Eru það fleiri? Svo ekki. Virðulegi forseti, við í Viðreisn höfum lagt fram mjög ábyrgar tillögur fullu fjármagnaðar til þess að meðal annars að mæta þeirri niðursveiflu sem við núna stöndum frammi fyrir. Við viljum koma í veg fyrir að áfallið, niðursveiflan lendi mest og verst á heimilum og litlum og meðalstórum fyrirtækjum í landinu. Við höfum lagt fram tillögur það og viljum og vörum eindregið við því að skattar verði hækkaðir núna á þessu tímabili frekar þeir verði lækkaðir, tryggingagjaldið skoðað,
og fleiri skattar. Við leggjum líka mikla áherslu á það að á næstu misserum verði farið í ríkulegar framkvæmdir í samgöngumálum til þess að einmitt að reyna að milda áhrif þessarar niðursveiflu. Við höfum komið með tillögu líka það hvernig við ætlum að fjármagna þetta. Meðal annars höfum við lagt til að óvissusvigrúmið í fjármálastefnunni verði aukið og þessi tillaga meðal annars snýst það. Ég segi já. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Tölulið 1 í breytingartillögum frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og fleirum. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan felld með 35 atkvæðum gegn 9 og 16 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1954 tölulið 2 breytingartillaga frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og fleirum við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan felld með 34 atkvæðum gegn 9 og 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1876 töluliðir 1 til 5 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. 11. þingmaður Suðvestur, eru það fleiri? Virðulegi forseti, með þessum breytingartillögum þá er meðal annars brugðist við breytingum á efnahagsástandi með því meðal annars að auka óvissusvigrúm með því að hægja á niðurgreiðslu skulda og bæta aðeins í tekjuöflun. Engu að síður eru greiðslur til lífeyrisþega hækkaðar. Hér er skynsamlega brugðist við breyttu ástandi og ég segi já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég tek undir þessar breytingar varðandi óvissusvigrúmið hjá meirihlutanum, en þær eru ekki unnar út frá fráviksgreiningu eins og ríkisstjórnin og meirihlutinn ætti að hafa bolmagn til þess að gera ólíkt okkur í minnihlutanum. Þess vegna greiði ég ekki breytingunni atkvæði, en mér finnst þetta jákvætt miðað við framlagða tillögu ríkisstjórnarinnar sem að óvissusvigrúmið var einungis 0,4%. Ég tel hins vegar að það gæti verið ástæða til þess að hafa óvissusvigrúmið aðeins meira, en þetta er góð viðbót. Atkvæðagreiðslan stendur yfir breytingartillögur tölulið 1 til 5 frá meirihluta fjárlaganefndar og atkvæðagreiðslunni þó lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 34 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillögugreinin svo breytt samþykkt með 34 atkvæðum gegn 5 og 21 greiðir ekki atkvæði. Og þá verða loks greidd atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillagan í heild svo breytt samþykkt með 33 atkvæðum gegn 13 og 13 greiða ekki atkvæði og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá er tekið fyrir að nýju annað dagskrármálið, fjármálaáætlun 2020 til 2024. Stjórnartillaga 750. mál á þingskjali 1181. Nefndarálit á þingskjölum 1929, 1931, 1946, 1948 og 1949. Breytingatillögur á þingskjölum 1930, 1932 og 1953. Framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Willum Þór Þórsson, hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég ætla að byrja hér á því að leiðrétta smá villu sem á blaðsíðu 3 í nefndaráliti meirihluta með fjármálaáætlun. Og þar segir í texta, þar er samanburður á hagspám, febrúarspá og maíspá, og þar sem segir í texta atvinnuleysi að það hækki á næsta ári
verði 3,7% á árinu en lækki strax á næsta ári í 3,2% sem nánast óbreytt frá því fyrr en á að vera og hækki á næsta ári í 3,8% og haldist nálægt því hlutfalli út spátímann. En ég vil auðvitað miklu frekar hér, hæstv. Forseti, þakka góða umræðu hér í dag bæði þessi mál sem við erum að greiða atkvæði núna, búin með stefnu og svo áætlun, og í þessari áætlun endurspeglast sterk staða ríkisstjórnarinnar og skynsöm fjármálastjórn liðinna ára. Þannig að við erum, og ég vil draga fram hér, að halda uppi áætluðum útgjaldaáformum inn á 2020. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Ég hef engan áhuga á að gefa þessari ríkisstjórn pening fyrr en hún útskýrir hvað hún ætlar að gera við peninginn. Það einfaldlega að þessi fjármálaáætlun, hún lítur þannig út að það vantar forgangsröðunarlista, það vantar kostnaðar- og ábatagreiningu. Það ekkert gagnsæi í því hvað rauninni stefna stjórnvalda þýðir hvað varðar þær fjárheimildir sem við erum að samþykkja hérna í þessum römmum hérna. Þess vegna ég flutningsmaður frávísunartillögu af því að ríkisstjórnin á einfaldlega að gera betur. Þess vegna greiði ég ekki atkvæði með þeim breytingartillögum sem eru hérna að breyta útgjaldasvigrúmi málefnasviðanna hingað og þangað. Og þess vegna greiði ég atkvæði gegn fjármálaáætluninni ef henni verður ekki vísað frá. Í máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það ekki hægt að láta hjá líða að nefna það hversu óvenjulegar aðstæður hafa verið við afgreiðslu þessa máls hér í þinginu á þessu vori. Þær koma til vegna þess að mjög snörp skil urðu í hagkerfinu hjá okkur við gjaldþrot WOW og aðrar slæmar fréttir af aflabrögðum á vormánuðum. Þetta leiddi til þess að tiltölulega nýlegar hagspár voru teknar til gagngerrar endurskoðunar og við horfum skyndilega fram á það að vera komin í vægan tímabundinn samdrátt á yfirstandandi ári. Þetta setur þingið í þrönga stöðu vegna þess að tími til þess að fara yfir öll þau fjölmörgu atriði var knappur og í mínu ráðuneyti tók langan tíma að reikna upp áhrifin bæði á tekju- og gjaldahlið. Þess vegna þykir mér alveg sérstök ástæða til þess að þakka öllum þeim sem hafa lagt hönd á plóg við að ná utan þessa heildarmynd og það finnst mér hafa tekist vel. Og þótt hér hafi verið tekist á það hvernig við ættum að fara í gegnum fjármálaáætlun með þessar breyttu horfur fyrir framan okkur, að þá tel ég að við séum komin með góða niðurstöðu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, þrátt fyrir ríkisútgjöld upp á tæpa 5.000 milljarða eru ákveðnir hópar látnir sitja eftir og það sem meira þá eru þetta hóparnir sem eru látnir taka á sig höggið af yfirstandandi samdrætti. Þessi ríkisstjórn vill ekki treysta tekjustofna ríkisins með sanngjörnum hætti og skulu þessir hópar taka á sig fyrirhugaða kólnun hagkerfisins. Samfylkingin vekur athygli á því að framlögð fjármálastefna frá því mars síðastliðnum var slæm en hún versnar til muna með breytingartillögum meirihlutans hér á þingi. Efnahagslegur stöðugleiki mikilvægur en það félagslegur stöðugleiki einnig. Þetta tvennt verður að fara saman og það gerir það ekki hér í dag. Samfylkingin vill fjárfesta í framtíðinni og verja velferðina og miða allar breytingartillögur Samfylkingarinnar hér í kvöld í þá áttina. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, í ljósi allnokkurra mikilla vonandi tímabundinna breytinga á hagspám þá þurfti að bregðast við og vegna þess að við erum í góðri stöðu, vegna þess að við erum búin að undirbúa okkur undir þetta, að þá gat ríkisstjórnin og meirihlutinn hér á þinginu brugðist við með því að ganga á afkomu, með því að fara í endurmat útgjalda, auka rafræna stjórnsýslu þjónustu, með því að fara í frekari tekjuöflun og með því að hæga á útgjaldavexti hliðra verkefnum. Allt þetta hefur verið nefnt af þeim sem hafa gagnrýnt fjármálastefnuna hér í dag og fjármálaáætlunina.
En aftur á móti hefur það verið þannig að menn hafa gjarnan tekið bara einn liðinn og ætla að fara þá áttina, eins og gagnrýnin hefur verið hér fjármálaáætlun á síðustu árum, að hluti af stjórnarandstöðunni vill bara hér fara í útgjöld og vera síðan með einhverjar plattekjur og aðrir segjast að það þurfi að fara í stórkostlegar skattalækkanir og alls konar hluti án þess að segja hvar að bregðast við með því. Ríkisstjórnin að bregðast við þessu öllu saman og ég vil þakka fjárlaganefnd og sérstaklega formanni hennar Willum Þór Þórssyni fyrir frábært starf á stuttum tíma að koma þessu hérna inn. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, útgjöld ríkisins hafa að undanförnu aukist ár frá ári samfara miklum uppgangi og vaxandi skatttekjum. Stjórnvöld virðast hafa treyst því að tekjur myndu áfram vaxa. Þrátt fyrir uppgang og auknar skatttekjur var ríkissjóður rekinn með lágmarksafgangi. Nýta átti góðæri til að búa í haginn fyrir niðursveifluna. Enn einn nýr skattur lagður á fólk og fyrirtæki upp á rúma 11 milljarða króna undir formerkjum umhverfisverndar og loftslagsmála. Ríkisstjórnin slær nú öll met í skattlagningu sem óljóst að skili árangri í loftslagsmálum. Ríkisbáknið heldur áfram að þenjast út á vakt Sjálfstæðisflokksins. Forgangsröðun útgjalda röng, dregið úr áður boðuðum framlögum til þeirra sem minna mega sín í samfélaginu eins og öryrkja. Aukið skattaeftirlit jákvætt en minna má að ríkisstjórnin felldi tillögu þess efnis frá Miðflokknum í fjárlögum. Breytingartillögur meirihlutans og útfærsla þeirra óljós og alfarið fengin framkvæmdarvaldinu en það hefur ekki lagt fram neinar tillögur hjá fjárlaganefnd það hvernig það ætlar að leysa þau verkefni farsællega sem þau eru falin samkvæmt nefndarálitinu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, sú fjármálaáætlun sem við afgreiðum nú annars vegar áframhald á þeirri uppbyggingu sem hefur staðið yfir í tíð þessarar ríkisstjórnar, þar sem við höfum séð útgjöld aukast til mikilvægra málaflokka svo munar og við erum að sjá á þessu áætlunartímabili frá árinu 2017 fjórðungsaukningu í útgjöldum til mikilvægra málaflokka á borð við heilbrigðismál, menntamál, samgöngumál og velferðarmál. En leið brugðist við samdrætti í hagkerfinu með skynsamlegum hætti þar sem í fyrsta lagi gengið á afgang ríkissjóðs sem betur fer var ríkissjóður í stakk búinn til að takast á við þennan samdrátt meðal annars vegna skynsamlegrar hagstjórnar. Í öðru lagi með því að auka tekjur með tilkomu umhverfisskatta og gjalda og í þriðja lagi með því að draga úr þeim útgjaldavexti sem áður hafi verið boðaður. Það breytir því ekki að við höldum áfram að byggja upp þá innviði sem nauðsynlegt og ég myndi styðja þessa fjármálaáætlun og tel hana góðan vegvísi inn í næstu ár. Og svo vil ég taka undir kærleiksríkar þakkir til fjárlaganefndar en ekki síst formanns hennar hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þegar að horft fram hjá öllum umræðum formið, þar sem að menn hafa helst verið að harma það að við skulum þurfa að taka upp fjármálastefnuna vegna þess að forsendur hafa brostið og við lítum til þess efnislega ágreining sem hefur verið hér í þinginu, þá snýst hann einkum það hvort eigi að halda áfram að auka útgjöldin, en það einkennilegt að hlusta á þá sem einkum tala fyrir því að útgjöld hafi verið aukin of á undanförnum árum, tala fyrir því að auka þau enn frekar við þessar aðstæður. Nú eða hvort við þurfum að draga aðeins úr útgjaldavextinum, tryggja að ríkissjóður fari ekki í halla og standa við gefin loforð skattalækkanir. En í því efni þá hafa komið fram hugmyndir skattahækkanir. 23 milljarða skattahækkanir boðuð af Samfylkingunni, 115 milljarðar á áætlunartímabilinu. Við ætlum á þessu áætlunartímabili að lækka tekjuskatta á einstaklinga, láta tryggingagjaldið lækka og láta bankaskattinn lækka eins og boðað hefur verið. Þetta rétti tíminn, réttu aðstæðurnar til þess að hleypa súrefnin í hagkerfið og það eru þessar lykilaðgerðir sem eru grunnur að þeirri sátt sem tekist hefur á vinnumarkaði. Þannig að þetta góð áætlun sem styður við stöðugleika. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, það ekki léttvægt að breyta fjármálastefnu sem maður hefur sjálfur sett sér til 4 ára vegna þess að maður gat ekki horft lengra en hænufett
fram fyrir fæturnar á sér, þrátt fyrir aðvaranir. Þegar kemur að því að ákveða niðurskurð, þá skiptir hins vegar höfuðmáli hvar er skorið niður og ber ekki niður þar sem allra veikasta fólkið stendur. Samfylkingin ber stolt fram tillögur 105 milljarða skattahækkun á næstu 5 árum. Enda er það ekki lág- og millitekjufólk sem mun bera það, heldur sturtríkt auðfólk sem borgar sér fjármagnstekjur og vexti fyrir tugi og hundruð milljóna ári, útgerð sem borgar það bil það sama og tóbaksgjaldið og svona gætum við haldið áfram. Við viljum verja lág- og millitekjufólk og það hélt ég að Vinstri græn hefðu hingað til að vilja líka. Máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Það hefur margt verið úr vöndu að ráða fyrir ríkisstjórnina, eðli málsins samkvæmt, breytir ekki þeirri staðreynd að það sem ég hef venjulega boðað hér, það er að mér hefur þótt forgangsröðun fjármuna ekki rétt og það er nákvæmlega þess vegna sem við höfum lagt hér í Flokki fólksins fram ákveðna breytingartillögu. Hún felur í sér útgjöld en þau útgjöld eru ekki kostuð með aukinni skattheimtu, heldur er hún kostuð með því að sækja féð þar sem það er fyrir. Við viljum ekki fresta lækkun bankaskattsins á tímabilinu. Við viljum ekki breyta veiðigjaldinu þannig að það lækki 4,3 milljarða í ár eins og raun ber vitni og við viljum gjarnan fá að horfa fram á það að við nýtum verðandi hugsanlega innspýtingu í nýjan þjóðarsjóð sem er einhvers staðar á dagskránni. Við viljum nýta það í okkar þágu og okkar minnstu bræðra og systra. Og það er nákvæmlega allt það sem að þessi breytingartillaga Flokks fólksins snýst. Í nefndaráliti á þingskjali 1946 er tillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar Birni Leví Gunnarssyni að vísa málinu til ríkisstjórnarinnar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er felld með 35 atkvæðum gegn 7, 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1932 liðir A til J eru breytingartillögur frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar Ágústi Ólafi Ágústssyni við tillögugreinina og verða þá fyrst greidd atkvæði A til D lið breytingartillögunnar og hefst nú atkvæðagreiðslan það. Hv. þingmaður Logi Einarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, það er hægt að gagnrýna ríkisstjórnina fyrir margt, en einna alvarlegast er skortur á framtíðarsýn. Við horfumst nú í augu við stórkostlegar breytingar á samfélaginu sem mun gjörbreyta okkar veruleika. Þær munu ekki unna hreppamörkum eða landamærum og við verðum að takast á við þær ef okkur á að farnast vel. Meðal þess sem við þurfum að gera er að gjörbylta menntakerfinu, efla frumkvæði, hugvit og nýsköpun. Þá verðum við að leggja enn meiri áherslu á aðgerðir til að sporna við hamfarahlýnun sem er stærsta ógn okkar og mun verða ófyrirséðan tíma. Samfylkingin leggur því fram nokkrar tillögur sem miða að því að fjárfesta í framtíðinni og við vonum svo sannarlega að þingheimur hafi framsýni og samþykki þær. Nú kemur það senn í ljós því atkvæðagreiðslunni er lokið. Nei, hv. þingmaður hafði ekki náð að greiða atkvæði þannig að við endurtökum atkvæðagreiðsluna. Það var þá allir hv. þingmenn náð að ýta á hnappinn. Þá er atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan er felld með 35 atkvæðum gegn 7, 18 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði E til og með J lið breytingartillögunnar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, tillögurnar eru heilbrigðisþjónustu, málefni aldraðra og öryrkja, fjölskyldumál og húsnæðisstuðning. Og Samfylkingin leggur þær fram svo verja megi velferðina að einhverjum marki. Þeir sem þurfa helst á stuðningi og þjónustu ríkisins að halda eiga því miður
að taka á sig niðursveifluna að stórum hluta samkvæmt áætlun ríkisstjórnarinnar. Það teljum við í Samfylkingunni algjörlega óásættanlegt og hvetjum þingheim til að hafna slíkum áherslum og samþykkja í staðinn tillögur okkar jafnaðarmanna. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar til J-liður eru felldir með 34 atkvæðum gegn 9 og 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1953, liðir A til F, eru breytingartillögur frá 4. minnihluta fjárlaganefndar Ingu Sæland við tillögugreinina og verða fyrst greidd atkvæði A til C-lið. Hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Inga Sæland, hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, við greiðum hér atkvæði það sem lýtur að sjúkrahús, utanspítalaþjónustu og heilbrigðisþjónustunni almennt. Við vitum jú öll hvernig staðan er, hvort það heitir fráflæðisvandi eða biðlistar, eftir hverju sem er. Hér er rauninni algjört sanngirnis- og réttlætismál að ræða og nauðsynlegt fyrir okkur að greiða þessu atkvæði. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Þá getur atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er felld með 34 atkvæðum gegn 9, 17 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði D-lið og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Inga Sæland, hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, þetta snýst það að forgangsraða fjármunum í þágu okkar minnstu bræðra og systra. Flokkur fólksins vill virkilega styrkja við stöðu öryrkja. Fólk sem er hér með 212.000 krónur í framfærslu á mánuði. Við viljum afnema krónu á móti krónu skerðingar. Við viljum gera ýmislegt til að forgangsráða í þágu þessa viðkvæma þjóðfélagshóps. Þess vegna skora ég á ykkur öll að sýna hvar við stöndum gagnvart þessum hópi. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru felldar með 34 atkvæðum gegn 9, 17 greiða ekki atkvæði. E og F-liðir tillögunnar eru sjálfsfallnir þar sem samhljóða breytingartillögur hafa þegar verið felldar. Á þingskjali 1930 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við tillögugreinina að töflur í tillögugreininni orðist eins og þar segir. Fyrst verða greidd atkvæði að tafla lykiltölur afkomu og efnahag opinberra aðila orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 9, 17 greiða ekki atkvæði. Þá verður greidd atkvæði að tafla rekstraryfirlit fyrir hið opinbera orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 9, 17 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði að tafla rekstraryfirlit fyrir A-hluta ríkissjóðs orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 35 atkvæðum gegn 9, 16 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði að tafla rekstraryfirlit fyrir A-hluta sveitarfélaga orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 9, 17 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði að tafla heildarútgjöld málefnasviða orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, í nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar er lagt til að 300 milljónir króna séu millifærðar af málefnasviði 35 þróunarsamvinna yfir á málefnasvið 4
utanríkismál. Ástæðan er sögð vera uppsöfnuð viðhaldsþörf og nauðsyn til að tryggja óbreytta starfsemi varnarmannvirkja á Keflavíkurvelli vegna Atlantshafsbandalagsins. Ég vil meina að óbreytt starfsemi sé of mikil starfsemi eins og kemur fram í svari utanríkisráðherra við fyrirspurn minni sem birtist hér í vetur, þar sem kom fram að viðvera herliðs á Keflavíkurvelli hefur verið varanleg síðustu 3 ár. Miklu frekar ætti að draga úr viðveru en að auka við fjárframlög til þessarar aðstöðu. Hins vegar liggur ekki hér fyrir breytingatillaga þennan lið sérstaklega, því sé ég með nauðbeygðan, virðulegur forseti, að greiða ekki atkvæði með þeirri töflu sem hér ræðir og þeirri sem við greiðum í næstu atkvæðagreiðslu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði töflu 5 hér heildarútgjöld málefnasviða. Undir þeirri töflu fellur málefnasvið alþjóðlega þróunarsamvinnu sem að gera tillaga ríflega 600 milljóna króna lækkun til á sama tíma og gert ráð fyrir aukningu á framlögum til viðhalds varnarmannvirkja NATO á Keflavíkurflugvelli. Mér finnst þetta bagalegt að við séum að lækka framlög hér til fátækustu bræðra okkar og systra á sama tíma og við erum að hækka framlag við viðhaldsstörf hernaðarmannvirkja á Keflavíkurflugvelli. Sömuleiðis er það líka undir þessu sömu heildarútgjaldatöflu verið að draga úr heildarútgjöldum til umhverfismála þó að þau hafi verið að aukast í tíð þessarar ríkisstjórnar síðustu ár og það er vel. En ég bind vonir við það að eins og talað hér undir í nefndaráliti fjárlaganefndar háttvirtrar að gert sé ráð fyrir því að þessi framlög til þróunarsamvinnu þau verði löguð í haust í fjárlögum og ég vil sannarlega vona að þau orð standist en geta ekki stutt þessa töflu að svo komnu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Taflan er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 7, 21 greiðir ekki atkvæði. Taflan orðist eins og þar segir. Þá verða greidd atkvæði að tafla útgjaldaramma málefnasviða orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 7, 21 greiðir ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillögugreinin svo breytt er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 7, 19 greiða ekki atkvæði. Og þá verða loks greidd atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan í heild svo breytt er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 16. 10 greiða ekki atkvæði og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Já, svoleiðis, ég skil það bara. Já. Það bil kílómetris langur listi yfir útbýtt þingskjöl liggur frammi á skrifstofu og geta háttvirtir þingmenn kynnt sér hann. Ekki að leggja það á háttvirta þingmenn að lesa það allt saman. Háttvirtir alþingismenn, Alþingi hefur nú lokið afgreiðslu þeirra mála sem afgreiðslu fá á þessum reglulega þingvetri fyrir sumarhlé þingsins. Eins og þingmönnum er kunnugt er samkomulag það að þetta löggjafarþing, 149. þing, komi saman á ný miðvikudaginn 28. ágúst til að ræða og afgreiða þingmál sem tengjast hinum svonefnda orkupakka. Þingstörfin hafa gengið greiðlega nú síðustu daga eftir að samstaða varð hvernig þinglokum yrði hagað. Ég færi háttvirtum alþingismönnum þakkir fyrir það, svo og samstarfið almennt á þessu þingi. Alls hafa 120 lög verið samþykkt á þinginu og 47 ályktanir. Búið er að svara 49 munnlegum fyrirspurnum og 339 skriflegum. Sérstakar umræður hafa verið 35.
Þá vil ég vekja athygli á því að borist hafa allmörg skrifleg svör frá ráðherrum sem ekki hefur tekist vegna annríkis við vinnslu skjala nú síðustu daga að útbýta. Það verður gert fljótlega leið og hægist með rafrænni útbýtingu. Eins og ég tilkynnti við upphaf þingfundar 14. júní síðastliðinn hefur Ragna Árnadóttir verið ráðin nýr skrifstofustjóri Alþingis og kemur til starfa 1. september. Jafnframt lætur þá að störfum núverandi skrifstofustjóri Helgi Bernódusson sem gegnt hefur því embætti frá því í janúar 2005 og alllengi árin þar á undan gegndi hann starfi varaskrifstofustjóra. Helgi hefur starfað hér fast í þinghúsinu síðan 1983 en var áður í hlutastarfi í 5 ár. Ég var sjálfur kosinn alþingismaður 1983, svo við skrifstofustjóri höfum átt langa og nána samleið á vettvangi Alþingis. Persónulega vil ég þakka þau kynni og vináttu sem svo langt samstarf hefur skapað. Og fyrir hönd Alþingis og okkar alþingismanna þakka ég honum dygga þjónustu í þágu Alþingis jafn lengi og raun ber vitni. Ég árna honum og fjölskyldu hans farsaldar á þessum tímamótum og veit að eftirmaður hans og við önnur sem verðum hér við stjórnvölinn á næstu mánuðum og misserum munum eiga hann að ef ausa þarf eitthvað af hans mikla reynslu brunni. Nú vil ég biðja nefndan skrifstofustjóra Helga Bernódusson að standa upp og ganga hérna fram á gólfið. Ég þakka hv. þingmönnum fyrir að taka með svo kraftmiklum hætti undir orð mín. Á næstu dögum mun forsætisnefnd Alþingis halda lokafund sinn í þessari lotu og undirbúa þau verkefni sem fyrir liggja í sumar og ég hef áhuga á að tillögur liggi fyrir þegar þinghald hefst að nýju á löggjafarþingi 10. september í haust. Hinn árlegi vinnufundur forsætisnefndar, sumarfundurinn sem við köllum svo, verður haldinn dagana 15. og 16. ágúst og ættu þá fyrstu drög að þeim tillögum að liggja fyrir og koma til umræðu. Ég vil nefna hér nokkur mikilvægustu málin. Það í fyrsta lagi endurskoðun siðareglna í ljósi nýfenginnar reynslu. Það í öðru lagi reglur aðgengi að upplýsingum hjá Alþingi samkvæmt nýsamþykktum lögum gildissvið upplýsingalaga taka þau nú til stjórnsýslu Alþingis eins og nánar afmarkað í lögum þingsköp Alþingis og reglum forsætisnefndar sem settar á grundvelli þeirra, eins og þar segir. Frumvarp til laga breytingu á þingsköpum af þessu tilefni liggur nú þegar fyrir og vinna við reglurnar hafin. Ég vonast til þess að geta kynnt drögin á næsta fundi forsætisnefndar. Þá vil ég í þriðja lagi nefna aðra endurskoðun þingskapa Alþingis sem lítur þá að umræðum og skipulagningu þeirra, auk ýmissa annarra atriða sem því tengjast. Ég held að flestir alþingismenn séu nú, eftir þinghaldið síðustu vikur, nokkuð hugsi yfir því hvernig störfum okkar þingmanna hagað samkvæmt gildandi reglum og birtist þjóðinni daglega í fréttum og beinum útsendingum og þá á hvaða braut Alþingi komið. Ekki síst í ljósi þess rýra trausts sem það nýtur þessar mundir. Við öllum blasir einkennileg framkvæmd andsvara sem verður að taka til endurskoðunar og færa í það horf sem til var stofnað í upphafi við afnám deildanna 1991. Eins hlýtur að koma til skoðunar það fyrirkomulag við aðra umræðu lagafrumvarpa og síðari umræðu þingsályktunartillagna að réttur manna til að taka til máls sé óendanlegur. Menn geti haldið umræðu gangandi ad infinitum. Þessi atriði þarf að ná víðtækri samstöðu. Mikil vinna liggur fyrir
og meira og minna fullunnar hugmyndir sem verið hafa til umræðu í hópi þingflokksformanna og nefnda sem skipaðar hafa verið til að fara yfir þessi mál mörg undangengin þing. Þar við ýmsu hreyft sem væri til mikilla bóta fyrir alla þingmenn. Ég vonast til þess að koma þessari vinnu í farveg strax á næstu dögum. Þinghaldið nú á 149. löggjafarþingi hefur þegar staðið í 865 klukkustundir eða þar bil og eru enn nokkrir dagar eftir. Þinghaldið hér á landi langtum lengra en gengur og gerist hjá nágrönnum okkar á hinum Norðurlöndunum og víðast hvar í lýðræðisríkjum Evrópu og raunar sker Alþingi sig algerlega úr hvað þetta snertir sem þjóðþing, meðal annars sé litið til smæðar þess. Þess vegna réttmætt að varpa fram þeirri spurningu hvort hlutirnir þurfi áfram að vera svona. Það rétt að taka það fram að sá sem hér stendur sér að fullu meðvitaður það að hann ekki saklaus af strákapörum hér á Alþingi. En það kannski heldur enginn almennilega með hreint sakarvottorð í þessum efnum hér í þessum sal. Ætli það sé nú ekki þannig þegar upp staðið að meira og minna við öll verið áunnið. Líkja má virðingu og sóma Alþingis við helluna miklu á Húsafelli forðum í tíð Snorra, Kvíahelluna. Henni var tiltölulega létt að velta af stalli, en fæstir sem það gerðu höfðu afl til að koma henni upp aftur. Hvað þá að leika það eftir Snorra að taka hana á brjóstið og bera hana hringinn í kringum kvíarnar. Þegar við alþingismenn göngum nú út úr þessum sal, þá ekki allir lausir mála hér. Þá á starfsfólk okkar margt eftir óunnið næstu daga og vikur við frágang nýsamþykktra laga og ályktana auk annarra skjala og ræðna, og það svo mjög að til nokkurra vandræða horfir með sumarleyfi sumra starfsmanna. Það álag sem á starfsfólki hefur verið að undanfernu mér áhyggjuefni. Og það óumflýjanlegt að fjölga verður starfsfólki Alþingis nema betra skipulag komist á störfin hér. Það ekki hægt að leggja það álag á starfsfólk, til dæmis fámennrar þingfundaskrifstofu eða þess vegna nefndasviðsins í heild sem þar hefur verið undanfarna daga og vikur. Og hvergi annars staðar stendur okkur nær að sjá að þessi hlutir séu í góðu lagi en hér á sjálfu löggjafarþinginu. Við lok þinghaldsins vil ég endurtaka þakkir mínar til alþingismanna fyrir samstarfið, þó á ýmsu hafi gengið hefur það í það heila tekið verið gott og árangursríkt, því þrátt fyrir að afgreiðsla mála stöðvaðist með öllu hér vikna bil vegna ágreinings, hefur í heildina tekist að afkasta mjög miklu og leiða ýmis stór mál til lykta með farsælum hætti. Á ýmsa mælikvarða hygg ég að þetta sé orðið eitt afkastamesta þing sögunnar. Og þó ekki alveg búið, samanber það sem áður sagði þinghald síðar í sumar. Ég vil færa varaforsetum þakkir fyrir ágæta samvinnu við stjórn þinghaldsins, svo á formönnum þingflokka og formönnum stjórnmálaflokkana. Skrifstofustjóra og starfsfólki Alþingis öllu þakka ég aðstoð og mjög mikið og mjög gott starf og samvinnu í hvívetna þar sem mikið hefur mætt á, ekki síst nú síðustu daga og vikur. Ég óska utanbæjarmönnum góðrar heimferðar og ánægjulegrar heimkomu og vænti þess að við hittumst öll heil þegar Alþingi kemur saman að nýju í lok ágúst. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Fyrir hönd okkar alþingismanna vil ég flytja forseta og varaforsetum þakkir fyrir samstarfið í vetur. Einnig þakka ég forseta hlý orð í okkar garð og síðast en ekki síst þakka ég samstarf forseta við okkur þingflokksformenn. Það hefur vissulega gengið á ýmsu í þinghaldinu í vetur, en þrátt fyrir dökkt útlit á stundum hefur náðst að lenda málum á endanum og þar hefur reynsla og skýr forysta forseta skipt miklu. Það gleður mig að fá hér fyrir hönd okkar alþingismanna tækifæri til að færa starfsfólki Alþingis
kærar þakkir fyrir góð störf og mikilvæga aðstoð í hinum ýmsu og gjarnan ólíklegustu málum. Sú fordæmalausa staða sem hefur verið uppi í þinghaldinu síðustu vikur hefur valdið álagi sem fyrst og fremst hefur bitnað á starfsfólki Alþingis. Því álagi hefur það mætt með aðdáunarverðum hætti. Og þá vil ég færa skrifstofustjóra Alþingis sérstakar þakkir og hlýjar kveðjur nú þegar líður að starfslokum hans. Áherslur og leiðir. Veturinn hefur fyrst og fremst verið viðburðaríkur vegna framgöngu okkar þingmanna, jafnt innan þings sem utan. Og sú framganga hefur ekki alltaf verið til eftirbreytni, svo ekki sé dýpra í árinni tekið. Ég þakka hv. 7. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, Hönnu Katrínu Friðriksson, hlý orð og góðan óskir í minn garð. Ég þakka hv. alþingismönnum fyrir að taka undir orð hennar og óskir til mín og starfsmanna Alþingis, sem ég tek og undir að sjálfsögðu. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, forseti Íslands gjörir kunnugt að ég, að tilskildu samþykki Alþingis, veiti forsætisráðherra umboð til þess að fresta fundum Alþingis 149. löggjafarþings frá 20. júní 2019 eða síðar ef nauðsyn krefur til 28. ágúst 2019. Gjört í Reykjavík 19. júní 2019, Guðni T.H. Jóhannesson, Katrín Jakobsdóttir. Forsetabréf frestun á fundum Alþingis. Samkvæmt þessu umboði og með vísan til samþykkis Alþingis hér fyrir í dag lýsi ég yfir því að fundum Alþingis 149. löggjafarþings frestað. Og ég óska hv. alþingismönnum, starfsfólki þingsins og landsmönnum öllum hamingjuríkra sumardaga.